We generate electricity. We are divers. We are pilots. Also, we are mechanics. Sometimes we even have to climb. We are explorers. In times of need, we serve as firefighters too, and we are developers. We, the Electricity Generating Authority of Thailand, or EGAT, are responsible for the power system security of the country, which supports all sectors to enhance Thailand's competitiveness on the global stage under the agenda of Global Communities Green World. For 24 hours a day, 7 days a week and 365 days a year, EGAT generates electricity from various power plants situated in every region across the country according to the potential of fuel sources. Electricity is transmitted via EGAT transmission lines which stretch across the country to electricity distributors and neighbouring countries to promote energy security within the region. EGAT prioritizes clean energy and incorporates energy innovation to increase the proportion of electricity generation from renewable energy. This includes Lam Takong wind power plant combined with hydrogen, as well as the hydro-floating solar hybrid power plant at Sirinton Dam, with 15 projects to be developed. By integrating energy storage system and combining technologies, the technologies enhance the main power plants to become digital, flexible, and highly efficient. The Renewable Energy Forecast Centre has been established to help manage integration of renewable energy into the power grid, ensuring a balanced approach in terms of electricity system security, reasonable cost, and environmental friendliness. According to a survey on the quality of electricity services in Thailand by World Bank, EGAT has always exceeded the target.
儿。เ
Set up. So you just need to adjust the angles. I will let you handle that. Oh wow, you got it that close to the edge? Yeah, a little going with it. I gotta have it off there and Yeah. go back here. Cool. Okay. All you. Thank you.
up next, one CDA 200 meters standard time. For China, Canada, Singapore, the line. ครับผมก็ขอสวัสดีท่านครับแล้วก็สวัสดีคุณอีวานด้วยนะสวัสดีครับคุณอีวานครับตอนนี้กับผมครับอาจารย์ปินครับประภูมิบุรวิทย์ครับแล้วก็ทางด้านผู้บรรยายชาวต่างชาติครับจากด้านแอฟริกาใต้ครับคุณอีวานพันเซลครับผมแล้วดูการแข่งขันครับเป็นวันที่5แล้วครับท่านผู้ชมครับสำหรับทีมชนะในรายการแชมป์โลกครับในประเภทของเรือยาวมังกรครับก็ตอนนี้ครับผมกับประภูมิผลวิทย์ครับจากปิ๊งครับผมก็อยู่หน้าคุณอีวานครับแล้วก็ในคณะของคุณโชลิตนักเบศครับแล้วก็คุณซิมสุภาด้วยครับผม Contemplating booth. Good morning and welcome to the IDBF World Dragon Boat Championships. We are in Pattaya, Thailand at the Royal Canoe Training Center and on the field now. We have lane 2 China, lane 3 Canada, lane 4 Germany and Singapore. ก็ที่เราจะทำการปล่อยตัวขณะนี้ครับท่านผู้ชมครับเป็นในประเภทของ Standard Boat ครับ20ฝีพายระยะ200เมตรครับวันนี้เร็วทันใจไวทันตาครับในประเภทของ Senior A Mix ครับ China jumping the gun there in the replay we can see and then just pushing the dragon boat up. The officials will go and help and sort them out before the race starts. ก็จะภาพในหน้าจอครับท่านผู้ชมจะเห็นบรรยากาศในสนามว่าเกิดปัญหากับทางด้านเรือของทีมชาติจีนเล็กน้อยครับโดยหัวมังกรกระดกขึ้นมาครับ This is Heat 1 in the Senior A Mixed Standard Boat 200 meter here at the IDBF World Dragon Boat Championships. The winners plus the fastest losers would move to the grand final and then the rest will go to the repechage. There's 2 heats. The next heat will be ran by Australia, the USA and Sweden. So race number 131 now. China, Canada, Germany, Singapore on the line. And then the next heat, Australia, United States and Sweden. The gates being reset and then the paddlers would get back into the gates as China, Canada, Germany, Singapore prepare to do the heat 1 of this standard boat 200 meter event. Lane 2 China, lane 3 Canada, lane 4 Germany and on the far side lane 5 Singapore. Today the racing is 200 meters and 200 meters is very short and it's fast paced. Before we see it, the paddlers finish the race. It's always very close and very exciting. ครับคุณนิวานก็แนะนำครับว่าในวันนี้ครับการแข่งขันน่าจะตื่นเต้นและเร้าใจเป็นพิเศษครับเพราะระยะทางสั้นมากยิ่งขึ้นครับเราเรียกว่าถ้าเกิดท่านผู้ชมครับนั่งอยู่ตรงบริเวณแกรนด์สแตนด์หรืออัศจรรย์ของเราก็จะเห็นว่าเนี่ยเรืออยู่ใกล้สายตาครับจุดปล่อยเรืออยู่ใกล้สายตาท่านผู้ชมเลยครับพร้อมจะปล่อยเรือแล้วครับเรือทุกลำนิ่งแล้ว So if it's your team on the water and you're having a look, don't blink because once you blink, the race is over. China, Canada, Germany and Singapore lining up ready to go for the 200 meter Senior A Mixed Standard Boats here at the IDBF World Dragon Boat Championships in Pattaya, Thailand.
Off they go, the athletes are off the line. Everybody seems fairly well off the line in the heat 1 of the standard boat race, senior A mixed 200 meters. We can see Singapore on the far side giving its stick, Canada coming up the middle. Looking very good for most of the competitors here, Singapore, Canada, and you can see immediately Canada off the line. Canada with an impressive start as they charge towards the last 200 meters. Halfway now, 100 meters to go, and Canada still increasing their lead. What a wonderful charge there by Canada. Of course, second place is going to be very important. We've got Germany currently coming into the second position and looking very strong. So Canada, Germany, Singapore and China across the line. Canada and Germany both looking very strong. Singapore on the far side and China. The next race is going, your winners for this race, Canada, and then the next race is going to be Heat 2, that's Australia, United States and Sweden. ครับผมก็เป็นทางด้านแคนาดาครับที่คว้าตั๋วสู่รอบแกรนด์ไฟนอลไปก่อนนะท่านผู้ชมครับในรายการนี้ครับ Standard Boat 20 ฝีพายครับ Senior A Mix ครับต้องบอกว่าจะเป็นฝีพายผสมครับซึ่งในเรือเนี่ยจะต้องมีอายุมากกว่า40 ปีครับหรืออายุไม่ต่ำกว่า40 ปีครับท่านผู้ชมครับ Unofficial results on screen. Canada out of the gates with a good start. Germany managing to add some power during their race just to get into that second position. Singapore and China left behind. ก็ต้องบอกว่าทางสิงคโปร์กับไชน่าครับที่คุณวานได้บอกว่าในรายการนี้ครับอาจต้องไปลุ้นต่อครับในรอบแก้ตัวรอบรีพิชาร์ดครับเพราะว่าในการแข่งขันแบบฮีทเนี่ยนะครับผมในฮีทที่1นะครับก็ต้องการที่1เท่านั้นครับไปสู่รอบแกรนด์ไฟนอลครับส่วนอีกลำหนึ่งครับจะเป็นเวลาที่พายได้เร็วและดีที่สุดครับก็น่าจะเป็นเยอรมันครับมีโอกาสไปวัดเวลาครับกับอีกกลุ่มหนึ่งครับท่านผู้ชม Heat 2 mixed senior A category. So this is the Heat 2 for the mixed senior A, and it's going to be Australia, United States and Sweden. Australia closest to us, and on the far side Sweden coming up the middle will be the USA at this 200-meter event, Senior A at the IDBF World Dragon Boat Championships. ก็อีก1ฮีทครับอีก1เที่ยวครับของประเภท Standard Boat ครับ20 ฝีพาย Senior A Mix ครับผมเรียกว่าฝีพายผสมกันครับชายครึ่งหนึ่งหญิงครึ่งหนึ่งครับผมในการบรรจุฝีพายลงเรือนี้ครับแล้วต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า40 ปีครับท่านผู้ชมระยะ200 เมตรครับกำลังจะปล่อยตัวแล้วครับ Australia, USA and Sweden off the line. Australia off to a very good start. Lane 2, lane 3, USA looking good, and lane, okay, so it's just lane 2 and 3, lane 2 Sweden, Australia, lane 2 Australia, and then lane 3 USA. So it's just straight shot between Australia and the United States, and the winner and the fastest loser to go to the grand finals. Australia and USA fighting it out over this 200-meter line all the way to the finish line. USA looking strong. USA looking very strong since they came out the gates, and the Australian team keeping pace as they come across the finish line in first and second. โอ้โหครับท่านผู้ชมครับผ่านพ้นไปครับรายการนี้ครับสำหรับ20 ฝีพายSenior A Mix ครับฝีพายผสมครับต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า40 ปีครับอยู่ในเรือครับระยะ200 เมตรครับก็เรียกได้ว่าการแข่งขันเมื่อกี้ครับเหมือนกับแหมได้ดูบรรยากาศครับของเรือยาวประเพณีเลยครับท่านผู้ชมครับเพราะมีแค่2ลู่2ลำครับและเป็นทางของ USA ครับพายเขาเป็นที่1ครับนั่นแสดงว่า USA ครับหรือสหรัฐอเมริกาครับเป็นลำที่พาตัวเองครับเข้าสู่รอบแกรนด์ไฟนอลต่อไปครับตามทางด้านของแคนาดาเข้าไปครับ There's a replay of the start. Both teams out the gates very well, and then USA putting down the hammer and then taking the win.
ครับผมนี่คือภาพช้าครับเป็นทางด้านของสหรัฐอเมริกาครับ USA ครับอยู่ในเรือลำหมายเลข3ครับเข้าไปก่อนครับเข้าไปก่อนด้านของออสเตรเลียครับผมก็แสดงว่าทางด้านของเยอรมนีครับในฮีทที่แล้วครับต้องมาลุ้นเวลากับออสเตรเลียครับในฮีทนี้ครับผมว่าจะเป็นใครครับที่เป็นอีกหนึ่งลำจะพาตัวเองเข้าสู่รอบแกรนด์ไฟนอลรอบชิงชนะเลิศครับท่านผู้ชมครับ Next boat will be the under 24 mixed small boat 200 meters. This is going to be the sum of 3 rounds to determine the winner. So it's a sum of 3 rounds, and round 1 up next. India, Australia, Canada, Thailand, and the USA in race number 133 of this event. ก็เดี๋ยวติดตามชมติดตามเชียร์กันต่อครับในรายการนี้ครับท่านผู้ชมครับประเภทของสมอลโบ๊ทครับก็คือ10ฝีพายครับในระยะ200เมตรนี้ครับก็จะเป็นในรุ่นวัยรุ่นกันบ้างนะครับก็อายุไม่เกิน24ปีครับฝีพายผสมครับท่านผู้ชมครับโอ้โหนี่เรียกว่ากำลังแน่นเลยฮะกำลังฟิตเลยมาดูกันครับว่าจะเป็นใครครับในเรือลำหมายเลข1ครับจากอินเดียเรือลำหมายเลข2จากออสเตรเลียเรือลำหมายเลข3จากแคนาดาและเรือลำหมายเลข5ครับจากสหรัฐอเมริกาครับยูไนเต็ดสเตทครับต้องบอกว่าเป็นการพายแบบราววันนะครับก็คือเป็นการพายแบบเก็บจำนวนรอบนะครับผมดังนั้นครับในประเภทนี้ต้องพายกัน3รอบด้วยกันครับท่านผู้ชมเพื่อรวบรวมเวลาครับและใครเวลาที่เรียกว่าน้อยที่สุดครับก็จะเป็นผู้ชนะไปครับIndia, Australia, Canada, Thailand, and the United States getting into the starting blocks there. It's the under 24 mixed small boat 200 meter round 1 of 3 rounds, round 1 at the IDBF World Dragon Boat Championships. ก็มาดูครับในการพายสะสมเวลาครับ3รอบนี้ครับในรอบแรกนี้จะเป็นใครครับที่จะพาตัวเองครับเข้าเส้นชัยไปก่อนครับผม
India, Australia, Canada, Thailand and the United States off the line now. It's the under 24, round 1 small boat 200 meters and they are flying. Quick out the gates, it's just 200 meters and then they reach the final, they reach the finish line. India, Australia, Canada, Thailand and the USA. On screen we can see India and right in front of us we can see that Canada is leading the race at the moment. Canada lane 3, USA lane 5 and lane 2 we've got Australia. Lane 3, Canada looking very good as they fly across the finish line. United States on the far side and then India coming up on the inside. Big race for third between India and Australia there as India manages to just edge out Australia and take third in this round 1 event. This is a sum of 3 rounds, so it's a cumulative, every round very important. Congratulations to these athletes and we'll be looking forward to see what they do in round 2. The winner for this round, Canada. Next race, race 134, New Zealand, Australia, United States and Thailand. This will be heat 1 of the Senior B mixed standard boat 200 meters. New Zealand, Australia and the United States. Senior B at the starting line. It's a standard boat race, 200 meters, race 134 on the race schedule. Senior B, Heat 1, New Zealand, Australia, United States and Thailand. They are off the line and you can hear the drums banging. New Zealand, Australia, United States. And they are flying towards the line. It's the last 100 meters. New Zealand, Australia and the United States. Australia looking very strong there as they are leading the race. It's the Aussies leading the race with United States and New Zealand chasing hard. Australia first to the finish line there in heat number 1. So Australia, USA and New Zealand. Australia, USA and New Zealand, heat 1 of the Senior B standard boat 200 meters. Australia very strong in heat 1. ครับท่านผู้ชมครับเพิ่งผ่านมุนสายตาท่านผู้ชมไปครับในประเภทของ Standard Boat ครับ20ฝีพายในระยะ200เมตรครับในประเภทของ Senior B Mix ครับท่านผู้ชมครับก็เป็นในฝีพายครับต้องบรรจุมีอายุไม่ต่ำกว่า50ปีครับท่านผู้ชมก็เป็นทางด้านของออสเตรเลียฮะที่พาตัวเองครับเข้าสู่เส้นชัยครับในรอบแรกนี้ครับ
Australia very, very strong in that event. As they paddle past in front of us now, Heat 1, Australia. Lining up for the next event will be China, Canada, Germany and Hong Kong, China. China lane 2, lane 3, Canada, lane 4, Germany and then lane 5, Hong Kong, China. It's Heat 2 of the Senior B Mixed. We'll have the crew from China, the crew from Canada, the crew from Germany and the crew from Hong Kong, China competing in this event. ครับผมท่านผู้ชมครับก็เป็นฮีทถัดมาครับจากในฮีทที่แล้วครับจะเป็นฮีทที่2ครับมาดูครับว่าจะเป็นทีมชาติไหนครับที่จะตามทีมชาติออสเตรเลียครับเข้าไปสู่รอบแกรนด์ไฟนอลครับก็ในรายการนี้ประกอบด้วยในเรือลำหมายเลข2ครับจากไชน่าครับประเทศจีนครับเรือลำหมายเลข3ครับจากแคนาดาครับเรือลำหมายเลข4จากเยอรมนีครับและเรือลำหมายเลข5ครับจากฮ่องกงไชน่าท่านผู้ชมครับ The winner and the faster loser to go to the grand finals. So China, Canada, Germany, Hong Kong, China. Let's see who's going to the grand finals in this Heat 2 of the 200 meters Senior B mixed event. Hong Kong on the far side, Germany, Canada, and on the closest to us, China. Ready to go and off the line. We've got China, Canada, Germany, Hong Kong, China, Heat 2 of the Senior B mixed. Let's see what happens as they are charging towards the line. Charging towards the line more or less the same, and we can see Germany and China doing very, very well. Lane 5, Hong Kong, China. Lane 4, Germany. Lane 3, Canada. Lane 2, China. China, Canada, Germany, Hong Kong. Going very fast at the moment. We've got lane 2, China, looking incredibly strong. Then there's a fight between Canada and Hong Kong, China. Germany trying to get up to the Canadian space. Is it going to be enough? Let's see what's going to happen as lane 2, Hong Kong and Canada very close together, and Germany coming in fourth. We'll have to wait for the official results to see who's going to the grand finals. That was Heat 2 of the Senior B Mixed. ครับผมท่านผู้ชมครับก็ในฮีทที่2นี้ครับเป็นทางด้านของไชน่าครับประเทศจีนครับที่กอดคอกับทางด้านของออสเตรเลียครับเข้าไปสู่รอบแกรนด์ไฟนอลครับก็ทำให้ทางด้านของแคนาดาครับและสหรัฐอเมริกาครับ USA ครับต้องไปลุ้นกันครับว่าใครจะเป็นเวลาที่ดีที่สุดครับอีกลำหนึ่งครับแต่ลำที่เหลือครับท่านผู้ชมมีโอกาสจะพบเจอพวกเขาครับในรอบรีฟิชาร์หรือรอบแก้ตัวครับ
Great Britain, Australia, Canada and Germany lining up for Heat 1 of the Senior B Mixed Small Boat 200 meters here at the 16th IDBF World Dragon Boat Racing Championships 2023. Lane 2 closest to us, Great Britain. Then lane 3, Australia. The fourth crew is Canada, and on the far side we have Germany. So 4 crews in the starting line now. From the far side, Germany, then Canada, Australia and Great Britain on the inside. In the blocks and ready for Heat 1. Great Britain, Australia, Canada and Germany. It's the IDBF World Dragon Boat Championships here at the Royal Thai Navy Canoeing Kayak Training Center, and the athletes are ready to go. Heat 1, Senior B Mixed. มาดูครับในกลุ่มแรกหรือฮีทแรกนี่ครับจากทางเป็นประเภทของ small boat ครับ10 ฝีพายครับออกมาแล้วครับท่านผู้ชมครับ Off the line and ready to go, and immediately the Australians looking good. Between Australia and Canada at the moment, and on the far side we've got the Germans. So the Germany looking very, very strong. Then it's Canada and it's Australia. Canada is taking a slight lead at the moment, and Australia looking strong. Australia and Germany fighting it out there, with Canada in a slight lead. So Canada with a slight lead, and Australia and Germany chasing hard. Can Canada hold on to the lead, or will Australia capitalize and come up on them? Australia coming up hard. Australia doing a very, very good job as they are pushing towards the finish line. It's going to be the last 50 meters. It's Australia and Canada all the way, as Australia is catching up slightly. But the Canadian team strong enough to hold off the attacking Australians, and Germany as Great Britain closes the race. That was Heat 1 of the Senior B Mixed. Next up, Heat 2, we've got Sweden and United States. ก็ในฮีทแรกครับหรือกลุ่มแรกครับในประเภทของ small boat ครับ10 ฝีพาย Senior B Mix ครับก็เป็นการผสมฝีพายครับชายครึ่งหนึ่งหญิงครึ่งหนึ่งครับในลำเรือนี้ครับในต้องบรรจุฝีพายครับต้องบอกว่าในเรือเนี่ยจะต้องมีฝีพายที่มีอายุไม่ต่ำกว่า50 ปีท่านผู้ชมครับอยู่ในนั้นครับแล้วก็เป็นทางด้านของแคนาดาครับที่พาตัวเองครับเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศก่อนนะครับผมในรายการนี้ครับต้องเอาที่1ครับของแต่ละฮีทครับเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศครับส่วนที่เหลือครับมีโอกาสวัดเวลาครับและพายรอบแก้ตัวต่อไปครับ Sweden, United States and Thailand on the line for the Heat 2 of the Senior B. So Heat 2, Senior B Mixed, Sweden, United States and Thailand.
The winners and the faster loser would advance to the grand final. So this is Heat 2 Senior B Mixed, Sweden, United States and Thailand on the line at the IDBF World Dragon Boat Championships as the dragon boat got stuck there. The dragon's head getting stuck, just letting the marshals come and release the dragon, and then the racing will continue. The USA team on screen now getting their dragon's head stuck in the gate. The marshals coming over just to help them out, and then they are ready to go. Sweden, United States and Thailand getting ready for action. It's 200 meters, it's going to be fast and it's going to be fun. It's a Senior B mixed race, Heat 2, Sweden, United States and Thailand. th IDBF World Dragon Boat Championships, and the paddlers are on the line and off they go. Sweden, United States and Thailand. Thailand looking strong, United States looking strong, and so does Sweden. Right out the starting blocks, and the fight is on between these three crews. It's the crew from Sweden, crew from United States and the crew from Thailand taking each other on in this Senior B mixed event. It's Heat 2 and the winners are going to the finals. Let's see who's going to go through the best finals as the United States and Thailand fighting it out. United States and Thailand fighting it out for first and second, and then Sweden getting third. Big charge by the Thailand crew as the Thailand crew is currently leading. The United States crew battling hard to keep up with the Thailand crew, but not able to do so. The Thailand crew incredibly strong in this Heat 2 as the Thailand crew maintain their lead, they control the race, and they beat the USA towards this finish line. This was a Heat 2, and of course they can race again in the grand finals to see who's the ultimate winner. Sweden, United States and Thailand coming into this event, and Thailand walking away with the Heat 2 victory. All smiles on the Thailand crew. Senior B mixed Heat 2 race finished. Thailand, United States and Sweden. ครับท่านผู้ชมครับก็รายการที่ผ่านมานี่ครับในประเภทของ Small Boat ครับ10 ฝีพายครับ Senior B Mix ครับผมก็เป็นทางด้านทีมชาติไทยฮะที่คว้าตั๋วครับไปรอก่อนในรอบแกรนด์ไฟนอลได้นะครับผมท่านผู้ชมครับแน่นอนครับทีมชาติไทยครับต้องปล่อยให้ทางด้านของ USA ครับสหรัฐอเมริกาครับได้ต้องไปลุ้นเวลาที่ดีที่สุดครับเพื่อเป็นลำอีกลำหนึ่งคือลำที่3ครับกับออสเตรเลียครับท่านผู้ชมและลำอื่นครับจะมีโอกาสครับพายต่อในรอบแก้ตัวด้วยนะครับติดตามชมติดตามเชียร์อยู่กับเราทั้งวันครับวันนี้ครับท่านผู้ชมNext race we have Hong Kong, China, Thailand, United States and India. The next event is going to be event number 138. It's under 24 standard boat U24 mixed event. It will be Hong Kong, China, Thailand, United States and India on the line. Heat 1 of 2. Let's see what happens. Who's going to the grand finals between Hong Kong, China, Thailand, United States and India. เอาละครับรายการที่แล้วครับก็ได้ลุ้นทีมชาติไทยไปครับในประเภทของซีเนียร์บีครับฝีพายที่มีอายุไม่ต่ำกว่า50ปีครับก็ได้คว้าตั๋วเข้าไปแล้วครับในรอบแกรนด์ไฟนอลรอบชิงชนะเลิศมาดูครับรายการนี้ครับท่านผู้ชมครับในสแตนดาร์ดโบ๊ทครับ20ฝีพายครับในรุ่นอายุ24อายุไม่เกิน24ปีครับฝีพายผสมครับในนี้ครับมีทีมชาติไทยครับ
อยู่ในหมายเลข3ด้วยครับท่านผู้ชมครับต้องมาดูครับว่าจะเป็นทีมชาติไทยหรือเปล่าครับที่คว้าตั๋วครับเข้าสู่รอบแกรนด์ไฟนอลรอบชิงชนะเลิศครับในรายการนี้ครับเขาด้วยหมายเลข2ครับจากทีมชาติฮ่องกงไชน่าครับหมายเลข3ครับทีมชาติไทยครับหมายเลข4ครับทางด้านของยูไนเต็ดสเตทส์ครับสหรัฐอเมริกาครับและหมายเลข5ครับจากอินเดียครับ 16th IDBF World Dragon Boat Championships Heat 1 of the 200-meter standard boat U24, and the paddlers are off on the line. It's Hong Kong, China, Thailand, United States and India trying to claim a spot in the grand finals. Let's see who's it going to be. It is a tight race so far with Thailand in the middle and then USA right behind them fighting hard. As they come closer to the finish line, we've got lane 4, lane 3 and lane 2 fighting it out. This is Hong Kong, China, Thailand and the USA. It's between the Thailand and the USA at the moment, with the USA currently leading on the far side. USA leading on the far side and Thailand team charging hard. They've picked up the pace, but is it going to be enough to overtake the USA team? It is not. The USA team takes the win. Thailand second, Hong Kong third. Beautiful racing by these teams, and the United States team just too strong there, and they beat the Thailand team out for first position. So the USA team, good job by them. Thailand team coming in second and the Hong Kong team coming in third. Your winners of this event, United States. So this is Heat 1 of the under 24 standard boat 200 meters. Of course, up next is going to be Heat 2. Heat 2 showing Australia, Canada and China. Heat 2 lining up for the U24 mixed is Australia, Canada and China. Australia lane 1, Canada lane 2 and China in lane 3. This is going to be Heat 2 of the under 24 mixed category. It's event number 139 at the 16th IDBF World Dragon Boat Championships. Australia off the line in a spectacular fashion as they are charging to keep up with China and with Canada. Canada looking very strong as they are charging towards the line currently with a slight lead. Australia on the inside, trying to get catch back up to the teams, but Canada and China way too strong as Canada and China passing the last 50 meters. Now Canada still holding their lead and China desperately trying to keep up. Canada taking the win in round 1, Heat 2. So Canada taking the win, China coming in second and Australia in third. This was Heat 2 of the under 24 mixed category and they'll meet again in the finals. โอ้โหเรียกว่าผ่านพ้นไปครับท่านผู้ชมเร็วทันใจไวทันตาครับกับสำหรับ Standard Boat ครับ20 ฝีพายในประเภทของ
ฝีพายครับอายุไม่เกิน 24 ปีนี้ครับเป็นทางด้านของแคนาดาครับที่คว้าตั๋วเข้าไปรอที่รอบแกรนด์ไฟนอลก่อนครับท่านผู้ชมครับแล้วก็อีก1 ลำครับต้องไปลุ้นครับกับอีกฮีทหนึ่งครับทางด้านของไชน่าครับจากจีนครับนี่ครับภาพรีเพย์ครับถือให้เห็นครับคนคัดท้ายของแคนาดาครับโอ้โหหน้าตาหล่อเหลาทีเดียวครับหนุ่ม16th IDBF World Dragon Boat Championships, Standard Boat Under 18 Mixed, Round 1 of 3, Australia, Canada and the United States charging toward the finish line. Each and every race is going to be important as Canada takes the charge. Canada leading the charge on the outside, but United States on the outside leading the charge, but the Canadians not giving up as they're pushing it on the inside. Canada Team 5, United States on the far side in Cruise 6. The Australians coming up the middle, lane 4. We've got lane 6 on the far side, the USA pushing hard towards the finish line. They've been controlling this race all throughout and they are going to do so until the end. USA, Canada and Australia to the line. Sum of 3 rounds. This is going to be a great lead for the USA as they walk away with the first round win. First round win there for the USA and Canada and Australia, second and third. This was the under 18 mixed 200 meter standard boat category. Up next is going to be small boat under 18 mixed, under 18 under 16
and we will have the under 18s starting it off with the Ukraine, Thailand, United States and India in heat 1 of this event. ครับท่านผู้ชมครับก็เพิ่งผ่านพ้นไปครับเป็นในการพายรอบแรกครับในประเภทของ Standard Boat ครับ20 ฝีพายครับในระยะ 200 เมตรครับในประเภทฝีพายผสมอายุไม่เกิน 18 ปีครับผ่านพ้นไปครับเป็นทางของอเมริกาครับเข้าเป็นที่ 1 ตามด้วยแคนาดาที่ 2 และออสเตรเลียที่ 3 ครับซึ่งมีโอกาสครับต้องพายอีก 2 รอบด้วยครับWe are running the heats. It's heat 1 for Ukraine, Thailand, United States and India. It's a 200-meter event, it's a small boat event and it's under 18. Ukraine, Thailand, United States and India up next with their heat 1. Under 18 mixed, Ukraine, Thailand, United States and India, heat 1 of this 200-meter small boat, under 18 mixed, ready to go. ครับก็มาให้กำลังใจแรงเชียร์ทีมชาติไทยของเราครับวันนี้ครับหนุ่มเมืองมุกไทยแลนด์ครับกับทางด้านของโรงเรียนบ้านนอนเข้าครับผสมกันครับจากนครราชสีมาครับลูกหลานย่าโมครับกับมุกดาหารครับในนามของทีมชาติไทยครับเขาเรียบทุนนิ่งแล้วครับครับออกมาแล้วครับทุกท่านครับในรายการนี้ครับ Small Boat ครับ10 ฝีพายครับผสม Heat 1, we've got Ukraine, Thailand and the United States. Ukraine closest to us, Thailand in the middle and on the far side the USA, and Thailand off to a great start. Great start for these Thailand youngsters as they are on their home field and they are leading the charge in this 200-meter event. It's heat 1. Let's see who's going to the grand finals. เอาละครับก็คู่กันนะครับทีมชาติไทยของเราลูก Ukraine, 3ครับ Thailand and the United States. It's going to be a big fight there. Just look at that Ukrainian team. Thailand might be in trouble as the Ukrainian team now pushing up the line. Ukrainian pushing hard up the line there on this under 18 mixed category as Thailand barely hangs on to their lead. Thailand across the line, Ukraine across the line and the USA, Thailand having to fight there to keep the Ukrainians off. Very good charge by the Ukrainian team in this under 18 mixed category. Thailand, your winners of heat 1. ครับก็แหมทำผลงานได้ดีครับทางด้านของทีมชาติไทยของเราครับนี่แหละครับขึ้นมาเป็นอันดับที่1ครับในรายการนี้ครับก็อันดับที่1ก็จะลอยหลังเข้าสู่ในรอบชิงชนะเลิศไปก่อนครับทางด้านของเยาวชนอายุ18ปีทีมชาติไทยของเราครับในรุ่นของผสมครับก็เป็นฝีพายทีมชาติไทยในรุ่นเยาวชนครับผสมผสานกันระหว่างทางด้านของเยาวชนจากจังหวัดมุกดาหารครับและก็น้องๆจากโรงเรียนบ้านดอนเข้าครับซึ่งเป็นแชมป์ประเทศไทยนะครับในการแข่งขันเรือพายเชือกแห่งประเทศไทยนะครับก็ได้เข้าร่วมมาเป็นทีมชาติไทยในรุ่นของU18ครับจากนครราชสีมาครับนี่ครับมุ่งมั่นครับเป็นกำลังใจให้ครับสำหรับทีมชาติไทยครับไปลุ้นกันอีกครั้งครับในรอบชิงชนะเลิศครับก็เอาติดตามชมติดตามเชียร์ครับทีมชาติไทยด้วยครับท่านผู้ชมครับเรียกว่าสุขสนานแน่นอนครับในวันนี้ครับเพลินๆครับอยู่กับพวกเราครับอยู่กับผมครับอาจารย์ปิ้นครับรงภูมิปุรณวิทย์ครับแล้วก็ทางด้านของคุณชวริตนักเบสครับแล้วก็คุณพี่อภิชิตศรีชาติครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งครับผู้บรรยายชาวต่างชาติครับคุณอีวานพันเซลครับผมจากแอฟริกาใต้ครับนี่ครับชมหน้าน้องๆครับที่ทำการแข่งขันครับในประเภท U18 และ U16 Mix นะครับผมหรือรุ่นอายุไม่เกิน18ปีครับนี่แหละครับชมหน้านักกีฬาทีมชาติไทยครับแน่ตัวนิดเดียวเองนะเนี่ยโอ้ยเพิ่งเห็นพายกันมาครับตั้งแต่กีฬาเยาวชนแห่งชาติครับแล้วก็ชิงแชมป์ประเทศไทยครับแหมมาวันนี้ครับลงทางแข่งสนามใหญ่ครับชิงแชมป์โลกเลย
ก็ฮีทที่1ผ่านไปครับเป็นทางด้านของทีมชาติไทยครับในรุ่นอายุ18ปีครับผสมครับก็พาตัวเองครับเข้าไปรอรอบแกรนด์ไฟนอลรอบชิงชนะเลิศเลยครับท่านผู้ชมแต่อีก1ฮีทครับต้องมาดูครับว่าใครจะตามทางด้านทีมชาติไทยครับเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศครับก็เป็นในเรือลำหมายเลข1ครับจากแคนาดาครับเรือลำหมายเลข2ครับจากออสเตรเลียครับและเรือลำหมายเลข3ครับในชุดสีขาวครับจากไชน่าครับประเทศจีนLining up for Heat 2 is going to be Canada, Australia and China. Heat 2 of the under-18 mixed, Canada, Australia and Thailand. China. Canada, Australia and China. กลับมาดูกันครับว่ารายการนี้ครับอีก1ลำครับเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศครับหรือรอบแกรนด์ไฟนอลครับต้องมาดูกันครับว่าจะเป็นทีมชาติไหนครับที่จะตามทางด้านของทีมชาติไทยครับเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศครับท่านผู้ชมThe drums are banging and the paddlers are off the line. It's Heat 2 of the under-18 mixed category, Canada, Australia and China. Australia looking good, Canada looking good and China looking good. All three teams looking very good as they charge. On lane 3 we've got China leading the pack. China setting the pace on this under-18 mixed heat, second heat. Heat 2, let's see what's going to happen as they come to the last 100 meters. China looking incredibly strong on the far side as they have a predominant lead over the rest of the field. Canada and Australia fighting it out for second and third, and Canada winning that fight. It's going to be China across the line first, with Canada coming in second and Australia coming in third. That was the under-18. There was the under-18 mixed heat 2. Under-18 mixed heat 2. Congratulations to the heat 2 winner there, China. Next up is going to be the under-16s. We've seen some incredible stuff from these youngsters. It's going to be exciting to watch. So the under-16s is a sum of 3 rounds. The under-16s, the next event, under-16 meets. This is round 1 of 3 with Canada, United States and Australia fighting it out to see who is going to be the World Championships here at the Idbf Dragon Boat Championships. และเป็นทางด้านของไชน่าครับมาในชุดสีขาวท่านผู้ชมครับนี่คือภาพรีเพย์นะครับย้อนกลับมาดูครับเหตุการณ์สำคัญเมื่อสักครู่นี้ครับเรียกว่าเร่งแรงแซงฉีกหนีเพื่อนๆเลยนะทางด้านของนักกีฬาครับจากไชน่าประเทศจีนครับก็เป็นทางด้านของไชน่าครับที่กอดคอกับทีมชาติไทยครับเข้าสู่รอบแกรนด์ไฟนอลครับปล่อยให้ทางด้านของแคนาดาครับที่เข้ามาเป็นที่2ครับต้องไปลุ้นกับด้านของยูเครนครับว่าใครเวลาดีกว่ากันครับเพื่อจะตามเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศด้วยครับแล้วก็ต้องบอกอีกครับว่าในลำอื่นๆครับท่านผู้ชมจะมีโอกาสเห็นพวกเขาพายอีกรอบหนึ่งครับในรอบแก้ตัวครับรอบรีฟิชาร์ดในช่วงบ่ายนี้ครับครับท่านผู้ชมครับก็
ออกมาแล้วครับในรายการนี้ครับต้องมาดูครับว่าจะเป็นใครครับที่จะพาตัวเองครับเป็นที่1ที่2และที่3ครับ Hi guys, it's Lisa Ely from Team USA, and right now we have U16 on the water. Lane 6 is USA, Lane 5 is Canada, and for this 200 meters, they are going all out. It's pretty much a start and then a finish, and right now they look like they are nose to nose from my vantage point. On the screen, it looks like Team USA has a slight edge, but they are going stroke for stroke, pace for pace. If you watch them, they look like they are actually synced up together going the same rate. So let's see who's going to push it for these last 10 strokes. USA, Canada, and USA across the line, unofficially that is, with no bias. USA taking the line, but this is sum of 3 rounds, so that's one round, round 1, sum of 3, so 1 of 3 rounds that they did. The first round goes to the USA. Canada can still come back in round 2 and 3. Let's see what's going to happen later on in the day. USA walking away there with the round 1 win. Let's see what happens later on. That was the under-16s. The under-16s all throughout this event have been showing us some great stuff. The next up is going to be a Para Dragons 2 mixed small boat event 200 meters. We have United States, Canada, Philippines and India coming to the line. Okay ครับ Thank you Iwan and big thank you Lisa Ely ก็ตอนนี้ครับผมครับอาจารย์ปิ้นครับรภูมิบุรณวิทย์ครับอยู่กับทางด้านของผู้บรรยายชาวต่างชาติครับคุณอีวานพันเซลครับจากแอฟริกาใต้ครับและอีกท่านหนึ่งครับผมแต่ว่าพิเศษจริงครับมาจากด้านของสหรัฐอเมริกาครับคุณริซ่าอีรีครับผมเรารับสมัครหน้างานเลยนะ สนใจมาครับว้าวก็ต้องเป็นอีกหนึ่งสีสันครับที่มีนักพากย์เป็นนักพากย์หญิงครับผมฝีปากเอกด้วยครับก็ลองได้ยินเสียงเธอในคราวต่อๆไปด้วยครับท่านผู้ชมครับแน่นอนครับอยู่กับผมครับผู้บรรยายภาษาไทยครับอาจารย์ปิ้นครับโลกภูมิบุรณวิทย์ครับแล้วก็ทางด้านของคุณชวริตนักเบสครับแล้วก็คุณพี่อภิชิตศรีชาติครับเป็นผู้บรรยายคอมเมนเตอร์ในภาคภาษาไทยครับ On screen we have a great view of the grandstand there, and then we have the paddlers, the under-16 paddlers paddling back. What a great performance by the USA and Canadian youngsters here today. Up next we have the Para Dragon 2 mixed event. It's going to be race number 144. It's a 200-meter event, small boat event, and Para Dragons 2. We've got United States, Canada, Philippines and India coming to the line. And of course, Para Dragons 2 means that half the crew is impaired and the other half is unimpaired. I know in watching and being friends with a lot of these Para-Dragon athletes, when you see them on the water, you have no idea that they have a disability with them because they are on the water paddling very strong. But when you see them loading into the boats, loading off of the boats, you realize what a feat it is, whether they do not have sight, they cannot hear. I know some of the Philippine paddlers are actually missing a limb or paddling with one arm or one leg. So this is a really amazing thing, and I know being a paddler, I love the inclusivity that the IDBF has done in inviting them to the world stage to be able to compete at this level. The US has been really promoting their Para-Dragons, but I know the Philippines have been on top of it for quite a while. Yeah, the Philippines and the USA both sending 2 teams to this Para-Dragon competition, and the IDBF doing a wonderful job to allow this event to be hosted with Para-Dragons, and this being a first ever World Nations Championships in the world that they have the Para-Dragons. And like you've said, the IDBF working with the chair of the Para-Dragon Commission really working on inclusivity. So just to include everybody and make sure that everybody can join. And we have to thank Mr. Nigel Bradford, Julie Gray and Dushko Shesovsky, the international classifiers that came out here today and helping us to classify these dragons. And like you mentioned, the categories of impairment include physical, sensory, neurological, psychological and intellectual impairments. So it is truly, truly all inclusive.
wonderful effort by the Pattaya Commission. And now we see them right at the starting line, putting that little nose of the dragon into the cage. I know the shot before we saw the cage where the dragon head has to go in. I can tell you as a paddler who has been on this stage before, doing that with full ability is extremely hard. On the U.S. team, we've got a couple of those strokers up in the front who are blind, so they are actually really having to feel that water and get a sense from someone helping to verbally explain to them how to get into that cage without going past it, so they are ready for that start. Right there, that's Jasmine in the yellow vest. I believe she's from Washington, D.C. in the U.S., and she is completely blind, so she is feeling her way to the front of that boat and leading her entire boat, just like the rest of these paradragons. There is Canada already on the line. You look at them, they are ready to go, taking that last inhale, exhale, getting ready for the start. The excitement around these races are really fun. I can tell you in the stands especially, their fans, their supporters, everyone here is excited to watch this race go down the lanes. It's a wonderful, exciting race happening. And of course, the race is happening at the Royal Thai Navy Training Center. What do you think about the Royal Thai Navy Training Center? I am loving this training center. The best part about it is I have done the research and learned that all the lanes are even. There is a whole bunch of trudging. I know last time we were here, this race was supposed to be at this course, but it was not able to because of the drought. The one thing the drought did, it allowed them to go in and even this race course. So there is not a favorite lane like we see in so many other venues, especially at a club level. But this is a very even race course, which is really important when you have such an epic elite racing venue going on. So I love that, and the venue itself is gorgeous. We have views 360 around. I love looking out, seeing the flags across. There's Team USA waiting, listening for that start. So what they're not doing when you're in the boat, you have a coach saying, hey, eyes on me, eyes on me. They don't get to look around. As spectators, we get to see and smell all the great vendors with all the great food. You've got all around the jungles almost of Thailand with the great mountainscape. There is Canada inching forward to that start line. That is a very nerve-wracking part of this racing, is getting there, because you don't want to miss that first stroke when the starter says go, but you have to be calm and make sure you have a breath. Look at me, I'm getting excited as they go to the start line. Yeah, and still two boats pretty far from the starting block, so it's going to be another while until they block. So we'll give you the short break, and then we will be back as soon as these boats are in the starting blocks. And they are lining up for race number 145, and it's going to be 144. It's a Paradragon 2 mixed small boat event, 200 meters. We've got United States, Canada, Philippines, and India ready to take the charge. Oh, good. Awesome. Will you give a little video maybe when... On Facebook. Yeah, or Instagram too. Yep.ใครครับอีกสักครู่นึงครับท่านผู้ชมครับมาดูว่าจะเป็นใครครับที่จะเข้ามาเป็นอันดับ1อันดับ2อันดับ3ครับเพื่อจะทำเวลาครับในรอบแรกนี้ครับในประเภทของ small boat ครับ10ฝีพายในประเภทของ Paradragon 2 mix ครับมาดูครับว่าจะเป็นใครครับฝีพายผสมครับในประเภทของ Paradragon ครับ And
And they have taken off. The starter has started them, and off they go. Right out of the blocks is boat number 6, the Philippines, and I saw boat number 3 right there too, which was the Philippines. The Philippines looking very strong, and so have they been looking the whole event. Very, very strong out of the blocks, and they have the endurance to keep it up in the longer distance races. The Philippines absolutely dominating the Para Dragons. And surprisingly enough, look at Team 1 coming up there on the inside, USA. USA fighting very hard throughout this competition. The competition is fierce, so it's very, very difficult. Lane 2 and 3, Canada and the Philippines fighting it out. On the far side, we have Philippines and India. And it looks like lane number 3 is going to take it, the Philippines, followed by Canada. And right on that outside lane is the Philippines again, India. And right now finishing is Team USA, and USA's second boat crossing that line at 200 meters. Out of the gate fast, the Philippines controlling the race all throughout and then finishing first. Well done to the Philippines. This is round 1 of 3, so it's a sum of 3 rounds, and the Philippines are off to a great start. You can see too, all of them are resting for a minute. Even though this is only 200 meters, you have to say this is 200 meters. It's a complete different race than what we've seen the last couple of days, from the 500 meters, the 2000s, and the 1000. Everything is a bit faster. There's no room for errors. One slip of a paddle can cost you this race in the 200 meters. So all the stroke rates are a little bit higher, especially at this world stage level. But what's really great here, we're seeing they are digging in their paddles. They are pulling that boat forward. And the water is helping them out right now. So the steersman just needs to get them headed in the right direction, and this becomes a paddler's race. Whoever is the strongest and the fastest will win. ครับผมก็ในรายการนี้ครับที่เพิ่งผ่านพ้นไปครับผู้ชมครับเห็นนี่เลยครับรอยยิ้มครับของทางด้านของเรือลำหมายเลข3ครับจากฟิลิปปินส์นะครับผมซึ่งแน่นอนครับฟิลิปปินส์เนี่ยแหละครับในประเภทของสมอลโบ๊ทครับเช่นเดียวกันครับในระยะ500เมตรครับนี่คือเจ้าของเหรียญทองครับในระยะ500เมตรครับซึ่งต้องบอกว่าฟิลิปปินส์มาแล้วนะครับเรือลำหมายเลข3ครับเจ้าของเหรียญทองระยะ500เมตรครับแล้วก็The next race at the 16th IDBF World Dragon Boat Championship is going to be the 200-meter standard boat Premier Mixed. This is going to be Heat 1. Heat 1 of the Premier Mixed, we've got Japan, lane 1, crew Ukraine in second, then Thailand, lane 3, Canada, lane 4, Philippines, lane 5, and on the far side, we have India. It's a 200-meter race. It is Heat 1 and it is on the way. All the athletes off to a great start. 1, 2, 3, and 4 especially good. Japan, Ukraine, Thailand, Canada, and the Philippines. Lane 4, Canada looking especially good. This is going to be an exciting heat as we've got Canada and Thailand in the same event. So at the moment, Canada looking incredibly strong in lane 4 and just absolutely dominating this heat. Canada dominating heat and Thailand fighting very hard for a second position there. They are trying to hold off the Ukraine and they are trying to hold off the Philippines on the far side. Managing to do so. Canada with an absolutely powerful performance here in this heat. Heat 1, Canada looking terrifying as they absolutely just destroy the competitors in this race. Canadians across the finish line first with a boat length ahead. It is an incredible lead by the Canadian team on this heat. Canada, Thailand, and then the Philippines. The winners and the fastest loser to go through to the grand final. This was Heat 1 of the 200-meter standard boat Premier Mixed. ครับผมก็ในรายการนี้ครับผ่านพ้นไปครับใน Standard Boat ครับ20ฝีพายครับพรีเมียมมิกครับในรอบฮีทครับหรือรอบคัดเลือกนั่นเองครับท่านผู้ชมครับก็เป็นเรือลำหมายเลข4ครับจากทางของแคนาดาครับพายก็เป็นที่1ครับนั่นก็คือไปรอแล้วครับในรอบชิงชนะเลิศครับหรือรอบแกรนด์ไฟนอลครับท่านผู้ชมครับก็สำหรับทีมชาติไทยครับมาเป็นอันดับที่2ครับตามแคนาดาเข้ามาครับมีโอกาสไปลุ้นครับ
เวลาที่ดีครับกับอีกฮีทหนึ่งครับมาดูครับว่าทีมชาติไทยครับเวลาจะดีพอที่จะเข้าไปสู่รอบแกรนด์ไฟนอลหรือเปล่าครับหรือจะต้องไปพายต่อครับในรอบรีฟิชาร์หรือรอบแก้ตัวครับ So welcome for joining us here live from the Royal Thai Navy Rowing Canoeing Training Center in Rayong. We have the next race coming up, race number 146, which is going to be Heat 2 of the Premier Weeks. We will have Hong Kong, United States, China, Australia and Chinese Taipei on the line. And on screen now you can see your paddlers passing past the grandstands as they go back to the pontoons. The spectators on the course obviously having a lot to discuss as we just saw an amazing dominating performance by the Canadian crew. Heat 2 we've got in lane 1 is going to be Hong Kong. Lane 2 of the premier race will be the USA. I'm a little biased. Lane 3 will be China, lane 4 Australia, and lane 5 Chinese Taipei. And this is the premier race. This is the race to watch. This is your best of the best. This is where all the youth juniors are aiming to get to, and all paddlers are hoping to be in this boat. This boat you will see faster and faster. You can hear the drama already. The hearts are beating as they approach that start line. You can see China starting to take a deep breath, inching their way in. When they're at the start, no one wants to be first to the gate, but they want to be first to the finish line. So the starter's job is to really try to get them all in the gates together. So you will see there is Chinese Taipei, completely dressed in black. We'll see them come down in lane 5. What they're doing right there is drawing the boat. They're trying to get the boat to move to the side, not forward. They don't want to go past that gate and have to restart this race. It looks like everybody is almost in the gates there. Lane 4, Australia, is just inching in. Lane 1, Hong Kong just touched the nose into that gate. They're going to be taking a deep breath. They're all waiting for the starter to say, paddlers, are you ready? Or we are all aligned. And we've got the start going. Let's see. Nope, it looks like they're making a little bit of adjustment. Lane 1 again is going to be Chinese Taipei. Lane 2 is, I believe, sorry about that. It looks like, oh, Team USA, lane 3. There's our Team USA. Thank you for getting us that shot. This is our premier 500-meter race. Lane 3 is China. Lane 4, Australia. And lane 5 will be Chinese Taipei. They're still getting lined up. There we see the Taipei team is starting to draw, trying to get in position. Their eyes are forward. Everyone's hearts are beating. The drummer is listening to the starter. And let's see, here they are. They are all lined up. You'll see at a moment, everyone's going to grip their paddle. They'll put it in an upright position. It looks like we see a little movement, which makes you think all the paddles are in the water. And it looks like they're making another adjustment. So when you're a paddler, this is really nerve-wracking because you're ready to race and then you have to take a deep breath. You're shaking because you want to get this race going, but you don't want to shake too much and move that boat. ต้องมาดูครับท่านผู้ชมครับเพราะตอนนี้ครับเรือทั้ง5 ลู่ 5 ลำนิ่งแล้วครับหมายเลข 1ฮ่องกงครับไชน่าหมายเลข 2 USA ครับ United States ครับหมายเลข 3 ไชน่าจีนครับหมายเลข 4ออสเตรเลียครับและหมายเลข 5 Chinese Taipei ครับนิ่งแล้ว Heat 2 stepping up now and they are off the line as China off to a very great start in lane 3 and then USA in lane 2 charging hard. This seems to be a fight right out of the blocks between the USA and China. On the far side is Chinese Taipei and China blasting hard with the USA straight behind them. It is going to get really, really exciting as they come towards the 100-meter line.
tough racing here in the Premier Heats. It's the second heat, and China and USA are fighting it out hard. And USA is coming strong. They've got about 50 meters left, and they are pushing everything they've got. We're hearing the Chinese fans are clapping, but Team USA is coming, charging hard. Is it going to be China? USA. It's going to be China. USA, followed by Hong Kong. Chinese Taipei and Australia. Good performance there by the crews. Tight racing between the Chinese and the USA team. So Heat 1 led by Canada, Heat 2 led by China. This is going to be an exciting race it's an exciting race at the grand finals for this Premier category. So that's the Premier mixed, and 200 meters. This is going to get exciting at the finals. โอ้โหท่านผู้ชมครับนี่แค่รอบคัดเลือกครับยังมันขนาดนี้ครับและแน่นอนครับเป็นทางด้านของจีนครับไชน่าครับกอดคอเคียงคู่กับแคนาดาครับเข้าไปสู่รอบแกรนด์ไฟนอลรอบชิงชนะเลิศครับแน่นอนครับทีมชาติไทยครับต้องไปลุ้นกับทางด้านของทีมชาติ USA ครับ United States ครับว่าใครจะเวลาดีกว่ากันครับที่จะคว้าตั๋วอีก1 ใบครับเข้าไปรอรอบแกรนด์ไฟนอลแต่ไม่ต้องห่วงนะครับท่านผู้ชมครับจะได้เห็นฝีพายต่างเหล่านี้ครับได้พายอีกรอบหนึ่งในรอบพรีลิมิชาร์และรอบแก้ตัวแน่นอนครับ What's really fun is seeing everyone's comments in front of me coming in on this live feed. However, I can't read a lot of the Mandarin languages, but I am sure it is go China, go Hong Kong, China. And we see from Caleb Carey, well done, HKG. Julie Twami, thank you for watching, go Aussies. And Alex Lingad, thank you for watching and saying excellent races, Team USA. It's great to see the support both at the venue and also coming in from the live feed. The next race is going to be race 147. It's a 200 meters small boat premium mix. So it's going to be 200 meter small boat premium mix. It's going to be Heat 1. In Heat 1 we have Germany, Australia, Thailand, Sweden and New Zealand. So that's going to be Germany, Thailand, Australia, China, Sweden and New Zealand fighting it out in Heat 1. Heat 2, we will have Chinese Taipei, Great Britain, Canada, Philippines, Japan and India. Altogether 12 crews, and this is going to be an exciting grand final later on today. The Premier Mix, the best of the best, the cream of the crop. What an exciting race to watch. ครับท่านผู้ชมครับก็ทางผู้บรรยายครับชาวต่างชาติครับคุณอีวานพันเซลครับและก็ทางด้านคุณลิซ่าอีรี่ครับก็นำเราครับเข้าสู่อีก1รายการครับที่สนุกสนานครับในประเภทของ small boat ครับเรียกว่า10ฝีพายระยะ200เมตรครับสปีดสปรินต์เร็วแรงแซงกันหน้าดูแน่นอนครับในประเภทนี้ครับพรีเมียร์มิกครับฮีทที่1หรือในกลุ่มที่1ครับประกอบด้วย So for those joining us now live and here at the stadium, you are at the 16th IDBF World Dragon Boat Championships. From myself, Ivan, and then the announcers crew, we've got the team leader, Lit, we've got the sound engineer, we've got the announcer, myself, Ivan, we've got Prince, Som-O, and we have Lisa joining us from the USA. We give you a big welcome, and I hope you enjoy the day with us here at the 16th IDBF World Dragon Boat Championships. We welcome everybody at the stadium, we welcome the competitors, we welcome the spectators and also the officials that help us to manage this event, and of course all the spectators joining us online. You are watching Germany, Australia, Thailand, China, Sweden, New Zealand, Heat 1, Small Boat Premium Mix 200 meter, IDBF World Dragon Boat Championships live from Pattaya, Thailand at the Royal Thai Navy Rowing Canoeing Training Center. I get to really brag for a moment too. I stepped in here this morning and I was greeted with a beautiful flower because today in Thailand is Mother's Day. So a big happy Mother's Day to all the moms out there. So congratulations on helping to support these great paddlers, as well as there's a lot of moms on the water who are juggling, paddling, and being the mom. So, and a good shout out to all the dad supporters out there right now too, especially for those junior programs who need it to get hydrated. It is
hot. And on the line right now, we've got our small premier mixed boats lining up. Just like before, there's that moment before the rush. Everyone's thinking, did I paddle hard enough? Did I train for this? Did I get enough sleep last night? And now they're all taking a deep breath, and off they go on the line all together. And right from the start, we see lane number 4, China taking the lead. But here is Sweden. The steersperson is shouting at them to catch lane number 4. Putting the hammer down, and just look at that stroke rate from the Chinese team. The Chinese taking an early lead, but the rest of the teams not letting them go. As we can see, Thailand edging up, and the German team, the powerhouse on the inside, lane 1. We've got the Chinese team leading at the moment. Then we've got lane 3, Thailand, and then Germany coming up on the inside. This might be a race between Thailand and Germany for second position, as the Chinese still have a very, very good lead. Thailand coming up on the Chinese team. Will it be enough? It doesn't seem to be enough, as the Chinese team takes it. Thailand second, Germany in third, Australia, and then Sweden and New Zealand very, very close to each other on the far side. This is what you would expect from a premier mixed event, and is China walking away with your Heat 1 winner. So there you have China. It is your Heat 1 winner for this small boat premier mixed. Up next, Heat 2. We've got Heat 2, Chinese to pay, Great Britain, Canada, Philippines, Japan, and India. ก็ผ่านพ้นไปครับท่านผู้ชมครับโอ้โหเรียกว่าพายกันสนุกครับรายการนี้ครับสำหรับ Small Boat Premium Mix ครับในฮีท1นะและฮีท2ครับกำลังจะมาครับเมื่อสักครู่นี้นะครับกล้องแพนให้เห็นครับฝีพายก็ทีมชาติที่เข้าเป็นอันดับ 1ครับคือทีมของไชน่าครับประเทศจีนครับซึ่งว่าทางจีนเนี่ยนะครับนะเมื่อวานนี้ครับก็เป็นเจ้าของในเพศของเหรียญเงินในรายการนี้ด้วยในระยะ500เมตรครับทีมชาติไทยครับเข้าเป็นอันดับที่2ครับต้องไปลุ้นครับว่าจะทำเวลาสู้กับที่2ของอีกกลุ่มหนึ่งได้หรือเปล่าครับใครจะเวลาดีกันครับก็จะคว้าตัวอีก1ใบครับเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศรอบแกรนด์ไฟนอลครับท่านผู้ชมเอาใจลุ้นเอาใจชมเอาใจเชียร์ทีมชาติไทยด้วยครับและทุกๆทีมชาติครับที่ทำการแข่งขันในวันนี้ครับในระยะ200เมตร And Prince, today of course being Mother's Day. How do you say Mother's Day in Thai language? วันแม่แห่งชาติครับอีวาน One May, okay. ใช่ครับวันของคุณแม่ Okay. So one being mother, and then May being one being one is day, and then May is mother. So it's Mother's Day. They're passing flowers to each other right here in the booth in front of me as I will get us back started. We've got the heat number 2 for the premier mix, small 200 meters. Going to the starting line, we've got lane number 1, Chinese Taipei. Lane 2, Great Britain. Lane 3, Canada. Lane 4, friends from the Philippines. Lane 5, Japan. And lane 6, India. The paddlers making their way to the starting blocks, and then they will be racing 200 meters small boat, and it is going to be a premier mixed heat 2 at the IDBF World Dragon Boat Championships. And the Premier Mixed is just what it sounds like. It's your premier elite athletes, and it's a mixed boat, meaning both genders are in this race. So everyone is getting ready. Now what's going on in their minds too is they also have racing gender boats this afternoon. So this morning we are racing all mixed boats. This afternoon will be genders of 200 meters. So today is a very long, quick day. They're looking at trying to do 8 minutes between races. So these paddlers get on the water, they get to the start line, they get to the finish line, they get back to the tent, they do it all over, and this is a routine all day as our spectators are here cheering them on. What's really nice about the 200-meter race course here in Thailand is you can see that start line and the finish line from the spectator's seats. So the spectators, this is a really fun day to be here live watching because the race happens right in front of us. But for those of you at home, there's our drone. They are doing an amazing job giving you this footage at home. A great event, a great venue, a lot of spectators, and of course great teams out there on the water.
This is Heat 2 of the Premier Mixed, and it's going to be Chinese Taipei closest to the stadium, Great Britain lining up in lane 2, Canada there in the middle, Philippines right next to them, Japan on the far side, and India in lane 6. We have a lot of people rooting online. I'm seeing go Philippines, let's go Bamba, let's go Japan, go Canada. I say go USA, but they're not even in this race. So let's see as they get to that start line. It looks like Colleen Wakeman just said Canada, the best of the best, and they are definitely dominating the event. We hear the Canadian national anthem quite a bit. Betty Flores, loving that drone shots. Thank you, Betty, for appreciating what we're doing here at the IDBF. And I'm just a guest, but I am feeling such a part of the team right now. Maureen Mara, hi, Canada, and the race is taking off. The starter has started them, and right out of the gates again, lane number 3 and lane number 5, Japan. They are going as fast as they can. It looks like lane number 3. Chinese Taipei and Canada. Lane number 3, Canada looking very good, and late Chinese Taipei on the inside. So Chinese Taipei on the inside, Canada in the middle, and this is going to be a clash of the titans. It's Chinese Taipei and it's Canada, and they are fighting hard as they come towards the halfway mark. Coming towards the 100-meter mark, Canada with a dominating lead. Canada dominating and looking very, very good as the Chinese Taipei fighting hard to see if they can catch up to that impressive performance set by the Canadian crew. I can actually hear the Chinese Taipei steersperson yelling at them, up, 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 up. But lane number 3, Canada, then Taipei. Canada, Chinese Taipei, Philippines, Japan, Great Britain across the finish line in this heat. That's Heat 2 for the Premier Mixed that at the IDBF World Dragon Boat Championships. โอ้ครับท่านผู้ชมครับต้องใช้คำว่ารวดเร็วทันใจไวทันตาครับเพราะตอนนี้ครับจบสิ้นไปแล้วนะในรายการนี้ครับ200 เมตรพรีเมียมมิกซ์ครับผมในฮีทที่2ครับเป็นทางด้านของแคนาดาครับที่เข้าไปรอในรอบแกรนด์ไฟนอลรอบชิงชนะเลิศก่อนครับและแน่นอนครับทำให้ทีมชาติไทยครับและ Chinese Taipei ครับต้องมาวัดเวลากันครับว่าใครดีอยู่กันก็จะคว้าตั๋วอีก1 ใบครับตามทางด้านของแคนาดาแล้วก็ไชน่าจากจีนครับเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศครับท่านผู้ชมครับมาดูภาพช้าครับแล้วก็ภาพรีเพลย์ครับในเหตุการณ์สำคัญครับที่ผ่านมานี่ครับภาพถ่ายเห็นครับทีมชาติแคนาดาครับนี่คือเจ้าของเหรียญทองนะครับในระยะ500 เมตรครับประเภทพรีเมียร์มิกที่ผ่านมาครับแล้วก็ยังพายเข้าไปรอก่อนครับในรอบแกรนด์ไฟนอลด้วยครับทีมชาติแคนาดาครับ And great support coming for the paddlers here from the grandstands and also online. We can see a lot of support coming in from the Philippines at the moment. We've got Furman from the Philippines saying good job. We've got a few more people, and then of course there's some Chinese support, I'm assuming, but unfortunately we are not being able to reading any Chinese or Japanese, only English at this event. Okay, Beatrix saying good job Philippines, Jai saying Philippines. We've got some support from the USA, support from Canada, as Gurmeet and Kelly Furman says hello. A lot of the support coming in from online, and this is wonderful to see. It's wonderful to see the supporters being able to watch their teams competing live and then also being able to celebrate with their teams after. China, Great Britain, Thailand and Hong Kong. So it's going to be China in lane 5, Hong Kong in lane 2, Thailand in lane 3. The 3 fastest will go through to the grand finals. So this is for a shot in the grand final. So the 3 fastest to go to the grand final, and the slowest crew is going home. And their paddlers are going. They have started this race. This is a team, this is Senior A mixed. This means all paddlers are 40 years of age and above. And there is China
paddling as hard as they can. They want to get to that finish line first, but Great Britain right on their tails in the blue, red, and white. They are paddling just as strong. This is a very close race. Watching it live from this event, I can see it all right in front of me, and we've got all lanes right there together. Thailand, though, is taking the lead. This is their home turf. They do not want anyone to win. So we've got Thailand, Great Britain, then it looks like China, and Hong Kong. Everyone is right there. It's Thailand or Great Britain or China. China looking good, but Great Britain and then Thailand. So it's Thailand looking good, Great Britain and China fighting out for first, second, and third. And then in fourth, we've got the two Hong Kong. So first, second, and third going through to the grand final. China, Great Britain, and Thailand, and Hong Kong going home. And that was unofficial results. That was a very tight race at that end between 2 and 3. So definitely wait for those official results. But what a fun, fast race with Thailand taking that lead from the very beginning and keeping everyone else off. And it does look like Thailand took first, followed by China, and then Great Britain. Look at those scores. The timing, 54.7 seconds. That is a fast race for Senior A mixed. That's one of the things about these dragon boat races. It's very often that the winning times are going down to milliseconds to see who the winners are. And it's just exciting nail-biting stuff. That's why we need these breaks between the races, so we can sit down, we can calm down, and we can relax. Just to get our heart rates down after these exciting races and then continue to the next. And it's really crazy because these times are very close when it's nose to nose and you lose by 0.02 seconds. Talking from personal experience, that 0.02 seconds lives with you forever and you never want to lose by 0.02 again. So I can tell you all these paddlers, they may look like they're having fun. They might look like they are not focused, but every single one of these paddlers at this level is focused. They are the best. They are here to win a medal for their country. There's a lot of pride. And there's our spectators taking pride. I saw you, Aussies. Very nice. I'm sure we'll see you again. And next up on the line is Senior C Mix. This is our second round of seeing them this morning. Lane 1 is Thailand. Lane 2 is Australia. Lane 3, Hong Kong. ครับผมเป็นทางด้านของรายการนี้ครับสำหรับ Small Boat ครับ10 ฝีพายระยะ 200 เมตรประเภทของ Senior C Mix ครับเป็นการพายในรอบที่ 2 แล้วครับผมท่านผู้ชมครับก็ประกอบไปด้วยครับคราวนี้ครับในเรือหมายเลข1ครับจากทีมชาติไทยครับเรือหมายเลข2ครับจากออสเตรเลียครับและเรือหมายเลข3ครับจากทางของฮ่องกงไชน่าครับ Thailand, Australia, and Hong Kong, China in the Senior C Round 2. And our race is off. This is the Senior C's taken off in lane 1, Thailand, lane 3, Hong Kong, China. And we have lane 2 with the Aussies. Everyone is racing down to that finish line. There is the Aussies. They are going as strong as they can as the crowd is cheering them on. Our home team, Thailand, trying to catch up, but it looks like Aussies are going to take the lead, and they are going strong right now. But here comes Thailand. Okay, there you go. Aussie, Thailand, so as they're coming towards the line. It's 100 meters to go and the Australians still leading. What a wonderful sight here to see as the Australians are leading the race. Thailand currently in second and in third place, Hong Kong, China. This is round 2, so sum of 3 rounds. All the scores will be recorded as Australia charge across the finish line first. Thailand in second, followed very closely by Hong Kong. Aussie really dominated that race. You don't see that type of distance between first and second in a 200-meter race often. So those guys and ladies are definitely breathing hard. They worked hard for it. And guess what? When they get to that last race, they're probably going to show us a little more. So we're going to keep an eye on them and see if they can get a boat length in a 200-meter race.
ครับท่านผู้ชมครับก็ที่ผ่านพ้นไปครับในประเภทของ Standard Boat ครับ10 ฝีพายครับในประเภทของ Senior C Mix ครับก็เรียกว่าฝีพายผสมครับต้องบรรจุฝีพายครับมีอายุไม่ต่ำกว่า60 ปีครับอยู่ในเรือครับแล้วก็มีทีมชาติไทยครับลงการแข่งขันอยู่ด้วยครับท่านผู้ชมครับต้องบอกในรายการนี้ครับระยะ200 เมตรนี่ในเมื่อเช้าครับในรอบแรกครับทางด้านของออสเตรเลียครับก็พายเข้าเป็นอันดับ1ครับตามด้วยอันดับ2คือทีมชาติไทยครับและแน่นอนครับมาในรอบที่2นี้ครับก็เช่นเดียวกันครับทีมชาติไทยก็พยายามจะเร่งแรงแซงออสเตรเลียครับแต่ยังไม่ได้นะครับต้องมาลุ้นกันต่อครับในรอบที่3ในการพายรอบที่3ครับว่าทีมชาติไทยจะมีโอกาสครับพายแรงแซงออสเตรเลียได้หรือเปล่าครับ And Lisa, the next race is for you. You've got United States on the line, Germany, Australia, and Canada. It's round 2, sum of 3 rounds, standard race, 200 meters. Yes, this is the Senior C Mix. I do know a lot of those paddlers in the U.S. boat, so I am definitely rooting for them, but I'm ultimately just rooting for a really strong, great race as we see those paddles dig in and the water splashing all around. There's nothing better than feeling that catch when you are paddling down. It's you against the water at that time trying to sync up with the 19 other paddlers in your boat. And watch out, they just gave me a cup of Thai coffee. So right now on the line, we've got in lane number 2, Canada, lane number 3, Germany, lane number 4, Go USA. I have a couple teammates in that boat from LA County Dragon Boat Club, and they are going off. Here we go, and it does look like U.S. is taking the strong lead. They are not going to give up. There is Chris Del Rey right there, paddling as hard as he can. You've got lane number 4 with the U.S. Lane number 2 is right there on their tails, Germany. Canada and crew number 2 pushing very, very hard there. We can see at the moment there's a race between 2, 4, and 5. We've got Canada, United States, and Australia on the far side. It's the lane 2. We've got Canada, USA, and Canada pushing hard lane 2. USA lane 4, and on the far side it's the Australians. Australians passing the USA right there at the finish line. Sorry, that was a great race. Sorry, I jumped right in there. I got too excited. Big race there from the crews. It's a sum of 3 rounds as we got the Canadians walking away with the win in this round. What's going to happen now is every coach is in there trying to figure out what are they going to do different at the start to be able to make up any time they may have just lost to the Canadians. And the Canadians are going to sit there and think, what do we have to do as they make those adjustments? What can we do even better? So there you have it. The Canadians took first, followed by Australia, and then third, Senior C, the USA. Round 2 in the Senior C Mixed. What a tough racing it is indeed. Can you just look at the small time differences there on the screen? And that is the unofficial results. Official results available online, or if you are at the venue, if you're lucky enough to be at this wonderful venue here at the Royal Thai Navy Rowing Canoeing Training Center, you can go between the grandstand and the finishing tower. And then, of course, during the breaks, let's have a look at what our online supporters are saying. Betty Florence is saying, wow, that was a great race. Colleen Wakeman, well done, Team Canada. Alexander from the USA saying, Senior C, strong finish. And then we have Leslie Harvey saying, absolutely brilliant for Canada. And don't forget Gurmit Atra. Go! USA, USA, USA 3 times. And look at this venue. That's one thing that I love about these aerial shots, even as a spectator and a paddler. We don't get to see how unbelievable this is from the bird's eye view, the Royal Thai Navy Training Center. And there's some of our spectators enjoying even a nice little snack, which I even just was given a guava meets a mango. I forget what it's called. Palong. Thai people speak falang. Falang.
It is delicious. It's salty. It's sweet. And there are some of our USA moms kind of waving at us. And there's some Aussie fans cheering on their paddlers. And once again, it's Mother's Day in Thailand. So happy Mother's Day to all the mothers. And the beautiful aerial shot on screen about the Thai Navy Training Center. You can see the 2-kilometer race course there. A lot of space if you want to do a little bit of longer distance paddling. And then, of course, the slalom course. What an impressive facility here at the Royal Training Center in Thailand. An excellent training facility. And that slalom course is a lot of fun when they open the pumps. The slalom course was actually on and running this morning. So I think quite a few dragon boaters, as we were getting off the boat, said, ooh, that might be a new paddle sport for us to try. So that was really fun. We all stopped and took videos. And there's everybody's waving to their fans and friends at home. Loving being here to support. It takes a lot to be a supporter here. It is hot, it's humid, lots of good food to eat, but the paddlers are being taken care of. But I really hope all these spectators are remembering to get some water themselves. And look at that. That's my favorite thing, is you're seeing the Aussie fans sitting right next to the Great Britain fans, sitting right next to the Canadian fans, sitting right next to the US fans. So that's a really nice blend of everyone getting to know each other as the paddlers make friends and create these great friendships. The spectators are too. And there's the Aussie kangaroo that I want to go punch. Hey, Aussie, Aussie, Aussie. Awesome. And it looks like we do have some boats going to the race course. And there's some of our other fans just looking on. There's a nice little breeze coming through. And you can see, oh, there's Mama Ha. There is there is Patricia Salazar. And right in front, waving a little flag, I see a Luna Ha from the United States. Can I tell you guys, brag a moment? She is a mama of not only one paddler, not only two paddlers, but 3 boy paddlers. Her boys are stroking every junior boat, I think, and the U-24. So she has the youngest paddler here from the USA. And there are some of our Thai paddlers enjoying seeing themselves on camera, but getting ready, I'm sure, to go paddle too. Hello, Thailand. สวัสดีครับทุกคนครับบนแกนสแตนครับผมเซฮายทักทายกันได้เลยนะครับสวัสดีครับ The next boat's coming to the line is going to be a small boat. It is going to be the Para Dragons. This is round 2, sum of 3 rounds for the Para Dragons. The next race is a Para Dragons 1 race. So this means that everybody on the boat, all the paddlers on the boat are impaired. And then, of course, all the impairments are included, which makes this a very, very inclusive sport. Then the big difference between Para Dragon 1 and Para Dragon 2, Para Dragon 1 being all the paddlers on the boat is impaired, all from the crew impaired, and then in a Para Dragon 2 boat, only half of the crew is impaired, the other half is not impaired. That gives a very inclusive feeling, because nothing stops these paddlers from competing at world-class events. And of course, this being the first ever World Championship, where we have the World Championship crews having a Para Dragon event. What a wonderful opportunity given to us by the IDBF here to witness us making history in Thailand at this Para Dragon event. It's the great thing you see about this sport, actually, is that it is inclusive of everyone because the equipment is the same. No matter if you're a Paradragon, you're a U-18, or you are a senior C, you are racing in the same boat with the same size paddle. So that's a really nice thing. There's no adaptations made for any of them. There's the Go Britons. And someone online, sorry I didn't see his name, but he said, go get them, skippies. So there's some more Aussie fans waving. You can see the crowd starting to come in. The racers, we were up with my daughter and the youth team at 5 a.m. this morning, but you can see the spectators are coming in a little bit later. They slept in to come see the races. And there's our drone getting everything, single spectator. Everyone wave to your friends at home. And of course, as the day goes on, it gets more exciting because the finals, the grand finals yet to come. The beginning rounds, it's the heats. It is very exciting for us and it's very tough on the paddlers.
But what we are here for is the finals at the end of the day, and then we just cannot stay in our seats. We would be jumping up and down, and we will be having very, very high heart rates indeed. Exciting stuff, and the grand finals. This is close, nail-biting finish, split-second racing here at the IDBF World Dragon Boat Championships. And to everyone at home in the USA, I know it's Friday night. If you really want some amazing entertainment, when it gets to the finals, listening to these guys do their color commentating and cheering on these boats, you've got to turn it on full screen, cast it to your TVs, and definitely stay tuned to watch the final races on a Friday night. But right now, we do have the racers heading to the starting line, and this is our Para Dragons, one mixed men and women, and lane 1 is going to be United States, the B boat. Lane number 2, Canada. Lane 3, United States. And they are taking off. We've got India in 4 and Philippines in 5. It looks like right off the start, Canada is taking charge, but there is Team USA. They will not give up. Taylor Marr is steering at them and really using his voice to help get them straight down that line. But we've got a battle right now between India, Philippines, and Canada. Canada is the boat closest to us on screen right now, lane number 2, and you've got right behind them, it looks like India and Philippines taking the charge. 200 meters, but this is way too close of a race to even tell you who's going to take charge. It looks like you've got boats 2, 5, and 6 right all together, with maybe lane number 5, Philippines, taking a dragon head lead. Canada's not going to give up. Is it going to be Canada, Philippines, Canada, Philippines, and it looks like Canada at the last moment. Philippines. So Canada, Philippines, Philippines. Then we have USA coming across the line. And let's give a round of applause. Comes our other USA boat coming across that line. They will finish strong. No one wants to finish without feeling that they gave every single bit of their energy to every paddle. So nice job, everyone. The USA closing out this Para Dragon 1 race, 200 meters at the IDBF World Dragon Boat Championships. This was round 2 of 3, and they are getting closer to see who would be crowned the world champion. ครับท่านผู้ชมครับในรายการนี้ครับในประเภทของพาราดากอนครับก็เป็นการแข่งขันกันครับที่สนุกสนานครับแล้วก็ท่านผู้ชมจะเห็นว่าเอ๊ะทำไมมีชื่อฟิลิปปินส์อยู่ด้วยกัน2ชื่อครับนั่นคือฟิลิปปินส์ทีม A นะครับแล้วก็ฟิลิปปินส์ทีม B ครับเช่นเดียวกันกับทางของสหรัฐอเมริกาครับหรือ USA ครับก็จะมี2ชื่อเหมือนกันครับนั่นคือUSA ทีม A ครับแล้วก็ USA ทีม B ครับท่านผู้ชมครับก็เป็นท่านของแคนาดาครับในรายการนี้ครับนี่ต้องจับภาพแล้วครับที่พาตัวเองเข้าเป็นอันดับที่1ครับในรอบที่2นี้นะครับผมแล้วก็ทางของฟิลิปปินส์ครับในลู่ที่5และลู่ที่6ครับเป็นฟิลิปปินส์ A และฟิลิปปินส์ B ครับซึ่งทางด้านฟิลิปปินส์ครับเป็นเจ้าของเหรียญทองนะครับในประเภทนี้ครับทั้งพาราดากอน1และพาราดากอน2ครับได้2เหรียญทองจากพาราดากอนครับWe have a race coming right down the course right now, and it looks like in lane number 3 is Germany. Lane number 2 is China, and this is the standard senior A. And there's Singapore right in lane number 4. And this is a very tight race. It looks like Germany is going to take the lead, but Singapore is not giving up. There's always that last-minute surge, and Germany takes it with Singapore in lane number 4, followed by China. Good job to the Germans. No one gave up. ก็เป็นทั้ง3ลำนี้ครับที่พาตัวเองครับเข้าไปสู่รอบแกรนด์ไฟนอลครับซึ่งทำเวลาที่สุดครับเข้าเป็นที่1ก็คือด้านของเยอรมนีครับ
แล้วก็หมายอันดับที่2ครับสิงคโปร์ครับอันดับที่3ไชน่าครับจากประเทศจีนครับพากันเข้าสู่รอบแกรนด์ไฟนอลนะครับรับชิงชนะเลิศทั้ง3ลำเลยครับในประเภทของซีเนียร์เอมิกซ์นะครับผมตามทางด้านของทีมชาติไทยครับและฟิลิปปินส์ครับ This is those moments where we get to have a little break in the day, but we are gearing up to watch U24 mixed. I know there are a lot of fans here. U24 mixed, we're going to have in lane 1, Canada. Lane 3 will be the United States. Lane number 4, Australia, followed by lane number 5, India. And this is the small boats, meaning only 10 paddlers, not 20 paddlers. And we know who you will be rooting for. You'll be rooting for the USA, coming up USA. strong in this race. So let's see what's going to happen. It's going to be a tight race, and this is a U24 boat, and let's see what happens. There's the Aussies getting ready. Here's India's team getting in. What's great is most of these paddlers, even though we're at the world stage, they've all become friends. But right now, they are enemies as they get to that start line, and they are all wanting to be at that finish line first. Biggest rivals, and it's Canada, Thailand, USA, Australia, and India to the line. And here the, คุณผู้ชมครับว่าจะเป็นท่านของแคนาดาอีกหรือเปล่าครับที่จะพาตัวเองเข้ามาเป็นอันดับที่1ครับเพราะนี่คือเป็นการพายรอบ2นะครับประเภทของ small boat ครับ10ฝีพายอายุไม่เกิน24ปีผสมครับท่านผู้ชมครับติดตามชมติดตามเชียร์ครับเรือหมายเลข1แคนาดาครับเรือหมายเลข3 USA ครับสหรัฐอเมริกาครับเรือหมายเลข4ออสเตรเลียครับและเรือหมายเลข5จากอินเดียครับ And here they go. They are taking off. There's Team India. They are looking down. They are pulling hard. They are going as fast as they can, followed right by Australia and Team USA. So India was first off the line, but that does not mean they are going to be first to the finish line. And right now, Team USA is not going to let them take over. They are being charged by Canada. And Canada right now is taking the lead. Team USA, then India, then Australia. But this is any paddler's race right now. Oh, look at the cute little red hat on Team USA, giving them a little extra push. Here they go. They are going hard to that finish line. I'm going to step up. It looks like this is going to be Canada's race, followed by the USA. And on the far side, India coming to the party. The Australians backing them up as they close out this under 24 race. This is a sum of 3 rounds, which is very important to note. So that means that every race is very, very important for these paddlers, because the next race is going to be round 3, and in round 3 the champion will be decided. Canada's your round 2 winners. There you go, Canada, the round 2 winner for this U24 small boat 200-meter race at the Idbf World Dragon Boat Championships. We are on to our next race on the race schedule for today at the Idbf World Dragon Boat Championships. It's race number 155. It is the senior Bs mixing it up in a repechage for the standard boat 200-meter. They are racing for a spot in the grand finals. So the next race is very important, because you're either going to the grand finals or you are going home. โอเคครับผมก็คุณอีวานครับพูดถึงในรายการต่อไปครับในประเภทของสมอลโบ๊ทครับ10ฝีพายในฝีพายผสมครับ
อายุไม่เกิน 18 ปีและอายุไม่เกิน 16 ปีครับว่ารายการนี้ครับถ้าเกิดว่าไม่สามารถพายเข้ารอบแกรนด์ไฟนอลหรือรอบชิงชนะเลิศได้ครับจำเป็นที่ต้องแพ็คกระเป๋ากลับบ้านนะครับผมภาพช้าแสดงเห็นครับนั่นคือหน้าของทีมชาติแคนาดาครับในรุ่นอายุไม่เกิน 24 ปีครับและนี่ในรอบที่2นี่ครับพายมาเป็นอันดับ1ครับทั้ง2รอบแล้วครับทางด้านแคนาดาครับผมแน่นอนครับ USA ครับสหรัฐอเมริกาพยายามจะแซงอยู่นะครับก็ต้องรอรุ้นครับว่าในรอบที่3จะทำได้หรือไม่ได้ครับก็ขึ้น Great Britain, Hong Kong, Canada, and Germany coming to the line. This race is treated like a finals race. Every single race, every paddler is giving it everything they've got. But like it was mentioned before, the top ones go to the finals race. And if they are not placed in the top 3, they don't race in the mix later. But here they go. This is going to be a very quick, fast race. This is Senior B. This is 50 years and above. And we've got right off the lines, lane 3, 4, and 5. 200 meters Senior B standard boat race. This is for a spot in the grand finals. First 3 to go to the grand finals, and someone is going home. Let's see what's going to happen. They have to fight to keep their dreams alive. If they want to be world champions, they need to get in the first 3 of this event. We've got the German powerhouse team charging in towards the finish line. We've got lane 3, lane 4. It is Canada, it is Germany, it is Hong Kong, it is Great Britain. Everybody close together. On the closer side to us, lane 2, Great Britain. And on the far side, Germany. It's Great Britain versus Germany to see who's going to get that 3rd spot. Great Britain, Germany, Great Britain, Germany. And it is so. That was way too close for us to tell from here. So we are going to have to wait for that official result to come in. Yeah, let's wait for the official results. That was close. It was very close. I think all those paddlers too are wondering, did they win or did they lose? That's the worst too. Sometimes you think you won and you turn around and find out that you were 4th in the race. ครับผมก็ที่อยู่ในสนามครับที่เพิ่งผ่านพ้นไปครับในประเภทของ Standard Boat ครับ And there's the result. Canada. So well done, Canada. Went ahead and took that race. So Canada will be advancing to the grand finals. And I can tell you up in the booth, it looked like they were winning, but advancing will be Canada, Hong Kong, China, and Germany. So nice race, really great competition, and I love those photo finishes. Yeah, so they have unofficial results. Canada, Hong Kong, and Germany managing to edge out New Zealand. ครับก็ในรายการที่ผ่านมาครับเป็นทางด้านของแคนาดาครับฮ่องกงไชน่าครับแล้วก็ทางของเยอรมันครับตบเท้าตามทางด้านของออสเตรเลียครับ
ไชน่าหรือประเทศจีนครับกับทางด้าน USA ครับเข้าไปสู่รอบแกรนด์ไฟนอลครับในประเภทของ Standard Boat ครับ20 ฝีพายระยะ 200 เมตรครับ Senior B Mix ครับเป็นฝีพายผสมครับอายุไม่ต่ำกว่า 50 ปีครับท่านผู้ชมติดตามเชียร์ต่อในรอบชิงชนะเลิศครับหรือรอบแกรนด์ไฟนอลนะครับ What's amazing to me watching all of these races is that at the national level, these are not your club crews. These are not paddlers that paddle all together. I know in Team USA, they maybe have one camp or two camp to bring together paddlers from the West Coast all the way to the East Coast. But they are performing here. All of these teams are performing as though they have been paddling together side by side for the last few years. So it's really impressive to see at this level. Coming up next is Senior B Mixed 200 meter. Again, our top 3 fastest will be going on to the finals, and this is Great Britain, the US, Germany, and Sweden. Repechage 1 mixed for the Senior B small boat 200 meter category. Great Britain, USO, Germany, and Sweden. It is for a shot at the grand finals. Off they go, a few seconds, and these guys are flying off the line. 200 meters. 200 meters sounds like a short distance, but oh, is it far. It is intense. It is burning. It's full power all the way. It's just burning muscles and aching pains as you have to get across that line. And pain doesn't matter. You have to get there, and you have to get there fast and first. It's 200 meters, Senior B mixed, small boat, Great Britain, USA, Germany, and Sweden. And it looks like USA is leading the charge, but not by a lot. Great Britain is right next to them. They are now getting ready to go right into their finish. So they did a start, they did the body, and now they are charging with the finish, and they are saying up, up, up. You've got USA in lane 3. Lane 4 are the Germans. They are not going to give up. We are going to see who's going to win, but right now it looks like USA, followed by Germany, followed by Great Britain. All 3, and then there is Sweden finishing line. So the top 3 there will go on to the grand finals shortly. United States, the Woo! winner of this Team repechage. USA, good job. I hear everyone clapping for them, and I did see a couple. There's one of my teammates right in that boat, Ron, not the steersman, but congratulations to him and the rest of Team USA there, followed by Germany and Great Britain. That finals race coming up is going to be an extremely fun one to watch. A lot of support for the USA team there. Okay, great job by the German team, edging up in there, just edging out Sweden there to get across the finish line. ครับก็เป็นไปตามที่ทางด้านคุณกีวานพาเซลครับและคุณลิซ่าอิลี่ครับได้แนะนำครับและเชียร์กันในรอบนี้ครับเป็นทางด้านของ USA ครับแล้วก็ทางด้านของเยอรมนีครับแล้วก็ทางด้านของเกรทบริเตนครับที่ตบเท้าตามทางด้านของแคนาดาออสเตรเลียและทีมชาติไทยครับเข้าไปสู่รอบแกรนด์ไฟนอลครับในประเภทนี้เลยครับ Senior B Mix ครับผมวันนี้เป็นรอบรีวิชาร์ตนะครับมาดูต่อครับในรอบแกรนด์ไฟนอลครับ Next up, repechage for the U-24 standard boat. It's going to be 200 meters and it's race 157. Great Britain, Thailand, and Hong Kong.
So apologies there. Number 2, lane 2 seems to be Australia. Lane 3, we've got Thailand, and then on the far side we have Hong Kong, China. So we have Australia, Thailand and Hong Kong, China, and oh, just look at those drums beating. It's the Australians off to a very good start. Aussie, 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 oi, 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 and Thailand, Su. And there is Thailand going. They've got a very fast stroke rate. They are pushing through. Then Australia is going. Thailand is pushing as hard as they can as the Australians is fighting, beating the drums and giving them a challenge. And on the far side, we've got Hong Kong. This is going to be an insanely close race. China is going to be taking the charge. They are racing to take on Thailand. They do not want Thailand to take this. Australia coming up. Thailand, Hong Kong, China, Australia, China. Who is it? Thailand. Thailand, Hong Kong, China, and Australia across the finish line. Australia off the line at an incredible pace, but Hong Kong, China showing their hearts as they push past the Australian team, and of course the warrior elephant Thailand taking the victory here in this Repechage 1. The 3 fastest crews to the grand final. I am going to sign off for now because my daughter is racing in this next race. So go Team USA. I'm going to go be a spectator and an awesome mom on this Mother's Day here in Thailand and let you guys all cheer from home for Team USA. U18 mixed standard boat coming up next. And I will see you guys this afternoon for some of the genders in the first round or two. And that's Lisa signing off, and she is going to cheer on for Cam Ely in the United States under-18 mixed crew up next. So we've got Canada, USA and Australia in round 2, some of 3 rounds for the under-18 mixed. It's going to be a 200-meter race. It's a standard boat race, and under-18 mixed, Canada, USA and Australia. On screen we see the paddlers passing in front of the grandstand and getting an applause from the spectators here. ครับต้องบอกว่าน่าดูชมทีเดียวครับท่านผู้ชมครับทีมชาติไทยครับทำผลงานอยู่แล้วครับในรุ่นอายุไม่เกิน24 ปีผสมครับก็เป็นทีมผสมครับของทีมชาติไทยครับเรียกได้ว่าโอ้โหคัดมาฝีไม้ฝีมือครับพาตัวเองครับเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศครับรอบแกรนด์ไฟนอลครับตามทางด้านของสหรัฐอเมริกาครับแล้วก็แคนาดาแล้วก็จีนครับแน่นอนครับที่ตามทีมชาติไทยเข้าไปด้วยคือเป็นทางด้านของออสเตรเลียครับแล้วก็ฮ่องกงครับมาดูกันต่อครับสำหรับสแตนดาร์ดโบ๊ทครับ20 ฝีพายระยะ200 เมตรครับท่านผู้ชมครับในเพศของ U18 ครับอายุไม่เกิน18 ปีผสมครับในรอบที่2นี้ครับว่าจะเป็นใครครับ
If you're joining us now, welcome back to the 16th IDBF World Dragon Boat Racing Championships. We are having it at the Royal Thai Navy Rowing and Canoeing Training Center here in Pattaya, Rayong, Thailand. It's about an hour and a half away from Suvarnabhumi Airport, and it's about 30 minutes away from Utapao. So it's a very convenient venue, easy to get to, and it's about 30 minutes outside of Pattaya. It is a great venue, and it is right next to the highway that has been built that's running from Bangkok to Sattahip all along the Chonburi coastline. Up next, we have the standard boat 200 meter under 18 mixed. It's going to be round 2, Canada, Australia, and the USA. And these paddlers are making their way to the line now. From myself, Ivan, and from the announcement team, we've got our leader, Lit, we've got the sound and engineer, we've got Prince and myself, and then of course, Som O, the master of speaking fast. Welcome to the IDBF World Dragon Boat Championships, and let's get ready for this under 18 mixed race as we've got Canada, USA, and Australia preparing to take the line. Off they go. USA, Canada, and Australia off the line. USA off to a good start, as we've heard from, as we've heard today. The USA team looking very good, and of course we've got some special support for Cam in that boat today. Lane 1, Canada, stepping up the pace as they are not going to give this victory to the USA. The USA is going to have to work for it as Canada is charging. Canada charging hard up to that USA team. Who's going to take the line on us in round 2? It's Canada versus the USA as they charge hard towards the finish line. USA still with a slight lead, but can Canada catch them before the finish line? USA passing the finish line, and then Canada, followed by Australia. Powerful performance by these young Americans as they cross first. Then Canada, very good charge by them, and Australia. See your 3 crews on screen there. All these kids under 18, so it's wonderful to see these young paddlers, all these youngsters in the sport, and of course they are the future of the sport. On screen there, this was round 2, and this is the unofficial results. United States, Canada, and Australia. Off the line there, you can see good start for all 3 teams as they took the charge for the 200 meters. Great stuff. ครับท่านผู้ชมครับกลับมาดูในพาร์ทรีเพย์ครับของรายการนี้ครับ Standard Boat 20 ฝีพายในรุ่นอายุไม่เกิน 18 ปีผสมครับซึ่งประกอบไปด้วย 3 ชาติเช่นเคยครับสหรัฐอเมริกาครับ USA เข้าเป็นที่ 1 ครับตามมาด้วยแคนาดาครับเข้าเป็นที่ 2 และปิดท้ายรายการนี้ครับด้วยออสเตรเลียครับเข้ามาเป็นอันดับที่ 3 ครับท่านผู้ชมและแน่นอนครับก็ตามลำดับนี้เลยนะเป็นลำดับที่เหมือนกับในรอบแรกเลยครับ Under 16 on the water now at the IDBF World Dragon Boat Championships. Our youngest competitors here, all of them under 16, and incredible powerful performances by these 3 crews. We've got the crew from the USA, we've got the crew from Australia, and we've got the crew from Canada fighting it out over this 200 liters. And they are unbelievably close. Once again, there's a big battle being fought between USA and Canada. USA and Canada fighting out very hard. Canada charging up hard to try to beat the USA. Who's going to win? USA. Canada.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  And it is going to be Canada to the finish line. USA in second. This is sum of 3 rounds for the under 16s. ครับผมแล้วก็เป็นทางด้านแคนาดาครับที่เข้าเป็นอันดับ 1ครับตามด้วย
สหรัฐอเมริกาครับ USA ครับ แล้วก็ทางด้านอันดับ3ครับก็คือออสเตรเลียครับแต่3ทีมนี้ครับเรียกว่าจะพายให้ท่านผู้ชมเห็นอีกครับครั้งหนึ่งในรอบแกรนด์ไฟนอลรอบชิงชนะเลิศทั้ง3ลำเลยนะซึ่งในรอบแกรนด์ไฟนอลครับที่ไปรออยู่แล้วก็คือในด้านของทีมชาติจีนครับไชน่าครับทีมชาติยูเครนครับและชาติไทยครับท่านผู้ชมครับในรายการนี้ครับ Small Boat ครับ10ฝีพายรุ่นอายุไม่เกิน18ปีผสมครับเรียกว่าพายเร็วพายแรงครับสนุกทุกรอบครับท่านผู้ชมครับติดตามดูติดตามชมติดตามเชียร์ครับท่านผู้ชม16th IDBF World Dragon Boat Championships. The under 16s on the field now as Canada fights the USA on the under 16. Canada and the USA under 16s fighting it out at the IDBF World Dragon Boat Championships. Sum of 3 rounds for the under 16s. It's Australia, it's USA versus Canada. So it's USA and Canada lane 1 and lane 2. We see the USA team on screen in lane 2 and then the Canadian team in lane 1 closest to us. Canada leading the charge as the USA try to keep up to the pace set by the Canadians. The young crew from Canada crossing the finish line in spectacular fashion. ครับก็เข้าไปแล้วครับในรอบที่2นี้ครับทางด้านแคนาดาครับพายเข้ามาก่อนครับทางด้านของสหรัฐอเมริกาครับผมก็ต้องมาลุ้นกันต่อครับในรอบที่3ครับว่าใครจะพายเร็วกว่ากันนะครับเรียกว่าโอ้โหสูสีครับแคนาดาได้ไป1ครับอเมริกาหรือ USA ได้มา1ครับมาดูครับตัดสินกันที่รอบที่3เลยครับท่านผู้ชมครับในประเภทนี้ครับอายุไม่เกิน16ปีครับมิกซ์หรือฝีพายผสมครับอายุไม่เกิน16ปีครับครับท่านผู้ชมครับอีกสักครู่ครับจะเป็นการแข่งขันครับในประเภทของ Small Boat ครับ10ฝีพายในระยะ200เมตรครับท่านผู้ชมในประเภทของพาราดากอน2ครับหรือว่าพาราดากอน2นั่นเองครับแบบฝีพายผสมครับในรอบที่2นี้ครับก็ถ้าไล่เรียงสถิติเวลาแบบคร่าวๆครับในรอบแรกที่ผ่านมาครับทางด้านของฟิลิปปินส์ A ครับพายเข้ามาเป็นอันดับ1ครับตามมาด้วยอินเดียครับเข้ามาเป็นอันดับที่2ครับและก็แคนาดาเข้าเป็นอันดับที่3ครับนี่คือสถิติเวลาที่ดีที่สุดนะครับของ3ลำในรอบแรกครับมาดูครับรอบ2จะมีเปลี่ยนแปลงอันดับอะไรหรือเปล่าครับจับตาดูครับฟิลิปปินส์อินเดียและแคนาดาครับฟิลิปปินส์ในรุ่นที่2ครับ
You're joining us at the IDBF World Dragon Boat Championships, and the next event is going to be round 2 of the sum of 3 rounds for the Para Dragon 2 200-meter small boat. We've got India, Philippines, United States and Canada on the line. 2 teams from the Philippines and 2 teams from the USA getting ready to start their 200-meter battle. And the athletes are off on this round 2 of 3 event, and we can see lane 2, lane 4 and lane 5 looking very, very strong. Philippines, United States and Canada. เอาละครับมาดูครับท่านผู้ชมครับHalfway through the field on the far side, we've got the Philippines crew 6, and then we see lane 4. We've got Canada charging hard with 2 Philippines teams. So Canada fighting to hold off 2 Philippine teams there as they are charging towards the finish line. It is going to be Philippines, then it is going to be Canada and Philippines again. And coming to the line, we have lane 3 and lane 5, the crews of the USA. Good performance there by the crews from the USA as they close out this Para Dragon 2 event at the IDBF World Dragon Boat Championships. That was round 2 of 3. ครับผมก็ถึงแม้เป็นในรอบที่2ครับท่านผู้ชมครับในรายการนี้ครับอันดับ1ยังคงไม่เปลี่ยนแปลงครับเป็นท่านของฟิลิปปินส์ทีม A ครับพายเข้ามาด้วยสถิติเวลาที่ดีที่สุดครับแต่อันดับ2ครับมีเปลี่ยนครับแคนาดาพายเข้ามาเป็นอันดับที่2ครับแสดงว่าสถิติเวลาน่าจะดีขึ้นนะครับแล้วก็ฟิลิปปินส์ B ครับพายเข้ามาเป็นที่3ครับผมแซงหน้าด้านของอินเดียและอเมริกาครับChinese to pay, Thailand and Ukraine up next in the repechage for the Premier Mixed Standard Boat. The winner and the fastest loser to go through to the grand finals. So this is to keep their hopes alive, their dreams alive to become a world champion. If they do not make the cut, they will be going home. Chinese to pay, Thailand and Ukraine in the repechage event. This is for a spot in the grand final. เอาครับปล่อยมาแล้วครับท่านผู้ชมครับในรายการนี้ครับในรอบรีฟิชาร์ดครับหรือรอบแก้ตัวสุดท้ายครับของระยะ200เมตรครับสแตนดาร์ดโบ๊ท20ฝีพายพรีเมียมมิกครับสุดยอดฝีพายผสมครับมาดูครับ It's for spot in the grand final as the Thailand team is fighting to keep off the Chinese to pay and the Ukrainian team. They are all very, very close together as they're fighting for the first 2 spots. We can see Thailand slightly in the heat, and on the far crate, Ukraine pushing hard. It's Ukraine versus the Chinese to pay at the moment for that second position as Thailand has a very, very small lead. We've got Thailand, Ukraine and Chinese to pay. Ukraine with a brilliant charge there to just edge out Chinese to pay and take their spot in the grand final. โอ้เรียกว่าพายดีพายแรงจริงครับในรายการนี้ครับท่านผู้ชมครับทีมชาติไทยครับพาตัวเองครับเข้าสู่รอบแกรนด์ไฟนอลครับตามทางด้านของแคนาดาแล้วก็จีนครับแล้วก็ USA ครับเข้าสู่รอบแกรนด์ไฟนอลครับและอีกลำหนึ่งครับเรียกว่าเวลาดีครับตามไทยมาติดๆครับคือด้านของยูเครนครับดังนั้น5ลำนี้ครับจากชนิดไทเปครับตัวที่ครับจากท่านยูเครนครับทีมชาติไทยครับแล้วก็แคนาดาครับแล้วก็ประเทศจีนครับแล้วก็ USA ครับจะพาท่านผู้ชมเห็นครับอีกทีก็คือรอบพรีเมียร์มิกซ์แกรนด์ไฟนอลสแตนดาร์ดโบ๊ทครับ Great performance by the teams there.
as we saw Chinese Taipei, Thailand and Ukraine fight for a spot in the finals. Next up, we've got Repechage number 2, Repechage 2 for the Premier Mixed. Again, the winner and the fastest loser will go through to the Grand Finals. It's all about a spot for the Grand Finals as the athletes take the line. On the far side, start of the 200 meter, we've got the athletes coming into the blocks now. Australia, Philippines, Hong Kong and Japan. Australia getting ready, Philippines getting ready, Hong Kong, China getting ready, and Japan getting ready as they are off on their 200 meter. This is a repechage event and they are fighting for a spot in a final. So let's see who is going to take that very variable position 1 and 2 as they are charging towards the line. The Australians looking very, very strong as they are charging to catch up and stay with the Philippines team in number 3. Lane 2, Australia. Lane 3, Philippines. Lane 4, Hong Kong, China currently leading. So it's Philippines and Hong Kong, China for first and second. Australia coming up in third. Can Australia pick up the pace to get there? Aussie, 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 oi, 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 as the Philippines and the Hong Kong, China is charging. Philippines and Hong Kong, China now in the lead and taking first, second Philippines, third Australia and fourth Japan. Close racing indeed as the paddlers were moving up and down the ranks during that race. Exciting stuff. And Hong Kong, China, the repechage winner for this race. This was 163. It's the Premier Mixed Repechage 2 event and brilliant performance by these athletes. The next event is going to be a repechage event for small boats Premier Mixed 200 meter. So the next event up is race number 164. It's going to be 200 meters small boat Premier Mixed here at the IDBF World Dragon Boat Championships, and the paddlers will be coming to the start line shortly. ครับท่านผู้ชมครับและเมื่อสักครู่นี้ครับก็จบลงไปแล้วครับในรอบรีวิชาร์ดครับหรือรอบแก้ตัวในประเภทของ Standard Boat พรีเมียมมิกครับทั้ง2รอบด้วยกันครับก็เป็นทางด้านของทีมชาติไทยครับกอดคอกับทางด้านของทีมชาติฮ่องกงไชน่าครับพาตัวเองเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศครับหรือรอบแกรนด์ไฟนอลครับและต้องไปพบกับแน่นอนครับไชน่าครับจากประเทศจีนครับ USA ครับสหรัฐอเมริกาครับแล้วก็ทางด้านของแคนาดาครับที่รออยู่ในรอบชิงครับผมแล้วก็จะมีอีก1ลำครับที่จะตามเข้าไปครับก็คือทางด้านของฟิลิปปินส์นะครับแล้วก็ต้องยูเครนซึ่งต้องวัดเวลากันครับว่าฟิลิปปินส์กับยูเครนครับใครจะคว้าตัวไว้สุดท้ายครับเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศหรือรอบแกรนด์ไฟนอลครับมาชมบรรยากาศที่ผ่านมาครับในพาร์ทรีเพลย์ครับท่านผู้ชม
The spectators on the grandstand, they're anxiously awaiting the next race. Australia, Chinese Taipei, Japan and Great Britain to take on a repechage for the Premier Mixed 200 meters small boat. Australia, lane 2, Chinese Taipei, lane 3, Japan, lane 4, and on the far side, we've got Great Britain coming out to play. The winners and the fastest losers would be going to the grand finals. The slowest crews are out of the competition. So let's see what's going to happen. Who's going to go to the grand finals and who's going to go home? Australia, Chinese Taipei, Japan and Great Britain. See the Australians there, they look focused, they look ready. We've got Chinese Taipei ready for a fight, Japan not stepping down, and Great Britain hungry for a medal. This is for a spot in the grand final, and it is 200 meters small boat, and it's a repechage event for the Premier Mixed, and the athletes are on the way. We've got the Australians off the line with a slight lead currently over Japan, Chinese Taipei and Great Britain, as they are charging. The rest of the field coming up very, very strong, and these guys are close to each other. Coming up on the 100 meter marks, almost halfway. When they come up halfway, we can see Chinese Taipei edging ahead there. Chinese Taipei putting a lot of power down, seeing if they can edge ahead. So it's Chinese Taipei edging ahead, Japan, and then on the far side we've got Great Britain up for a fight. It's Great Britain, it's Chinese Taipei, it's Australia, and it's Japan. They are head to head, first, second and third. Who's going to take those crucial positions? Who's going to go to the grand finals? We've got lane 3, Chinese Taipei, looking to be first, but second is going to be Japan, Australia, and then Great Britain coming to the line. Congratulations to the crews going to the finals. 200 meter small boat Premier Mixed repechage. The next repechage event in just a few minutes, it is going to be more nail-biting action here at the IDBF World Dragon Boat Championships. Unofficial results: Chinese Taipei, Japan, Australia, and then Great Britain. ใช่ครับก็ในรอบนี้ครับท่านผู้ชมครับเป็นรอบแก้ตัวครับหรือรอบหนีตายครับลิฟิชาร์ดแมตช์ครับต้องบอกว่าโอ้โหเป็นขับเคี่ยวกันน่าดูครับนี่คือภาพรีเพลย์ครับที่ย้อนกลับไปเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาแล้วครับก็เป็นทางด้านของเรือลำหมายเลข3ครับจากด้านของ Chinese Taipei ครับพาตัวเองครับเข้าสู่รอบแกรนด์ไฟนอลครับตามทางด้านของแคนาดาแล้วก็ไชน่าครับจากจีนครับได้ครับคือทางด้านของ Chinese Taipei ครับและทางด้านของญี่ปุ่นครับในชุดสีฟ้าสดใสครับก็มีโอกาสครับไปลุ้นเวลาที่ดีที่สุดครับกับอีกกลุ่มหนึ่งครับ New Zealand, Sweden, Germany off the line, and the Philippines as they are charging towards the line. We can see lane 3 there, and now on screen the German team looking very, very good. Crew number 2 is Sweden. Everybody's still very close. So the Sweden team and the German crew fighting it out for second and third. We can go. German crew nudging ahead as they're passing the Philippines on the outside. Philippines in lane 4, and then the German crew lane 3. Lane 2 is going to be Sweden, and on the far side we've got New Zealand. The German powerhouse is powering through to a great, great finish for the German team, followed by the Philippines, the Swedish, and then New Zealand bringing up the pack. Great charge by the German powerhouse crew. This is the Premier Mixed Repechage 2 event, and they are going to the grand finals.
ครับก็ในรายการนี้ครับท่านผู้ชมครับสำหรับ Small Boat ครับ10ฝีพายพรีเมียร์มิกซ์ครับเรียกรวมสุดยอดฝีพายที่ดีสุดไว้ครับจากทั่วโลกครับก็เป็นทางด้านของเยอรมนีครับกอดคอเคียงคู่กับไชนีสไทเปครับพาตัวเองเข้าสู่รอบแกรนด์ไฟนอลครับไปเจอกับทางด้านของแคนาดาแล้วก็ไชน่าครับประเทศจีนครับแล้วก็อีกทีมหนึ่งครับทีมชาติไทยครับซึ่งรออยู่แล้วครับในรอบแกรนด์ไฟนอลในรอบชิงชนะเลิศครับส่วนทางด้านญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ฟิลิปปินส์ครับต้องรอลุ้นเวลากันครับว่าใครจะได้คว้าตั๋วใบสุดท้ายจากเวลาพายที่ดีที่สุดครับ China, New Zealand, Canada, Philippines, Thailand and Great Britain up next. On the line, lane 1 closest to us, we've got China. Lane 2 lining up, New Zealand. Lane 3 getting into position would be Canada. Lane 4, we've got the crew from the Philippines waiting and ready for action. On the far side, we have lane 5, the home team, Thailand, and Great Britain in lane 6, ready to take the lead. Off they go, and let's see what happens as China is after an incredible start there. They've got a slight lead over the rest of the field in the first 10 meters of the race. Let's see if they can keep it, or will the other teams pass them soon. Thailand team picking up the pace, looking impressive. The Canadian team pushing hard, good, strong, solid strokes. You could see the Canadian team pulling ahead of the boats next to them. Incredible performance by this team. And China in lane 1 hard. This is a senior A mixed rapid charge event for the small boat. 1 and 6, this is a grand final to decide who is going to be the winners and the world champions. We've got lane 3, Canada charging hard, Canada charging hard. Second, we've got China trying to catch up to Canada. Can Canada beat them? Yes, Canada takes the lead. China, Philippines, Thailand, New Zealand and Great Britain to the line. And Canada, victorious here in your Senior A mixed category for the small boat 200 meters. ใช่ครับทุกผู้ชมครับนี่เลยครับตามสายตาครับที่เห็นกันครับจะครับในรอบนี้ครับแกรนด์ไฟนอลครับรอบชิงชนะเลิศครับในประเภทของซีเนียร์เอมิสครับในเรือสมอลโบ๊ทครับ10ฝีพายครับบรรจุฝีพายที่มีอายุไม่ต่ำกว่า40ปีลงไปครับเพื่อพายชิงเหรียญใครจะเป็นแชมป์โลกครับในระยะ200 เมตรนี้ครับก็ปรากฏแล้วครับนี่จากภาพช้านี่เลยครับเห็นไปเลยครับว่าแคนาดาเข้าเป็นที่1ตามด้วยไชน่าครับประเทศจีนครับและปิดท้ายด้วยฟิลิปปินส์ครับผมเจ้าของเหรียญทองแดงส่วนทีมชาติไทยครับเข้าเป็นที่4ครับนิดเดียวครับทีมชาติไทยครับSum of 3 rounds. Round 3 for the Senior C Mixed 200 meters small boat up next at the IDBF World Dragon Boat Championships, Hong Kong, China, Thailand and Australia.
โอ้โหเรียกว่าผ่านพ้นครับในรายการสุดมันฮะในระยะ 200 เมตรนี่ครับในรอบแกรนด์ไฟนอลครับก็เป็นทางด้านของ10ฝีพายครับซีเนียร์เอมิกซ์ครับผมนั่นก็คือสมอลโบ๊ท10ฝีพายครับในเรียกว่าผสมฝีพายครับชายกับหญิงครับอย่างละครึ่งครับทำการแข่งขันในประเภทของซีเนียร์เอที่ผ่านพ้นไปครับก็คือต้องมีฝีพายครับที่อายุไม่ต่ำกว่า40ปีอยู่ในเรือครับท่านผู้ชมเป็นด้านของแคนาดาครับเจ้าของเหรียญทองครับจีนครับหรือไชน่าครับเจ้าของเหรียญเงินครับแล้วก็ทางด้านของฟิลิปปินส์ครับเป็นเจ้าของเหรียญทองแดงครับส่วนไทยครับนิดเดียวอันดับที่4ครับผมในรายการต่อไปครับขึ้นอยู่บนจอแล้วครับเตรียมพบกับสมอลโบ๊ทครับ10ฝีพายในระยะ200เมตรครับประเภทซีเนียร์ซีมิกครับเป็นฝีพายผสมครับบรรจุฝีพายที่มีอายุไม่ต่ำกว่า60ปีครับเป็นการพายรอบที่3รอบสุดท้ายแล้วครับท่านผู้ชมครับมาดูครับในการพายรอบที่3นี้ครับในประเภท small boat ครับ10ฝีพายระยะ200เมตรครับประเภทของซีเนียร์ซีมิกครับบรรจุฝีพายผสมกันครับชายครึ่งหนึ่งหญิงครึ่งหนึ่งครับอายุไม่เกิน60ปีครับโทษครับอายุไม่ต่ำกว่า60ปีครับอยู่ในเรือลำนี้มาดูกันครับว่าจะเป็นใครครับต้องบอกว่าใน2รอบที่ผ่านมาครับทีมชาติไทยครับขับเคี่ยวมาตลอดกับทีมชาติออสเตรเลียนะครับแต่ทีมชาติออสเตรเลียครับเข้ามาเป็นอันดับ1แล้ว2รอบครับส่วนทีมชาติไทยครับส่วนทีมชาติไทยครับตามมาเป็นอันดับ2รอบครับมาดูครับว่าทีมชาติไทยครับในรอบนี้จะเปลี่ยนอันดับได้หรือเปล่าครับท่านผู้ชม 16th IDBF World Dragon Boat Championships, 200 meters small boat senior C mixed, round 3 of 3. This is going to decide who is the victor between Hong Kong, China, Thailand and Australia in this 200 meters small boat senior C. The paddlers are off the line and they are paddling as hard as they can, very, very close between these three crews. Every second counts. It's sum of 3 rounds. Let's see who's going to win round 3 and ultimately be crowned champion of this category. Hong Kong, China, Thailand or Australia. Australia on the far side currently leading the race as they are coming into the last 50 meters with Thailand on second and closest to us Hong Kong, China in third. They've been keeping this out of the gates and they are still in the same order as Australia, Thailand
and Hong Kong cross the finish line. Now it's all up to the official results to see who will be world champions of the Senior C Small Boat 200 meters. Australia, your round 3 winners. ครับท่านผู้ชมครับก็ตามสายตาเลยครับโอ้โหที่แข่งขันกันอย่างเรียกว่าขับเคี่ยวกันอย่างสูสีทั้ง3รอบครับก็ในประเภทของ Small Boat ครับ10ฝีพายในระยะ200เมตรเป็นทางด้านของออสเตรเลียครับเป็นเจ้าของเหรียญทองครับตามมาด้วยทีมชาติไทยครับเจ้าของเหรียญเงินครับแล้วก็ทางด้านของฮ่องกงไชน่าครับเป็นเจ้าของเหรียญทองแดงครับในรายการนี้ครับท่านผู้ชมครับในประเภทของ10ฝีพายครับ10ฝีพายผสมครับอายุไม่ต่ำกว่า60ปีท่านผู้ชมครับแกร่งและแข็งแรงจริงครับนี่ครับกล้องจับให้เห็นครับเจ้าของเหรียญทองในประเภทของซีเนียร์ซีมิกสมอลโบ๊ทครับ10ฝีพายในรุ่นอายุไม่ต่ำกว่า60ปีผสมครับได้รับเสียงปรบมือกึกก้องจากกองเชียร์บริเวณแกรนด์สแตนนี้เลยครับทีมชาติออสเตรเลียครับNext up at the IDBF World Dragon Championships, we have off the line the 200 meters standard boat Senior C. So it's Senior C standard boat 200 meters. Germany, United States, Australia and Canada charging towards the finish line. Some of 3 rounds, so that means that it's a cumulative from the last 2 matches, and let's see who's going to be our round 3 winners as the athletes come across the finish line here at the Royal Thai Navy Canoeing Training Center at the IDBF World Dragon Boat Championships. As we can see a very tight race between lane 5, lane 4. So that's Canada, Australia and America. So it's America, Australia and Canada, very, very close indeed. This is going to be nail-biting, and it is Canada, Australia, USA to cross the finish line, with Germany closing out the race. An amazing performance there. Your round winners, Canada, and then of course sum of 3 rounds to determine your ultimate winners here at the IDBF World Dragon Boat Championships for the 200-meter standard category, Senior C Mixed. โอ้โหครับเรียกว่าพยายามแล้วพยายามอีกครับทางด้านของสหรัฐอเมริกาครับ USA ครับในเรือลำที่3ครับแล้วก็ทางออสเตรเลียครับเรือหมายเลข4ครับพยายามจะแซงแคนาดาให้ได้ครับแต่ไม่ผลสำเร็จครับพายมา3รอบแล้วครับแคนาดายังคงครองความเป็นที่1ครับในระยะนี้เลยครับ200เมตรสแตนดาร์ดโบ๊ทครับ20ฝีพายซีเนียร์ซีมิกครับเป็นแคนาดาแน่นอนครับเจ้าของเหรียญทองในรายการนี้ครับแต่เหรียญเงินเหรียญทองแดงต้องไปลุ้นกันครับระหว่าง USA ครับสหรัฐอเมริกาครับแล้วก็ทางด้านของออสเตรเลียครับต้องไปลุ้นกันครับว่าใครจะเป็นเจ้าของเหรียญเงินครับ The next event is going to be a Para Dragons 1 event. Small boat 200 meter, round 3 of 3. It's the sum of 3 rounds to decide who is victorious here at the IDBF World Dragon Boat Championships, who will be crowned world champions for 2023. We've got Philippines, United States, Canada and India bringing their Para Dragons to the IDBF World Dragon Boat Championships for the first ever Nationals Championships for Para Dragons. PD1, that would mean that all the paddlers on the cruise are impaired. So it's tough racing here for all the paddlers. It's 200 meters, small boat, and it's going to be Philippines, United States, Canada and India.
ต้องขอแนะนำนิดนึงครับท่านผู้ชมครับในรายการนี้ครับต้องบอกว่าเป็นการพายรอบสุดท้ายครับในประเภทของ small boat ครับ10 ฝีพายพาราดากอนวันครับแบบมิกซ์ด้วยครับหรือว่าเรือนี้ในลำเรือครับจะมีผู้พิการครับหรือผู้ไม่สมบูรณ์ครับอยู่ในเรือด้วยครับแต่เห็นอย่างนี้ครับต้องบอกว่าแข็งแรงและสมบูรณ์ครับทั้งจิตใจและร่างกายแน่นอนครับสำหรับนักกีฬาที่ทำการแข่งขันครับในระยะ 2,000 ที่ผ่านมาครับถ้าเป็นระยะไกลๆครับต้องบอกว่าทางด้านของแคนาดาและ USA ครับไม่เป็นรองใครครับแต่ถ้าเป็นระยะสั้นๆครับตั้งแต่500 เมตรมาครับต้องจับตาดูครับใช่เลยครับทางด้านของฟิลิปปินส์ครับเพราะฟิลิปปินส์เนี่ยครับเป็นเจ้าของเหรียญทองครับในระยะ500 เมตรครับในเพศของเรือพาราดากอน1และพาราดากอน2ครับนั่นคือ2เหรียญทองเลยครับในระยะสั้นๆครับระยะ500 เมตรมาครับดูว่าสั้นเข้าไปอีกครับ200 เมตรครับจะเป็นยังไงครับจับตาดูด้านของฟิลิปปินส์ครับอยู่เรือลำหมายเลข1และลำหมายเลข6ครับแต่ในรอบที่แล้วครับเป็นทางด้านของทีมชาติแคนาดานะครับที่เร่งแรงแซงฉีกหนีครับการประกบของทีมชาติฟิลิปปินส์ A และฟิลิปปินส์ B ไปได้ครับมาดูกันครับLane 1 and lane 6 we have the Philippines. Lane 2 and lane 3 we have USA, and lane 4 we have Canada. It's the Para Dragons 1 at the IDBF World Dragon Boat Championships. It's a 200 meters small boat and it is going to be furious. It's the sum of 3 rounds. They've been fighting it hard throughout the previous 2 rounds, and now it's the final round. The final round to decide who is going to be crowned world champion at the IDBF World Championships, and they are off the way. And just look at that start, 3, 4, and 6. Once again, the Philippines off to a good start. Lane 4, Canada off to a good start, and 6. Philippines. So Philippines and Canada, a real battle here for the World Championships. Let's see what's going to be happening. You can see the USA crew there, they're also fighting as hard as they can, giving it what they've got to get to the finish line. Philippines looking incredibly strong, and the Canadians challenging them as hard as they can. Philippines with 2 crews in lane 1 and 6, and Canada coming up in the middle. Philippines lane 1, Canada lane 4, and Philippines lane 6 as they charge to the line. And the Philippines crew PD1 open incredibly strong as they pass the line. Canadians and then Philippines again. We've got the USA crews coming in next. What incredible performance and what incredible participation by the USA, showing big hearts and big competitive spirit as they finish each and every race. The USA team there coming across the finish line. Big applause to all the Para Dragons as they now finish the 3rd round and wait for the results to see who will be crowned the world champion of the Para Dragon 1 2,000 meters for 2023. เอาเลยครับท่านผู้ชมครับต้องบอกว่าผลการแข่งขันเนี่ยมีสับสนแน่นอนครับเพราะว่าเรือที่เข้าไปก่อนครับนั่นคือทางด้านของฟิลิปปินส์ทีม A นะครับผมเร่งแรงแซงแคนาดาครับแคนาดาตกไปเป็นที่2นะครับต้องบอกว่าในรอบที่ผ่านมาครับแคนาดาเป็นที่1แต่ฟิลิปปินส์ A เป็นที่2ครับมาดูครับผมบอกเลยครับว่าต้องไปลุ้นเวลาที่ดีที่สุดนะครับเวลาว่าใครทำเวลาได้น้อยที่สุดครับจะเป็นเจ้าของเหรียญทองในรายการนี้ครับซึ่งทางเราตอนนี้บอกไม่ได้โดยเด็ดขาดครับต้องดูผลจะเป็นทางการเท่านั้นครับรอลุ้นเอาครับว่าจะเป็นทางของฟิลิปปินส์หรือแคนาดาครับเป็นเจ้าของเหรียญทองครับท่านผู้ชม And Prince, up next we have a grand final. So there's a grand final up next. It's a grand final for the Senior A mixed 200 meter standard boat. Grand final for the 200 meter standard boat Senior A mixed up next. Race number 170 at the IDBF World Dragon Boat Championships.
Singapore lining up in lane 1. Lane 2, we have Australia. Lane 3, lane 4, lane 5, lane 6, ready for action here at the IDBF World Dragon Boat Championships. It is the standard boat Senior A Mixed Grand Final. แน่นอนครับต้องมาดูครับท่านผู้ชมครับต้องเป็นหนึ่งใน6ลำนี้แน่นอนครับที่จะต้องคว้าเหรียญทองเหรียญเงินและเหรียญทองแดงครับก็มีทีมชาติแคนาดาครับทีมชาติไทยครับทีมชาติฟิลิปปินส์ครับทีมชาติจีนครับทีมชาติสิงคโปร์และทีมชาติเยอรมนีครับ Everybody at the stadium anxiously waiting as this is the 16th IDBF World Dragon Boat Championships. It is the Senior A Mixed Standard Boat 200-meter Grand Final as the paddlers are at the line and getting ready for their final showdown. 200 meters to go. Standard Boat Senior A Mixed Grand Final. Singapore, Australia, USA, Canada, Thailand and China. Great aerial shot there at the Royal Thai Navy Canoeing Training Center, Rayong, Thailand. You can see the start line on the right there as the paddlers are getting ready for the next event. The race is going to be a grand final at the IDBF World Dragon Boat Championship. It is a Senior A Mixed Grand Final and the paddlers are off the line. Lane 1 there, Singapore looking very good. Lane 4 is Canada. Canada looking good. Lane 5, Lane 6 and Lane 3. So 4 Canada looking good, 3 USA very strong. Australia paddling on screen now. We can see the paddlers coming around. Lane 3 and lane 4. This is Canada and USA. Canada, USA and Australia. It's a fight for second and third between Canada, USA and Australia. As Australia is coming up in third place. It's between first and second for Canada and US. Canada, US, Canada, and Canada, okay. US. Canada and USA, Australia across the line. So close there between Canada and the US. We have to wait for the official results. This was the Senior A Mixed Grand Final. Big battle being forced for second and third and between USA and Canada. It was USA or Canada. We'll wait for the final results to see who took the line. USA or Canada. Prince, do you think USA? Do you think Canada? Oh, USA Wow. taking the line there. USA taking the Senior A Mix for 2023. They will be your world champions at the IDBF World Dragon Boat Championships. Let's see what's going to happen in the Senior Bs later on. If the USA Senior B will be as strong, or will Canada or Australia draw blood? Incredible racing. We can see the replays there. Canada and the USA fighting it out all the way. Australia right up there with them as Australia took third. Close racing indeed. ก็ต้องบอกว่าไม่ผิดเลยครับจากที่คุณอีวานแนะนำตั้งแต่วันแรกๆนะเพราะเขาบอกแล้วครับว่าถ้าเกิดเป็นประเภทซีเนียร์เนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นรุ่น A B C ให้จับตาดูครับทางด้านของ USA ครับสหรัฐอเมริกาครับแคนาดาครับแล้วก็ด้านของออสเตรเลียไว้ครับเพราะนี่คือ3ทีมชาติฝีพายที่ดีที่สุดในโลกครับ Best of the World ครับในประเภทของซีเนียร์ครับ
ในรายการนี้ครับเป็นอเมริกาครับคว้าเหรียญทองไปครับตามด้วยแคนาดาครับเหรียญเงินครับแล้วก็ออสเตรเลียเหรียญทองแดงครับประเภท C เนี่ยA Mix ครับ Standard Boat 20 ฝีพายครับท่านผู้ชม A big applause at the stadium as our champions of the grand final for the Senior A paddles past us. On the water now, on the water at the starting line, we've got round 3 for the under 24 small boat 200 meter getting ready. USA, Australia, India and Canada. Lane 2, lane 3, lane 4 and 5. Lane 2, lane 3, lane 4 and lane 5. We've got USA, Australia, India and Canada lining up for the under 24 mixed small boat 200 meters, and this is going to be sum of 3 rounds, round 3 of 3. This round will decide who is crowned champion. So for their podium finishes, we will see the following race come for us. We have race number 171 at the IDBF World Dragon Boat Championship. It's a 200 meter race, small boat and under 24. We've got the USA team, Australia team, India team and the Canadian team getting ready for action. These crews on the water are ready for a fight. They want to be crowned champions. Let's see who's going to walk away with the gold. ก็มาดูครับในรายการนี้ครับจะเป็นการพายครั้งสุดท้ายครับของประเภทอายุไม่เกิน24 ปีผสมครับในแบบเรือ small boat 10 ฝีพายระยะ 200 เมตรครับ If your team is taking the field now, this is the finals for the mix. So we've got a final round. So if your teams are racing now, call your friends to join us on the live feed and support these paddlers across the finish line. They're ready to push hard. There you can see the crew of the USA, Australia, India and Canada off the line for round 3 of 3 of the small boat under 24 mixed 200 meters at the IDBF World Dragon Boat Championships. This is for a title. This is for a medal. Let's see who's going to be the winners of this event. You can see on screen India fighting out hard. This is a close race. We can see all the paddlers fairly close together there. Lane 2, lane 4 and lane 5. USA, Canada and India fighting hard. It's a fight between USA and Canada at the moment. USA and Canada. USA on the closest side and Canada on the far side. Canada slightly leading at the moment, but can the US recover? The US is now gaining on them. The US gained on Canada and caught up to them. Can they pass them coming into the last 50 meters as the USA is surging past Canada? USA on the inside taking a slight lead over Canada on the outside, and the USA claims this round. USA, Canada and Australia. Round 3 of 3 for the U24 small boat 200 meters. We have to look at the official results to see who will be crowned champions, but the USA, your round 3 winners. เอาเลยครับท่านผู้ชมครับแหมต้องว่ามีลุ้นกันเลยครับเพราะว่าในรายการนี้ครับรอบที่3ครับเป็นทางด้านเรือลำหมายเลข2ครับจากสหรัฐอเมริกา United States หรือ USA ครับพาตัวเองครับเข้าสู่อันดับ1ครับAnd then our next race is going to be a grand final. So it's a grand final up next, 200 meter standard boat Senior B mix. In the Senior A mix, we had the USA claim the World Championships title. What is going to happen in the Senior B mix? We've got race scheduled as race number 172. It's a grand final at the IDBF World Dragon Boat Championships 2023. It is a standard boat Senior B mixed 200 meters grand final at the IDBF World Dragon Boat Championships, and we bring it to action live from the Royal Thai Navy Training Center. We have Hong Kong, China, USA, China, Australia, Canada and Germany on the line. If you're just joining us now, this is the 16th IDBF World Dragon Boat Racing Championships. You're joining us live from the Royal Thai Navy Rowing Canoeing Training Center in Pattaya, Thailand.
It is the World Championship race for 2023. It's a 200-meter race. It's the standard boat and it's the Senior B mixed. In lane 1, taking the paddles is Hong Kong, China. Lane 2, lining up and getting ready, USA. In the middle, we have China. Australia in the yellow. On the far side, we've got Canada, and then the powerhouse, Germany. The paddlers are getting back into their starting blocks, caging the dragons into the starting blocks, into those yellow blocks. Once they get caged, the start judge will get us ready and then we'll be off. This is going to be an intense, nail-biting, split-second finish. It's a photo shot finish every race at the IDBF World Dragon Boat Championships. It has been super exciting here today, and the grand finals just adds so much excitement. This is for a medal. This is for first, second, and third. Who's going to be the best in the world for the 200-meter standard boat Senior B? Is it going to be Hong Kong, USA, China, Australia, Canada, or Germany? Ready on the line, and off they go. The athletes are off. Lane 1, lane 2, lane 3, and lane 4. Lane 3 off to a very good start. There was China. China off to a good start. Can they hold their lead, or will the other teams respond? USA not backing down. Canada pushing hard. Germany into the fight, and the Australians pushing forward. On the far side, we've got close side, we've got Hong Kong. On the far side, Germany and China coming up the middle. It's the red boat, China, coming up the middle and looking very, very strong in lane 3. But it's not over, it's not out, it's 100-meter lead. China looking strong, but the Australians pushing hard. Look at that Australian team go as they are catching up to the Chinese team. China fighting hard, and in lane 2, we have the USA fighting out. UL and China, Australia, USA, Canada, Hong Kong, and Germany across the finish line. Nail-biting stuff, close all the way to the finish line. What a performance by the China crew as they walk away with the victory here at the IDBF World Dragon Boat Championships. Your world champions, China, Senior B, Standard Boat 200 meters. China, United States, and Canada. เอาละครับท่านผู้ชมครับเรียกได้ว่ามันมหามันครับได้เวลาพญามังกรผงาดครับท่านผู้ชมครับเรียกว่าในระยะ200 เมตรนี้ครับ We have to wait for the official results to see who the winners are. On screen, unofficial results. There you have it, the unofficial results. China, Australia, and the USA. แน่นอนครับท่านผู้ชมครับกลับมาดูบรรยากาศรีเพย์อีกครั้งหนึ่งครับให้เห็นคาตาครับว่าเกิดอะไรขึ้นครับต้องบอกว่าในระยะปกติครับที่ผ่านมาคือมันจะเป็น1,000 2,000 หรือ 500ครับเป็นทางด้านของแคนาดาออสเตรเลียและ USA ครับเรียกว่ามาระยะนี้200ครับมังกรต้นระดับครับจากจีนคว้าเหรียญทองได้ครับและในเที่ยวถัดไปครับมีทีมชาติไทยครับติดตามดูติดตามชมติดตามเชียร์ท่านผู้ชม Lining up for the Senior B Grand Final. Up next, we've got Senior B Grand Final. It's the 16th IDBF World Dragon Boat Championships 200 meters small boat Senior B mixed. Germany, Thailand, Canada, Australia, USA, and Great Britain ready to take the field. Battle it out for gold. Who's going to be world champion at the IDBF World Dragon Boat Championships for small boat Senior B mixed 200 meters?
Prince, exciting stuff in the previous round. What do you think is going to happen in this round? โอ้โหครับผมก็แน่นอนครับอีวานครับถ้าส่งให้ผมอย่างนี้ครับผมก็ตอบว่าแน่นอนครับ3ชาติยักษ์ใหญ่ครับแคนาดาออสเตรเลียและอเมริกาครับจับตาดูได้เลยครับแต่ผมก็แอบเชียร์ทีมชาติไทยอยู่นะ Prince saying he thinks Thailand is going to win this race. He wants to cheer Thailand all the way. So let's see if the home team Thailand has what it takes to beat the teams visiting Thailand here at the IDBF World Dragon Boat Championships. Thailand is facing off against Germany, Canada, Australia, USA and Great Britain. 6 crews ready for action. Best of the world, best of the best at the 16th IDBF World Dragon Boat Championships. The paddlers are ready on the line, ready to take the charge. 200 meters. ก็ต้องจับตาดูท่านผู้ชมครับในรุ่นที่3รุ่นที่4ครับแคนาดาเป็นเจ้าของเหรียญทองครับในระยะ500เมตรครับส่วนออสเตรเลียครับเป็นเจ้าของเหรียญเงินครับในระยะ500เมตรในประเภทนี้เลยครับซีเนียร์บีมิกสมอลโบ๊ทครับแต่ทีมชาติไทยครับก็คว้าเหรียญทองแดงแล้วเช่นเดียวกันครับอยู่หมายเลข2ครับ Thailand lane 2 pushing up against their block there and their dragon got caught and they lose their dragon. The Thailand team there getting a little bit of excited and then losing their dragon on the gate. อ๋อครับมีอุบิเหตุเล็กน้อยครับเก็บหัวมังกรก่อนครับสักครู่หนึ่งฮะมีหัวหลุดเล็กน้อยอ้าวแหมเป็นภาพกีฬามันๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ fighting with the dragon and lost the fight against the dragon ครับก็รอทีมชาติไทยสักนิดนึงนะฮะแหมก็ต้องบอกว่าผ่านรอบรีฟิชาร์ดครับตั้งแต่รอบฮีทครับรอบรีฟิชาร์ดเข้ามาครับก็เป็นในประเภทของสมอลโบ๊ทครับ10ฝีพายซีเนียร์บีมิกครับต้องว่าบรรจุเรียกว่าฝีพายผสมครับชายครึ่งหนึ่งและหญิงครึ่งหนึ่งครับในอายุไม่ต่ำกว่า50ปีครับท่านผู้ชมแหมเมื่อกี้ครับพอดีหัวมังกรของทีมชาติไทยครับดันไปติดที่ตัวสตาร์เตอร์ครับ So there we can see in the replay just getting a little bit excited, the dragon boat getting stuck, the dragon's head getting stuck on the gate there, and then Thailand just jumping into the water and taking a cool down dip in this hot weather. ใช่ครับ The officials will help them to get their head back and then they'll be ready to go for this grand final. ก็อีกสักครู่หนึ่งครับจะทำการปล่อยตัวครับขอเอาหัวมังกรของทีมชาติไทยครับติดกับเข้าที่เดิมก่อนฮะพอดีเมื่อกี้ไปติดที่บ็อกซ์สตาร์ทครับอีกสักครู่นึงครับท่านผู้ชมครับในรายการนี้ครับระยะ200เมตรครับสมอลโบ๊ท10ฝีพายซีเนียร์บีมิกครับเรียกว่าฝีพายผสมครับมีชาย10หญิง10ครับรวมแล้วก็เป็น20ไม่นับคนตีกองและไม่นับคนคัดท้าย The pressure is back and the athletes are getting back into the blocks. This is the time to get serious. It's the time to focus on the race. It's 200 meters to go and to be crowned the world champion for 2023. They've paddled a lot of kilometers throughout the year, and this is the last 200 meters they need to paddle to claim the title that they've been working so hard for. Is the Thailand team going to be able to beat Germany, Canada, Australia, USA and Great Britain? Or will we have a different champion? Let's see what happens in the Senior B Mixed Small Boat 200 meter grand final at the 16th IDBF World Dragon Boat Championships.
อนนี้ครับทุกลำนิ่งแล้ว มาแล้ว The paddlers are off and they're paddling as fast as they can. Let's see what they've got. Hulle gooi milies en hulle laat gaan en hulle kyk hoe vinnig hulle daar gaan kom. Hulle is woes op pad en is net stop wat staan and the guys are paddling and they're paddling as fast as they can. We've got the Australians coming up the middle there with the USA crew fighting hard. USA, Canada and Australia coming up the middle. This is going to be a close battle indeed. It's a close battle for the World Championships title here in the grand final for the Senior B mixed. Look at USA and Canada go. USA, Canada and the Australia team going. And the Thailand team coming up on the inside. It's lane 3 Canada, lane 4 Australia, lane 2 Thailand. มาแล้วครับตอนนี้ครับต้องมาดูผู้ชมครับว่าจะเป็นใครเพราะตอนนี้เร่งแรงแซงขึ้นมานั่นคือทางด้านของแคนาดาเจ้าของเหรียญทองระยะ500 เมตรครับเป็นแคนาดาหมายเลข3ครับเข้าไปก่อนตามด้วยออสเตรเลียทีมชาติไทย USA และเยอรมนีท่านผู้ชมตามปิดท้ายด้วยเกรซบริเตน Canada taking the charge and leading all the way. Big fight for second between Canada and Australia being just too strong. On screen, your world champions, Canada, for the Senior B small boat 200 meter. Unofficial results, Canada, Australia, Thailand. เรียกได้ว่าในระยะนี้ครับมาดูภาพรีเพย์ครับในระยะนี้ในประเภทนี้ครับซีเนียร์อย่างนี้ครับก็ต้องยกให้กับทางนี้แหละครับแคนาดาครับผมโอ้โหเจ้าของเรือลำหมายเลข3ครับแล้วก็ในเสื้อเหลืองครับนั่นคือทางของออสเตรเลียครับและก็ทีมชาติไทยอยู่ในหมายเลข2ท่านผู้ชมครับนี่เลยครับหมายเลข3ครับเจ้าของเหรียญทองในระยะ200เมตรและ500เมตรครับในเพศของสมอลโบ๊ทครับ10ฝีพายซีเนียร์บีครับฝีพายไม่เกิน50ปีนี่คือแชมป์โลกครับจากแคนาดาครับตามมาด้วยออสเตรเลียเป็นอันดับที่2ครับและทีมชาติไทยครับคว้าเหรียญทองแดงเป็นอันดับที่3ครับ The IDBF World Dragon Boat Championships is full of excitement. Up next is going to be the grand final for the U24 mixed. So the next race is another grand final. It is the under 24 mixed standard boat 200 meter grand final at the IDBF World Dragon Boat Championships. 6 crews on the line: Hong Kong, China, Canada, USA, Thailand and Australia. Let's see what's going to happen. เรียกได้ว่าความมันยังไม่ตกเลยครับท่านผู้ชมครับเพราะมีหนึ่งรายการครับในประเภท200เมตรครับแต่เป็นเรือที่ใหญ่ขึ้นมาครับสแตนดาร์ดโบ๊ทครับ20ฝีพายในรุ่นอายุไม่เกิน24ปีครับหรือ U24 ฝีพายผสมชาย10หญิง10ตอนนี้จังก้าอยู่ที่บ็อกซ์สตาร์ทแล้ว If you are joining us on the live feed or you're at the stadium, from myself, Ivan and Prince, welcome to the 16th IDBF World Dragon Boat Racing Championships. It is the grand final 200 meters standard boat under 24 mixed happening now. On the line in lane 1, we've got Hong Kong, China. Lining up in lane 2, China. Lane 3, Canada. USA taking up lane 4. The home crew, the Warrior Elephant, Thailand in lane 5. And on the far side, Australia. 6 crews here at the IDBF World Dragon Boat Championships from all around the world, ready to take the 200 meter charge all the way to a podium finish and a world title championships. On screen, the Australians focused, composed, they are ready for this 200 meter challenge. Under 24 standard boat 200 meter, it is world championship on the line.
at the IDBF World Dragon Boat Racing Championships 2023. ได้เวลาเดือดอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับในรายการนี้ครับ Standard Boat 20 ฝีพายอายุไม่เกิน 24 ปีครับผสมต้องบอกว่าจับตาดูครับทางด้านของแคนาดาครับและอเมริกานั่นคือเจ้าของเหรียญทองและเหรียญเงินครับในระยะ 500 เมตรครับแต่ 200 เมตรครับทีมชาติไทยครับอยู่ในลู่ที่ 5 ก็มีโอกาสนะครับเพราะทีมชาติไทยครับในระยะ 500 เมตรมาเป็นอันดับที่ 4 นิดเดียวครับมาดูครับในระยะนี้ครับจะเป็นยังไงครับPrince announcing with me he's voting for the Thailand team as the Thailand team gets ready for the 200-meter race. Can they defend themselves against the teams from all around the world for this title? Maleo! The paddlers are off and you can see very good start there. Lane 3, Canada off to a good start. Hong Kong, China, USA, Thailand and Australia. All the teams off to a great start, very close together on the far side. We've got Australia closest to us, Hong Kong, China, Canada, USA, Thailand leading up the middle. Look at that Chinese team go as China is pushing hard. On the far side, we've got Thailand fighting it out. We've got Thailand and USA and Canada coming up. Canada lane 3 coming up, lane 2 China. This is going to be close. It is China versus Canada, China, Canada. China, Canada, and on the far side, Thailand. So China and Canada fighting out for second and third. China, Canada, Thailand. Unofficial. Let's see the official results. All the teams coming across the line very close there together. Impressive stuff. And Canada crossed the line first. โอ้โหครับท่านผู้ชมครับแล้วว่าหยุดหายใจเลยทีเดียวรายการนี้ Canada, China, Thailand. Unofficial results. Please wait for the official results posted on screen. ก็ต้องบอกว่าทางทีมชาติไทยครับจากคราวก่อนที่พลาดครับมาคราวนี้ครับคว้าเหรียญทองแดงไปได้ครับแต่ต้องบอกว่าแคนาดายังคงแรงจริงครับเป็นเจ้าของเหรียญทองครับตามมาด้วยอันดับที่2ครับไชน่าหรือจีนครับเจ้าของเหรียญเงินในประเภทนี้ครับสแตนดาร์ดโบ๊ท20 ฝีพายรุ่นอายุไม่เกิน 24 ปีมิกครับโอ้โหเป็นการพายที่ดุเดือดครับสุดมันครับทีมชาติไทยก็พยายามแล้วนะครับพยายามเร่งสปีดจะแซงครับโอ้โหแต่แซงมาทุกลำครับยกเว้นเฉือนแคนาดากับจีนไม่ลงจริงๆAnd then Prince, up next, sum of 3 rounds, round 3 of 3 for the under 18 mixed 200-meter boat standard. So it's the standard boat, under 18, 200, USA, Australia and Canada coming to the line. โอ้โหเรียกว่าสนุกสนานครับตื่นเต้นในทุกคู่เลยทีเดียวครับผมแล้วก็ภาพบรรยากาศครับตัดกลับมาให้ดูบริเวณแกนสแตนครับก่อนจะเป็นรายการต่อไปในประเภทของสแตนดาร์ดโบ๊ท20 ฝีพายครับอายุไม่เกิน 18 ปีผสมครับในระยะ 200 เมตรครับท่านผู้ชม Canada, Australia and the USA. Under 18 standard boat 200 meter, sum of 3 rounds, round 3 of 3. This is the deciding round to see who will be crowned world champions. Under 18 mixed standard boat 200 meters and USA, Australia and Canada getting ready to race their 200 meters. ก็อีกสักครู่เดียวครับจะทำการปล่อยครับในรายการนี้ครับ Standard Boat 20 ฝีพายครับในรุ่นอายุไม่เกิน 18 ปีครับแบบฝีพายผสมครับชายมา 10 ครับหญิงมา 10 อยู่บนเรือครับนี่เป็นรอบ 3 แล้วนะครับ
สำหรับการพาย2 รอบที่ผ่านมาครับก็ต้องบอกว่าเป็นทางด้านของเรือลำหมายเลข 1ครับ United States ครับหรือ USA ครับเป็นเรียกว่าพายมาสถิติเวลาดีที่สุดครับทั้ง2 รอบเลยครับตามมาด้วยเรือลำหมายเลข 2ครับจากออสเตรเลียครับผม Good afternoon, ladies and gentlemen. This is the voice from the Maryland Ceremony Tent. We have a few official results coming out, and we will start to do the medal ceremony soon. The first medal ceremony is for standard boat, 200 meters, senior A mixed, small boat, 200 meters. Senior A mixed, may I call for Canada, China, Philippines. Canada, China, Philippines. Please come to the Philippines tent. Thank you. USA and Canada under 18 mix, and they're fighting it out at the IDBF World Racquetball Championships. This is round 3 of 3, and Canada looking very, very strong, and the USA incredible performance. เอาละครับท่านผู้ชมครับหมายเลข 1ครับ USA เข้ามาก่อนครับตามด้วยแคนาดาที่ 2 และออสเตรเลียเป็นที่ 3 ครับ USA, Canada, and Australia, your under 18 mixed small boat champions. USA taking round 3. Please wait for the official results to see who the ultimate champions will be. ต้องบอกเลยครับท่านผู้ชมครับเรียกว่าถ้าเป็นระยะสั้นๆนะครับนะจะต้องยกให้ทาง USA เลยครับก็ตั้งแต่ระยะ500 เมตรนะครับตั้งแต่500 เมตรครับก็เป็นทาง USA ครับ200 เมตรก็ยังคงเป็น USA ครับ United States ครับเป็นเจ้าของเหรียญทองในรายการนี้ครับพาย3 รอบเป็นที่1ทั้ง3 รอบครับในเพศของ Standard Boat 20 ฝีพายรุ่นอายุไม่เกิน18 ปีผสมครับท่านผู้ชมส่วนเหรียญเงินครับก็เป็นของทางด้านแคนาดาครับและเหรียญทองแดงเป็นของทางด้านออสเตรเลียครับในรุ่นนี้ครับ Standard Boat Under 18 แบบฝีพายผสมนะครับมาดูภาพรีเพลย์ครับท่านผู้ชม Canada, China, Philippines. Please proceed to the ceremony tent immediately. Thank you. You're joining us at the 16th IDBF World Racquetball Championships, and on the water now we have the 200-meter small boat under 18 grand finals. We have United States, Ukraine, China, Thailand, Canada, and Australia coming to the line. You can see a shot of the crowd there anxiously waiting for the race to start. And coming to the line, lane 1, we have the USA. Lane 2, Ukraine. Lane 3, China. Lane 4, Thailand. Canada, lane 5, and Australia on the far side in lane 6. 200 meters to go. This is for the World Championship at the 16th IDBF World Dragon Boat Racing Championships. Who is going to be
the small boat 200-meter under 18 mixed champions as they are off the line. Thailand off to a very good start, so is China and Canada. Let's see what happens. They come along to the 200 meter, down to the 100 meters, halfway through the 200 meter line. And we see Thailand still with a slight lead over the team at the moment. Thailand pushing hard, the home team of Thailand, and then of course China just on the inside. The USA and the Canadians pushing hard. Can they catch up to them, or will Thailand be too strong? We've got Thailand looking very good, but China overtaking Thailand at the moment. Can Thailand respond? And on the inside we've got the Ukraine looking very, very good in lane 2 there. We've got China, Thailand and Ukraine for first, second and third as they cross the finish line. China, Thailand, Ukraine. Under 18 mixed small boat at the IDBF World Dragon Boat Championships 2023. Oh. Attention to the spectators. Attention spectators standing next to the waterline. We will commence with the medal ceremonies. So if you are in the medal ceremony area, please move either to the left or to the right. Thank you very much. ครับและในหน้าจอท่านผู้ชมครับก็เป็นภาพช้าครับของเมื่อสักครู่นี้ครับเป็นจีนครับไชน่าครับคว้าเหรียญทองครับตามด้วยทีมชาติไทยครับเจ้าของเหรียญเงินครับและยูเครนครับหมามืดครับเป็นเจ้าของเหรียญทองแดงครับท่านผู้ชมครับซึ่งต้องบอกว่าในระยะ500ที่ผ่านมาครับรอยยิ้มผู้ชนะครับยินดีด้วยกับทางด้านของประเทศจีนครับไชน่าครับเพราะว่าในรอบที่แล้วครับทีมชาติไทยก็คู่ขี้มากับทางด้านของทีมชาติจีนครับแต่เป็นทีมชาติไทยครับคว้าเหรียญทองในระยะ500เมตรครับกลับมาเป็น200ครับก็ต้องเป็นทีมชาติจีนครับคว้าเหรียญทองไปบ้างครับแบ่งกันไปคนละเหรียญครับ200เมตรเป็นของทีมชาติจีนครับ500เมตรเป็นของทีมชาติไทยครับโอ้โหครับก็สนุกสนานกันต่อเนื่องครับท่านผู้ชมครับในการแข่งขันครับเรือยาวมังกรชิงแชมป์โลกครับ IDBF ครับ World Dragon Boat ครับ Racing Championship ครับมาดูกันครับในปีนี้ครับ2013ใครจะเป็นคนสะสมเหรียญได้มากกว่ากันครับปล่อยตัวออกมาแล้วครับในรายการนี้ครับเล็กสุดครับรุ่นอายุไม่เกิน16ปีครับเป็นการพบกันครับในประเภทของเรือของเรือเล็กครับเรือเล็ก small boat ครับ10 ฝีพายในรอบนี้ครับเป็นการพายรอบที่3แล้วครับหมายเลข1ครับนั่นคือด้านของ USA ครับส่วนหมายเลข3ที่นำอยู่ด้านของแคนาดาครับท่านผู้ชมครับ Canada and the USA fighting hard here under the 16s. It's the under 16 at the IDBF World Dragon Boat Championships, and Canada and the USA fighting it out for the gold medal there. We can see on the far side, you can see Canada charging, and on the inside we've got the USA. So lane 3 Canada, lane 1 USA, and they are fighting as hard as they can towards the finish line. Very, very close here, and what an incredible performance by these young under 16 athletes. It's amazing to see these youngsters perform at such a big stage. It's the IDBF World Dragon Boat Championships, and that was the under 16s at the IDBF World Dragon Boat Championships. It's our youngest category that we have at the IDBF World Dragon Boat Championships, and your champions, world champions, Canada. ต้องบอกว่าในรายการนี้ครับแคนาดาครับเอาจนได้ครับเรียกว่าใน2รอบที่ผ่านมาครับสูสีคู่ขี้เบียดบี้กันมาอย่างนี้ครับแต่เป็นด้านของอเมริกาครับเข้ามาเป็นที่1ทั้ง2รอบครับมารอบที่3สุดท้ายครับแคนาดาเบียดแซงอเมริกาจนได้ครับงั้นต้องลุ้นแล้วครับว่าใครจะเป็นเจ้าของเหรียญทองครับและใครจะเป็นเจ้าของเหรียญเงินครับระหว่างแคนาดาและก็ USA ครับท่านผู้ชมครับเป็นประเภทรุ่นอายุที่เล็กที่สุดนะครับสำหรับอายุไม่เกิน16ปีนี้ครับ
the medal ceremony of the event of small boat 200 meters CNA mixed. Small boat 200 meters CNA mixed. The medal will be presented by Julie Doyle, IDBF Vice President, Assistant Professor Tanop Saksenakam, Executive Committee of RCAT, and Mary Gibson, International Breast Cancer Paddlers Commission and Chief Division for New Zealand. So the bronze medal goes to and the silver medal goes to China. And the gold medal goes to Canada. Meanwhile, I would like to call for the next medal ceremony. Small boat CSC mixed 200 meters. Small boat CSC mixed 200 meters. For Australia, Thailand, Hong Kong, China. Australia, Thailand, Hong Kong, China. And the next one, standard boat CSC mixed 200 meters. Standard boat CSC mixed 200 meters. Of Canada, Australia, USA. Canada, Australia, USA. Thank you. Rise for the national anthem of Canada. เอาเลยครับท่านผู้ชมครับมาดูครับ
ในประเภทนี้ครับรอบแกรนด์ไฟนอลรอบชิงชนะเลิศครับสแตนดาร์ดโบ๊ท20 ฝีพายพรีเมียมมิกครับผสมชายหญิงครับชาย10หญิง10ครับเรียกว่าเป็นฝีพายที่ดีสุดในโลกครับมาพายกันให้ดูในระยะ200เมตรนี่แหละครับกับสแตนดาร์ดโบ๊ท20 ฝีพายเรือมังกรยาวชิงแชมป์โลกครับท่านผู้ชมในปี 2023 นี้ครับในลู่ที่1ครับหรือเรือหมายเลข1ครับนั่นคือทางด้านของฟิลิปปินส์ครับในลู่ที่2ครับเป็นทางด้านของ USA ครับ United States ครับในลู่ที่3เป็นทางด้านของแคนาดาครับส่วนลู่ที่4ครับเป็นทางด้านของจีนไชน่าครับในลู่ที่5ครับเป็นด้านของฮ่องกงไชน่าและปิดท้ายลู่ที่6ไกลสายตาท่านผู้ชมนั่นคือทางด้านของทีมชาติไทยมาดูครับว่าจะเป็นใครครับที่จะคว้าแชมป์โลกในรายการนี้ครับเพราะตอนนี้ครับที่เร่งแรงแซงฉีกหนีนั่นคือทางด้านของจีนครับหมายเลข4ครับตามมาด้วยทางด้านของ USA ครับหมายเลข2และแคนาดาหมายเลข3ครับท่านผู้ชมครับมาดูครับต้องดูครับว่าระยะนี้ครับระยะสปีดสปรินต์จะเป็นใครครับที่เป็นเจ้าแห่งความเร็วของเรือยาวมังกรครับเป็นแชมป์โลกครับต้องดูครับที่นำอยู่นี้คือทางด้านของไชน่าครับหรือจีนครับและเป็นไชน่าครับเข้าก่อนตามด้วยแคนาดาและ USA ครับนั่นคือเจ้าของเหรียญทองครับระยะ200 เมตรก็คือจีนครับตามด้วยแคนาดาครับและตามด้วย USA ครับโอ้โหเร็วแรงแซงระเบิดจริงครับก็ขอแสดงความยินดีครับกับทางด้านของทีมชาติจีนครับหรือไชน่าด้วยนะครับผมโอ้โหพายดีจริงๆครับเป็นมังกรต้นตำรับครับตามมาด้วยแคนาดาครับก็ถ้าแคนาดาก็เป็นแรงกิ้งที่อันดับดีที่สุดของโลกนะครับมาในคราวนี้ครับและปิดท้ายด้วยโอ้โหเรียกว่าเป็นคู่รักคู่แค้นของแคนาดาครับนั่นคือท่านของ USA ครับ United States ครับก็มาดูครับอีกหนึ่งรายการครับที่ทำการแข่งขันครับในประเภทของ small boat ครับ10 ฝีพายมาดูครับผสมครับเป็นทางด้านของทีมชาติไทยครับทีมชาติฟิลิปปินส์ครับลงการแข่งขันในรายการนี้ด้วยนะครับเรียกว่าได้ลุ้นเลยครับท่านผู้ชมครับปล่อยตัวมาแล้วครับสำหรับรายการนี้ครับระยะ200 เมตร small boat 10 ฝีพายพรีเมียร์มิกครับเมื่อกี้เราดูไปแล้วครับในระยะ200 เมตรครับสำหรับพรีเมียร์มิกแบบสแตนดาร์ดโบ๊ททีมชาติไทยอยู่ในหมายเลข2ครับเคียงคู่กับทางของฟิลิปปินส์ครับและตอนนี้ที่เร่งแรงแซงนั่นคือหมายเลข4ครับจากทางด้านของไชน่าจีนครับจีนแรงแซงมาดูซิว่าจะตามทันหรือไม่ทางด้านของหมายเลข3ครับทางด้านของ USA ครับต้องมาดูครับหมายเลข3แรงมาครับทางด้าน USA ครับทีมชาติไทยว่ายังไงครับแต่ตอนนี้ครับที่นำอยู่คือด้านของหมายเลข4ครับจากจีนไชน่าครับในชุดแดงเลยครับยิ่งพายยิ่งแรงยิ่งพายยิ่งแซงครับมาดูซิว่าใครจะสยบความอหังการของจีนได้ครับเพราะตอนนี้แรงขึ้นมาแล้วครับนั่นคือทีมชาติจีนครับตามด้วยทีมชาติแคนาดาครับและก็ทีมชาติไทยครับเจ้าของเหรียญทองแดงครับไทเปเยอรมันและปิดท้ายด้วยฟิลิปปินส์ครับโอ้โหครับเร็วจริงครับขนาดเป็น small boat 10 ฝีพายก็ยังเร็วอยู่ดีนะครับทีมชาติจีนครับคว้าเหรียญทองไปแล้วครับอีกหนึ่งรายการครับไชน่าจีนตามมาด้วยเหรียญเงินครับจากแคนาดาครับเวิลด์แรงกิ้งที่ดีที่สุดของ Idbf ครับและก็ตามมาด้วยเหรียญทองแดงครับจากทีมชาติไทยครับท่านผู้ชมมาดูจังหวะรีเพย์ครับดูไฮไลท์ครับนี่ครับขึ้นนำครับตั้งแต่50และ100 เมตรแรกเลยครับหมายเลข3คือแคนาดาครับพยายามเร่งแรงครับแต่
จีนไม่ย่นไม่ย่อไม่ท้อไม่แท้ครับเร่งแรงแซงฉีกหนีไปแล้วเป็นจีนและแคนาดาและตามด้วยทีมชาติไทยครับโอ้โหครับเป็นรายการที่สนุกครับเรียกว่าเชียร์กันลั่นเฮกันลั่นทางด้านแกนสแตนนะครับท่านผู้ชมครับโอ้โหผ่านพ้นไปครับในแกนไฟนอลของทั้ง2รายการครับในเพศของพรีเมียร์มิกครับทั้งสมอลโบ๊ทและสแตนดาร์ดโบ๊ทครับกลับมาดูครับอีกรายการหนึ่งครับระยะ200 เมตรที่นั่นครับสแตนดาร์ดโบ๊ทซีเนียร์วูแมนครับท่านผู้ชมครับมาดูครับรายการนี้ครับสแตนดาร์ดโบ๊ทซีเนียร์วูแมนครับ20ฝีพายครับในเรือครับจะบรรจุฝีพายครับทั้งหมดเป็นผู้หญิงนะครับผมในรายการนี้ครับและต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า40ปีครับมาดูครับว่าจะเป็นใครครับเพราะเรียกว่ามาด้วยกันครับ3ลู่3ลำครับเสื้อสีเหลืองครับนั่นคือท่านของทีมชาติจีนครับมาในหมายเลข3ครับส่วนหมายเลข2ที่กำลังเร่งแรงแซงขึ้นมาครับนั่นคือทางด้านของแคนาดาครับแคนาดาอยู่ในเรือหมายเลข2ครับเร่งแรงแซงเพื่อนมาแล้วครับมาดูซิว่า USA ครับที่อยู่ในรุ่นที่4จะดับความอหังการของแคนาดาได้หรือเปล่าครับตอนนี้ครับแคนาดาเคียงคู่กับ USA ครับและนี่คือ2อันดับครับที่เรียกว่าเป็นที่1ที่2ครับทั้ง2รอบที่ผ่านมาครับมาดูครับว่าจะเป็นใครครับในรอบนี้ครับต่อไปครับนี่คือรอบแรกครับของการพายในประเภทนี้ครับเป็นแคนาดาครับพาเดินเข้าไปก่อนตามด้วย USA ครับและทางด้านของไชน่าครับจีนครับHong China, please send a representative to do the medal ceremony for small boat CNC mixed 200 meter. A representative from Hong Kong, China. นี่ครับเป็นสแตนดาร์ดโบ๊ทครับ20ฝีพายครับเพศซีเนียร์ A ครับหญิงล้วนครับอายุไม่ต่ำกว่า40ปีครับเป็นรายการแรกนะครับเป็นรอบแรกครับก็เป็นทางของแคนาดาครับพาเดินเข้าเป็นที่1ครับตามด้วยอเมริกาเข้าเป็นที่2ครับแล้วก็ทางด้านของไชน่าครับจีนครับเข้าเป็นที่3ครับท่านผู้ชมมาดูภาพรีเพลย์ครับแล้วก็ในจุดไฮไลท์ครับนี่ครับที่ทั้งแคนาดาครับหมายเลข2ครับและหมายเลข4อเมริกาเร่งแรงแซงและเบียดบี้สูสีกันครับจนเข้าเส้นชัยครับThe medals will be presented by Julie Doi, IDBF Vice President, Assistant Professor Thanomsak Senakam, Executive Committee of RCAP, and Murray Gibson, International Breast Cancer Paddlers Commission and Chief Dimission for New Zealand. For the bronze medals goes to Hong Kong, China. And the silver medals goes to Thailand. And the gold medals goes to Australia. ข
rise for the national anthem of Australia. Congratulations to all medalists. For the next medal ceremony, standard boat, 200 meters, senior A mix. Standard boat, 200 meters, senior A mix. USA, Canada, Australia. USA, Canada, Australia. Please come to the ceremony tent. Thank you. Once again, standard boat, 200 meters, senior A mix. May I call for USA, Canada, and Australia to proceed to the ceremony tent immediately. Thank you.ที่กำลังจะทำการปล่อยขณะนี้ครับในประเภทของ Standard Boat ครับ 20 ฝีพายในระยะ 200 เมตร Senior 4 Women เรียกว่าฝีพายหญิงล้วนครับและต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า 60 ปีครับปล่อยตัวออกมาแล้วดูครับในรายการนี้ครับว่าจะเป็นใครครับที่พาตัวเองเข้าเป็นอันดับ 1 อันดับ 2 และอันดับ 3 ครับในราววันครับหรือในยกแรกนี้ครับในรอบแรกนี้มาดูครับว่าจะเป็นใครครับทุกผู้ชมครับต้องบอกว่าในซีเนียร์ A ครับก็เป็นท่านแคนาดาเข้าไปก่อนครับว่าในรอบนี้ครับแคนาดาอยู่ในเรือลำหมายเลข3ครับท่านผู้ชมครับมากัน20ฝีพายหญิงล้วนๆครับเป็นแบบรุ่นใหญ่ใจถึงพญามังกรพังงาแล้วต้องดูครับและตอนนี้ครับที่เร่งแรงขึ้นมาคือหมายเลข2ครับทางของออสเตรเลียครับดูว่าจะแซงทางด้านของแคนาดาเลยไหมออสเตรเลียจะแซงUSA ได้ครับออสเตรเลียแซง USA ได้แต่แซงแคนาดาไม่ได้ครับก็ในรอบแรกนี้ครับแคนาดาครับเข้ามาเป็นอันดับที่1ครับตามด้วยออสเตรเลียครับเป็นอันดับที่2แล้วก็ยูเนเต็ดสเตทครับ USA ครับเข้าเป็นอันดับที่3ครับท่านผู้ชมยังต้องพายด้วยกันครับอีก2รอบนะครับเพราะเราเก็บเวลา3รอบครับมาดูภาพรีเพย์ครับและไฮไลท์ครับที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่นี้ครับ
แล้วก็สำหรับในรายการต่อไปที่จะทำการปล่อยการแข่งขันครับเป็นเรสที่ 183 ครับในระยะ 200 เมตรครับ Small Boat 10 ฝีพาย Senior 4 Women ครับมาดูกันครับว่า 10 ฝีพายครับและทั้งหมดเป็นฝีพายหญิงล้วนครับมีอายุไม่ต่ำกว่า 60 ปีครับหรืออายุเกิน 60 ปีขึ้นไปครับถึงจะทำการแข่งขันครับในเรือลำดังกล่าวได้ครับประกอบไปด้วยในเรือลำหมายเลข1ครับจากออสเตรเลียเรือลำหมายเลข2ครับจากไทยแลนด์ครับทีมชาติไทยเรือลำหมายเลข3ครับจากเยอรมนีและเรือลำหมายเลข4ครับจากนิวซีแลนด์ปิดท้ายครับอยู่ไกลสายตาท่านผู้ชมครับในเรือลำหมายเลข5ครับนั่นคือท่านของแคนาดาครับนี่ครับจะทำการปล่อยในรายการนี้ครับด้วย5 ลู่ 5 ลำครับเรือลำหมายเลข1ครับเรือดีจากโซนเอเชียโอเชียเนียครับจากทางด้านของออสเตรเลียครับอยู่ในเรือลำหมายเลข1ครับและกำลังขยับเข้าบ็อกซ์สตาร์ทครับด้วยเสื้อสีแดงครับคาดขาวและท้ายน้ำเงินครับนั่นคือตัวแทนจากทีมชาติไทยครับไทยแลนด์ในรุ่นที่3ครับจากด้านของเยอรมนีเรือดีเรือดังจากโซนภาคพื้นทวีปยุโรปหมายเลข4ครับเพื่อนบ้านจากทางออสเตรเลียครับนิวซีแลนด์ปิดท้ายรายการนี้ด้วยหมายเลข5ครับสุดยอดเรือดีจากทวีปอเมริกานั่นคือแคนาดาปล่อยตัวออกมาแล้วครับท่านผู้ชมครับเรียกว่าถึงแม้เป็นหญิงล้วนฮะและมีอายุไม่ต่ำกว่า60 ปีครับพายเปิดตัวงี้พายได้แรงได้ดีทีเดียวครับนั่นคือทางด้านของหมายเลข5ครับแคนาดาครับเปิดชิงหนีมาแต่ก็อย่าลืมครับถ้าในประเภทของซีเนียร์ครับออสเตรเลียครับก็พายดีไม่แพ้กันครับต้องมาดูครับออสเตรเลียแรงขึ้นมาแล้วครับทางด้านแคนาดาว่ายังไงครับออสเตรเลียอยู่ในเรือลำหมายเลข1ครับต้องบอกว่าทางไกลครับหมายเลข5คือแคนาดาครับทางใกล้สายตาท่านผู้ชมครับตอนนี้กล้องซูมมาครับให้เห็นว่าแคนาดาไม่หยุดพายแน่นอนครับแล้วเป็นแคนาดาหรือออสเตรเลียแคนาดาออสเตรเลียแคนาดาออสเตรเลียโอ้โหครับไม่แน่ใจว่าเป็นแคนาดาหรือออสเตรเลียครับแล้วปิดท้ายรายการนี้ด้วยทีมชาติไทยครับสูสีมากครับในรายการนี้ครับทางด้านของเรือลำหมายเลข5จากแคนาดาครับเข้าเป็นที่1ครับตามมาด้วยเรือลำหมายเลข1ครับจากออสเตรเลียครับเข้ามาเป็นอันดับที่2ครับตกรายการนี้ครับต้องพายด้วยกัน3รอบนะครับและดูว่าใครทำเวลาได้น้อยที่สุดครับอันดับที่3คือด้านของเยอรมนีครับอันดับที่4คือนิวซีแลนด์ครับปิดท้ายด้วยทีมชาติไทยครับมาชมบรรยากาศย้อนหลังครับเป็นภาพรีเพย์ครับและไฮไลท์ครับในจังหวะต่างๆที่เรียกได้ว่าสนุกสนานครับนี่ครับจะเข้าเส้นชัยแล้วโอ้โหเรียกว่าลิ้นมังกรแผลบเลยครับชนะที่ปลายลิ้นมังกรครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับเปลี่ยนบรรยากาศครับจากเรือเล็กๆแบบ small boat 10 ฝีพายครับมาดูเรือใหญ่กันบ้างครับในประเภทนี้ครับ standard boat 20 ฝีพายระยะ 200 เมตรครับประเภทของ Senior Sea Open ครับจะมีชายกี่คนหญิงกี่คนในเรือก็ได้ครับในเรือลำหมายเลข1ครับจาก USA United States อเมริกาครับหมายเลข2ครับจากแคนาดาหมายเลข3ครับจากฮ่องกงไชน่าหมายเลข4จากออสเตรเลียและหมายเลข5ครับจาก Chinese Taipei อยู่ไกลสายตาท่านผู้ชมครับในชุดสีน้ำเงินสดใสครับตอนนี้ครับอเมริกาแคนาดาฮ่องกงออสเตรเลียชนิดไทเปนิ่งแล้ว 16th IDBF World Dragon Boat Championships. It is race number 184. United States, Canada, Hong Kong, China, Australia, Chinese Taipei. Round 1 for the Senior Sea Open. So it's round 1 for the Senior Sea Open. It is sum of 3 rounds. Each and every round is going to be very important for them to be crowned champions. So we've got United States, Canada, Hong Kong, China, Australia and Chinese Taipei, 200 meters standard boat Senior Sea Open. Next medal ceremony is small boat U24 mixed 200 meters, small boat U24 mixed 200 meters. Canada, USA, and India. Canada, USA, and India. Please come to the ceremony tent. Thank you. แล้วก็ปล่อยตัวออกมาแล้ว มาดูครับในรายการนี้ครับว่าจะเป็นใครครับเป็นการพายในยกที่1ครับหรือในรอบแรกครับเก็บเวลาสะสมทั้ง3รอบครับใครเวลาต่ำที่สุดครับนั่นคือผู้ชนะครับ Round 1 of 3 and the times are the sum of 3 rounds. United States, Canada, Hong Kong, China, Australia and Chinese Taipei as they are coming across the line. We could see lane 1, lane 2, lane 4 very, very close together. United States, Canada and Australia. United States and Canada are closest to the screen fighting it out for position 1 as this is the first round that they go into. Lane 1 and lane 2 very, very close as Canada, USA, Australia, Hong Kong and Chinese Taipei comes across the finish line. Not much in it, and that was round 1. Still 2 rounds to go. That is going to be an exciting category to watch. Senior Sea Open Standard Boat.
ผมมาดูภาพรีเพย์ครับย้อนภาพรีเพย์กลับไปดูเหตุการณ์เมื่อสักครู่นี้ครับว่าเป็นยังไงบ้างครับก็พยายามเร่งแรงจะแซงฉีกหนีครับในทางด้านของแคนาดาครับแล้วก็เป็นแคนาดาครับที่พาตัวเองเข้าไปก่อนครับตามด้วยอเมริกาและก็ออสเตรเลียครับผ่านพ้นไปครับถ้าสแตนดาร์ดโบ๊ท20 ฝีพายครับซีเนียร์ซีโอเพนครับจะบรรจุฝีพายเป็นชายกี่คนหญิงกี่คนก็ได้ครับในประเภทโอเพนอย่างนี้ครับและต้องมาดูครับเป็นประเภทของสมอลโบ๊ทครับในรายการต่อไปครับ10 ฝีพายในระยะ200 เมตรครับในยกที่1หรือรอบที่1นี้ครับก็จะประกอบไปด้วยเยอรมนีครับมาในเรือลำหมายเลข1ครับยูเนสเตทครับหรือ USA ครับมาในเรือลำหมายเลข2ครับส่วนหมายเลข3ครับไม่ใช่ใครที่ไหนครับพ่อแม่พี่น้องทีมชาติไทยครับไทยแลนด์ครับอยู่ในเรือลำหมายเลข3ครับปิดท้ายรายการนี้ครับเรือลำหมายเลข4ครับก็คือทางด้านของฮ่องกงไชน่าครับอีกสักครู่เดียวครับจะเป็นการพายของซีเนียร์ซีโอเพนครับฝีพายอายุไม่ต่ำกว่า60 ปีครับหรืออายุเกิน60 ปีขึ้นไปครับถึงมาอยู่ในฝีพายนี้ครับในการพายครั้งนี้ Up next at the 16th IDBF Dragon Boat World Championship is the small moat 200-meter Senior Sea Open. This is going to be round 1. It's Germany, United States, Thailand and Hong Kong. It is round 1 of 3 as these paddlers battle it out over the 200 meters here at the IDBF World Dragon Boat Championships to be crowned the winners of the competition. ก็ต้องมาดูครับใน4ลำนี้ครับประเภทของ Small Boat 10 ฝีพายครับจะเป็นใครครับที่จะเข้ามาเป็นอันดับที่1 2 3 และ4ครับเพราะต้องพายด้วยกันครับ3 รอบครับเพื่อหาเวลาเพื่อรวมเวลาแล้วเอาเวลาที่ดีที่สุดครับหรือเวลาใครต่ำสุดครับก็จะเป็นผู้ชนะไปครับหมายเลข1เยอรมนีหมายเลข2ยูไนเต็ดสเตท USA หมายเลข3ทีมชาติไทยไทยแลนด์และหมายเลข4ครับจากฮ่องกงไชน่าเข้าเทียบทุนนิ่งแล้วเอาละครับปล่อยออกมาแล้วครับสำหรับในรายการนี้ครับซีเนียร์ซีโอเพนครับเรียกว่าสุดยอดฝีพายครับที่มีอายุมากกว่า60 ปีครับหรือไม่ต่ำกว่า60 ปีครับมาดูทีมชาติไทยครับเรียกว่าภาพจับมาเลยครับรู้เลยว่าตีระรัวครับตีระรัวตีกองระรัวและเล่นฝีพายระรัวครับมาเจอกับทางด้านของนี่ครับหมายเลข4นั่นคือของฮ่องกงไชน่ามังกรแห่งเกาะเศรษฐกิจครับมาดูครับว่าจะเป็นยังไงครับในรายการนี้สูสีเหลือเกินครับสูสีเหลือเกินครับในรายการนี้ครับว่าจะเป็นยังไงครับภาพจับมาที่ทาง USA ครับสหรัฐอเมริกาครับหมายเลข2ครับสูงเข้ามาครับมาดูครับโอ้โหเป็นการขับเคี่ยวกันครับในหมายเลข4ครับฮ่องกงไชน่าหมายเลข4ครับเจอกับทีมชาติไทยหมายเลข3ครับใครจะเข้าเป็นที่1ที่2ที่3ครับติดตามชมติดตามดูเป็นฮ่องกงครับทีมชาติไทยแล้วก็เยอรมนีและ USA ครับ
ก็ในรอบแรกนี้ครับท่านผู้ชมครับในประเภทของ small boat ครับ Senior C ครับก็เป็นทางด้านของฮ่องกงไชน่าครับเข้ามาเป็นอันดับที่1ครับตามด้วยทีมชาติไทยมาเป็นอันดับที่2และก็เยอรมนีครับตามด้วย United States ครับ USA ครับจะต้องพายด้วยกันนะครับอีก2รอบด้วยกันครับเพราะเพิ่งผ่านไปรอบแรกครับเป็นการพายสะสมเวลาครับใครที่ทำเวลาได้น้อยกว่าครับก็จะเป็นผู้ชนะครับในรายการนี้ครับ Small Boat 10 ฝีพาย Senior C Open ครับเรียกว่าจะเป็นฝีพายชายหรือหญิงก็ได้ครับขอให้ดีที่สุดครับในรุ่นอายุไม่ต่ำกว่า60ปีครับหรืออายุเกิน60ปีครับถึงจะบรรจุในการพายชนิดนี้ได้ครับก็ภาพครับตัดให้เราเห็นบรรยากาศของแกนสแตนครับและเป็นมุมสูงครับในจุดที่เรือจะทำการเข้าบ็อกซ์สตาร์ทนะครับผมก็ในรายการนี้ครับมาด้วยกัน4 ลำ 4 ลูกครับในประเภทของ Standard Boat ครับ Standard Boat 20 ฝีพายครับในระยะ200 เมตรครับท่านผู้ชมครับประเภท Senior A Open ครับว่าจะเอาชายหรือหญิงลงกี่คนก็ได้ครับในเรือ 20 ฝีพายนี้ครับแต่ต้องมีอายุครับไม่ต่ำกว่า40 ปีครับหรืออายุเกิน40 ปีขึ้นไปครับเพราะนี่คือ Senior A ครับAttention please. Next, may I call small boat under 24 mix 200 meters. Canada ก็ and India, please be on the scene for the medal ceremony. Thank you. ก็ในรายการนี้ครับท่านผู้ชมครับต้องบอกว่าที่กำลังจะทำการปล่อยตัวครับ4 ลำ 4 ลูกด้วยกันครับเรือลำหมายเลข 1ครับจากทางด้านของไชน่าครับประเทศจีนครับเรือลำหมายเลข 2ครับจาก United States ครับ USA ครับเรือลำหมายเลข 3ครับจากทางด้านของแคนาดาครับผมและปิดท้ายครับรายการนี้ครับด้วยเรือลำหมายเลข 6ครับจากเกรทบริเตนครับเรือดีจากภาคพื้นทวีปยุโรปครับมาดูครับเป็นการพายสะสมเวลาครับและนี่เป็นยกแรกครับหรือรอบที่1ครับแล้วก็ท่านผู้ชมครับปล่อยตัวออกมาแล้วครับสำหรับรายการนี้ครับ Standard Boat ครับ Senior A Open ครับ4 ลำ 4 ลูกครับที่กำลังเห็นเร่งแรงจะแซงในชุดสีแดงครับในเรือลำหมายเลข 1นั่นคือด้านของไชน่าครับจากประเทศจีนครับและตอนนี้ครับโอ้โหเป็นทางด้านของประเทศจีนครับเรือหมายเลข 1ครับในชุดแดงทั้งชุดครับเร่งแรงแซงฉีกหนีทุกลำครับดูสิครับว่าจะมีใครตามจีนทันหรือไม่ครับตอนนี้ครับจีนเร่งแรงแซงมาแล้วครับไชน่าครับเร่งแรงแซงมาแล้วมังกรต้นตำรับครับในเรือหมายเลข 1และเป็นทางด้านของไชน่าครับเข้าเป็นที่1ตามด้วยอันดับ2ครับ USA ครับและอันดับ3แคนาดาอันดับ4คือเกรทบริเตนครับโอ้โหครับเรียกว่าเลี้ยงกันเข้ามาเลยครับ1 2 3 และ 4ครับในรอบแรกนี้ครับเป็นทางด้านของไชน่าครับจากประเทศจีนไปก่อนนะที่เรียกว่าทำเวลาดีที่สุดครับต้องมาดูครับในการพายอีก2 รอบครับว่าจะ
เป็นใครครับที่จะเร่งแรงแซงจีนหรือว่าทางด้านไชน่าครับจีนเนี่ยจะรักษาอันดับ1ไว้ได้ตลอดในการพายทั้ง3รอบหรือเปล่าครับมาดูครับภาพรีเพย์ครับและนี่คือการสตาร์ทตัวมาของทางด้านจีนครับหมายเลข6ครับคือน่าจากเกรทบิเทนครับนี่ครับเป็นการพายของทีมแคนาดาครับซึ่งก็พยายามจะเร่งนะฮะพยายามจะแซงครับแต่ว่าโอ้โหทางจีนครับมาในเรือหมายเลข1ครับทำได้ดีกว่าครับตอนนี้ครับก็ต้องว่าอยู่ในช่วงสายหวานฮะเราอยู่กับผมก่อนนะครับผมอาจารย์ปิ้นครับรองภูมิปุรณวิทย์ครับมาวันนี้ครับก็มาพร้อมกันกับคอมเมนเตอร์ทางทีมไทยครับก็ทางด้านของคุณชวริตนักเบสครับแล้วก็คุณพี่อภิชิตศรีชาติครับแล้วก็ทางด้านของผู้บรรยายทางภาษาต่างประเทศครับคุณอีวานพันเซลครับจากแอฟริกาใต้ครับแล้วก็แขกรับเชิญพิเศษครับคุณลิซ่าอิรี่ครับผมซึ่งเมื่อเช้าก็ได้ยินเสียงเธอไปแล้วครับจากสหรัฐอเมริกาครับ USA ครับขอบคุณมากครับ The next race is a Senior A women's race. It's 200 meters small boat. We've got Germany, United States, Australia, Thailand, Singapore, and on the far side, Iran, ready to take the field. It's 200 meters. It's a Senior A. It's a small boat, and it's round 1 of 3. Lane 1, Germany. Lane 2, the United States. Lane 3, Australia. Lane 4, Thailand. Lane 5, Singapore, and Iran. And hey guys, this is Lisa Ely from the USA, and I am back to help call for this race. All the boats are lined up. You can see that aerial shot. You can see the current. It looks like lane number 4 is kind of having a little issue there, but they are lined up. They're making their adjustments with the head right inside the cage. We're hoping no one pushes too hard. That is lane number 5. You've got Singapore. There they are. They're getting ready to start right now. The starter said, go! And off they go. It looks like right off the line, lane number 5, Singapore, followed by the Aussies. Singapore is right in the front, but being chased by the whole field. You've got Aussies right next to them. The ladies of Iran are right there. I see Thailand in lane number 4. Who is this going to be? Lane number 2 and 1 are coming up. Germany and the United States. There's Australia. Not a single stroke is being lost. There's the U.S. in lane number 2. Germany, Australia, and Singapore looking very, very good there. Leg 1, lane 3, and lane 5. We look at the drone shot, very good drone shot. We could see the action. We could see how close the teams are. Look at Team 5 go. That is Singapore. Singapore for the first time at this event showing what they have. And looking at lane 1 and lane 3. Lane 1 and 3, we've got Germany and Australia fighting it towards the finish line now. We have Australia, Singapore, Iran, USA, Singapore, and Germany. That was a race that was a matter of seconds. You could see that they were right neck and neck, but the winner did go to Australia with the first place crossing the line. I am sure the judges are checking the photo finish for that second and third place, so we will wait for those official results. So round 1 goes to Australia. That was Senior A women's small boat 200 meter, Australia, Singapore, and Iran. Most of these ladies probably... We'll have to wait for the official results before we know what's happening. The results on screen, they're not entirely what we want. So let's wait for the official results and we'll see what happens. This race was so close
all across the board that we have to revert back to the official results. And this is what makes the IDBF World Dragon Boat Racing so exciting. Even though this is a sum of 3 rounds, when the races are this close together, it's still anyone's race. Just look at that finish. And at the world stage like this, everything is taking a toll on these athletes. Going into Saturday, we've already had 3-4 days of racing. These women raced this morning, they're racing now, and they still have 2 more heats in the heat. But lining up right now is Senior A Open for the small boats, 200 meters. And we are going to see Japan in this one, China, Thailand, Australia, Sweden, and Singapore. In the last race, Singapore took off from the beginning. We'll see if the men follow suit and have the same start. It's the 16th IDBF World Dragon Boat Championships. We are in Pattaya, Thailand. It is now almost 1 o'clock local time, so it is hot out here. We all have to stay hydrated and drink our water, and of course, this just shows us the athletes really have to push hard as they have to battle the conditions, the heat, and everything together. This is this 200 meter small boat Senior A Open. We've got lane 1, Japan. Lining up in lane 2, we'll have China. The home country, Thailand, will take lane 3. Australia coming up lane 4. Next to them, Sweden in lane 5. And on the far side, Singapore. 200 meters, it's a small boat, and it's the Senior A Open. This would be Heat 1. Heat 2 would be led by Germany, Iran, Philippines, United States, and Hong Kong, China. So this race of Heat 1, we are looking for the winner and the fastest loser to go through to the grand finals, and then the rest would go to a repechage. So this is for a spot in the grand final. ครับผมก็ในรายการต่อไปครับที่ผู้ชมจะทำการชมในขณะนี้ครับเป็นประเภทของ Small Boat ครับ10 ฝีพายชิงชัยในระยะ 200 เมตรครับในประเภทของ Senior A Open ครับในฮีทที่1ครับหรือในรอบที่1นี้ครับผมต้องบอกว่า Senior A Open ครับต้องบรรจุฝีพายครับไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงก็ได้ครับแต่ต้องมีอายุครับที่ไม่ต่ำกว่า40ปีครับหรือมากกว่า40ปีครับต้องมาดูครับว่าจะเป็นใครครับในรายการนี้ครับก็อย่างที่ทางผู้บรรยายชาวต่างชาติครับทั้งคุณอีวาและคุณลิซ่าครับบอกว่าก็มีทางด้านของเรือหมายเลข1ครับจากญี่ปุ่นญี่ปุ่นครับเรือหมายเลข2ครับจากไชน่าประเทศจีนครับเรือหมายเลขที่3ครับเป็นทางของทีมชาติไทยครับไทยแลนด์ครับเรือหมายเลข4ครับเป็นทางของออสเตรเลียครับเรือหมายเลข5ครับเป็นทางของสวีเดนส่วนเรือหมายเลข6ครับเป็นทางของสิงคโปร์ครับท่านผู้ชมครับก็ถ้าแนะนำครับต้องลองจับตาดูครับในทางด้านของทีมชาติไชน่าครับในหมายเลข2ครับและทีมชาติออสเตรเลียครับที่อยู่ในหมายเลข4ครับเพราะนี่คือเจ้าของไชน่าครับเป็นเจ้าของเหรียญเงินครับในระยะ500 เมตรประเภทผสมนะครับแล้วก็ทางด้านออสเตรเลียครับเป็นเจ้าของเหรียญทองแดงครับในประเภทผสมเช่นเดียวกันครับในระยะ500 เมตรครับแต่ทีมชาติไทยครับต้องบอกว่าสูสีครับเพราะทีมชาติเป็นอันดับ4ครับในรายการSenior A แบบมิกซ์ครับผสมในระยะ500 เมตรมาแล้วครับมาดูครับว่าแบบโอเพ่นครับในระยะ200 เมตรจะเป็นใครครับท่านผู้ชมครับทีมชาติไทยครับหมายเลข3ครับทีมชาติจีนหมายเลข2ครับและออสเตรเลียหมายเลข4ครับ This is a race where we really appreciate the world stage, also those steersmen and the drummer. Getting them into the cages, now we've had a shift in the wind. You can see a little bit of ripple effect on the water. So not only is it just tapping that nose into the cage, it's making sure you can keep that boat there while the other boats in the 5 other lanes or 6 other lanes can get there too. And right now you're seeing on there that all the boats are in the cage. We're just waiting to make sure that the starter feels that everyone has a very perfectly equal start. There's no favoritism to any of the boats out there. And in lane 1, here they go. They are ready to start. Paddles are in the water. Gates are down and off they go. This is really exciting. I'm kind of jealous I'm not out in that boat, but there is Sweden off from the start with a very big, fast start. But look at lane number 6. Lane number 6 is Singapore with Australia trailing them. On this inside, lane number 2, China. China is taking off with Thailand right on their dragon tail. We've got a race here, folks. Lane number 2, China, followed by lane number 3, Thailand, with lane number 4, the Australians,
right there. But don't give up on lane number 1, Japan, lane number 5, Sweden, and Singapore on the outside. They're racing through. You're seeing lane number 1 surge right in front, but they are not going to catch China. And lane number 2, who's going to cross that line, followed by Thailand, Australia, Japan, and then it looks like Singapore and Sweden. What a race. Big round of applause to all those paddlers. And there you have it. China is the official winner. Look how tired they are. And this was just their first race of, they will move on to the This next was one. heat 1, and then they will go straight to the grand finals. This is what it was all about. If you, the winner plus the fastest loser to go on to the grand final. And there you have it, China and Thailand. Then we have Australia, Japan, Singapore, and Sweden. Next race at the IDBF World Dragon Boat Championships, we will have race number 189. This is a senior A race. It's an open category, and it's heat 2. So we just witnessed heat 1, and what an exciting race it was. China and Thailand being number 1 and 2. Going on to the heat 2, we've got Germany, Iran, Philippines, United States, and Hong Kong, China getting ready to take on the 200-meter challenge. ครับท่านผู้ชมครับก็ในรายการที่ผ่านพ้นไปครับในเรื่องของ Small Boat ครับ Senior A Open ในฮีทที่1ครับก็เป็นทางด้านของไชน่าครับหรือประเทศจีนครับพาตัวเองเข้าสู่รอบแกรนด์ไฟนอลนะครับแล้วก็ทางด้านทีมชาติไทยครับยังมีโอกาสรุ้นครับว่าจะได้เวลาดีที่สุดหรือเปล่าครับเพื่อจะตามทางด้านของทีมชาติจีนเข้าไปในรอบแกรนด์ไฟนอลครับแต่ต้องดูจากผลจากรอบนี้เลยครับที่กำลังมาครับในฮีทที่2ครับประเภทของซีเนียร์เอโอเพนครับว่าใครจะชาติไหนครับจะวัดเวลากับทีมชาติไทยครับ In this race, the 200-meter Senior A Open small boats. Lane number 1, we're going to have Germany, followed by lane number 2, Iran. Lane number 3, the Philippines. Lane number 4, my bias, my personal favorite, Team USA. And then lane number 5, Hong Kong, China. The small boats are going to fly down this race course, but first they have to be released from that orange cage holding their nose. We have a lot of spectators here from all over the world, and I'm just going to take this quick moment to say how welcoming Thailand has been for all of us. Like many here, I am a guest of this country and loving the food, the culture, the people. So it's been really amazing and welcoming. And now these paddlers are getting into their starting gates, waiting for the starter to tell them to go. Couple paddlers are making a few adjustments. Germany, Iran, Philippines, United States, and Hong Kong, China. Senior A Open Heat 2 on the way. There they go. You can see USA out the gates. All right, USA has taken off, but Hong Kong, China right there going with a very fast rate, and now you can see the Philippines are not going to stop. These men are splashing this water. They are going as fast as they can. There is Iran. They are charging. There is no way to tell who is going to have this race yet. It looks like lane number 1 with a little bit of a slower stroke rate might actually have the edge, and that is Germany with the Philippines, Team USA in 4, Singapore out on that outside, or Hong Kong, China, I'm sorry guys. We've got 4-1. Hong Kong and the USA 5 and 4, really pushing very hard, and on the inside we have Germany coming up, but it's 5 and 4, Hong Kong and the USA charging across the finish line first, and then of course all about securing a spot in the grand final. The rest of the competitors would meet each other again in the rapid charges, and then they will have a little longer road before they get to the finals. Great race by the paddlers here. It was a wonderful performance thus far, and it has been wonderful. ครับท่านผู้ชมครับก็ในรายการที่ผ่านพ้นไปครับก็เป็นทางด้านของทีมชาติฮ่องกงไชน่าครับท่านผู้ชมครับที่กอดคอเคียงคู่กับทางด้านของทีมชาติจีนไชน่าครับพาตัวเองเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศครับหรือรอบแกรนด์ไฟนอลครับผมและแน่นอนครับอีกทีมหนึ่งครับที่จะคว้าตั๋วไปรอบแกรนด์ไฟนอลครับก็เป็นการลุ้นเวลาครับระหว่างทีมชาติอเมริกาครับยูไนเต็ดสเตทส์ครับซึ่งจะต้องลุ้นเวลากับทางด้านของที
ทีมชาติไทยครับมาดูครับว่าทางด้านของไทยแลนด์ครับกับ USA ครับจะเป็นใครครับที่ได้คว้าตั๋วครับเพราะนับจากเวลาที่เร็วที่สุดของการแข่งขันในรอบนี้ครับ Senior A Open ครับท่านผู้ชมครับ Under 24 women's standard boat 200 meter up next. It's going to be sum of 3 rounds: Australia, United States, Canada, and India as they take to the line. So it will be Australia, United States, and Canada. Round 1 of 3, under 24 women's standard boat, Australia, United States, and Canada. ก็มาดูครับในรอบนี้ครับเปลี่ยนจากเรือเล็กครับ10ฝีพายมาเป็นเรือใหญ่ครับ Standard Boat 20ฝีพายครับระยะ200เมตรในรุ่นอายุไม่เกิน24ปีฝีพายเป็นหญิงล้วนครับท่านผู้ชมครับในรุ่นที่2ครับเรือหมายเลข2คือท่านของออสเตรเลียครับในรุ่นที่3เรือหมายเลข3ครับจาก United States ครับ USA ในรุ่นที่4ครับเรือหมายเลข4ครับจากแคนาดาครับต้องบอกว่า3ลำนี้ครับไม่ใช่เพิ่งแข่งขันกันนะครับแต่แข่งกันมาแล้วครับในระยะ 2,000 ครับผมโอ้โหเรียกว่าเป็นการพายวนเลยครับในประเภทของนี่ละ Standard Boat ครับก็ถ้าเกิดไล่สถิติตอนนั้นก็จะเป็นแคนาดาครับเข้ามาเป็นที่1เจ้าของเหรียญทองครับตามมาด้วย United States ครับ USA ครับมาเป็นที่2ครับเจ้าของเหรียญเงินครับและออสเตรเลียครับเข้ามาเป็นอันดับที่3ครับนั่นคือเจ้าของเหรียญทองแดงครับแต่นั่นคือระยะยาวสุดๆครับมาเจอระยะนี้ครับจาก 2,000 ครับเหลือแค่ 200 ครับมาดูว่าใครครับจะเป็นผู้ชนะในรายการนี้ครับและต้องพายด้วยกันครับ3รอบด้วยกันนะนี่คือรอบแรกนั่นเองครับท่านผู้ชมครับดูกันยาวๆครับ It's going to be 3 rounds for these women. This is the first round for the under 24 women in the standard boat 200 meters. It's Australia, United States, and Canada preparing to take the 200-meter charge at the IDBF World Dragon Boat Racing Championships 2023. Off they go. All 3 lanes off to a very good start. Australia, United States, and Canada. See, United States in the middle there pushing hard. Canada very well, and then the Australians on the inside. On the outside, Canadians middle coming up is United States as they are pushing. It is going to be a close call, and on the far side we've got Canada leading at the moment. ก็ต้องว่ายังสูสีครับสำหรับ3ลู่3ลำครับไม่ว่าจะเป็นหมายเลข2จากออสเตรเลียครับหมายเลข3จากยูไนเต็ดสเตทส์ครับและหมายเลข4จากแคนาดาท่านผู้ชมครับมาดูครับ Out the gates quick is Canada, followed by the USA and then the Australian team. Is this going to be the finishing order in which they continue, or does the USA have enough power to overtake the Canadian team as they go across the last 100 meters? And it will be Canada, USA and Australia across the line. That was only round 1 of 3 for these under 24 women in the standard boat 200 meters, and we will see more of them a little bit later today. We're looking forward to the next race on the field. The next race is going to be number 191. It's a 200 meter small boat where it will have the under 18 women. Canada, Iran, and Thailand.
Thailand, Iran, and Canada ready to take the line. Canada, Australia, and the USA ready to take the line. They're off the line and they are charging. It's 200 meters to go. Let's see what happens. We can see USA in lane 4. The lane 4 will be the USA. Lane 3 would be Canada and lane 2 Australia. Australia looking good as they come towards the line. They are in lane 2. Australia looking very, very good as they charge towards the line. Lane 4, lane 3, lane 2. It is going to be the USA, Canada, and Australia. They're coming to the line, but there's a big push by lane 3 in the middle. There's a very big push coming up from the crew in for the first place. Let's see what's going to happen. Lane 4, lane 3, lane 2 as lane 4 USA crosses the line, Canada and Australia. โอ้โหครับท่านผู้ชมครับที่ผ่านสายตาท่านผู้ชมไหมครับเป็นการแข่งขันครับในระยะ200 เมตรครับสแตนดาร์ดโบ๊ท20 ฝีพายครับในประเภทของรุ่นอายุไม่เกิน18 ปีครับหญิงล้วนครับท่านผู้ชมครับก็เป็นทางด้านของสหรัฐอเมริกาครับพาตัวเองเข้าเป็นอันดับ1ครับตามด้วยแคนาดาครับเป็นอันดับ2และออสเตรเลียเป็นอันดับ3ครับในการแข่งขันครั้งนี้ครับเราต้องพายกันอีก2รอบนะครับเพราะเป็นการแข่งขันแบบเรียกว่านับรวมเวลาครับที่ดีที่สุดครับใครทำเวลาน้อยสุดนั่นคือผู้ชนะครับและก็เข้าเส้นชัยก่อนครับก็จะเวลาดีและน้อยที่สุดครับนั่นคือทางด้านของ United States ครับ USA ครับท่านผู้ชมเราลุ้นเราชมเราเชียร์ครับสาวๆกลุ่มนี้ครับด้วยกันอีก2รอบนะครับผม ในรายการต่อไปครับที่จะทำการปล่อยตัวครับเราผัดเปลี่ยนครับจากการดูเรือใหญ่ๆครับกับ20ฝีพายครับมาเหลือแค่10ฝีพายบ้างครับในเพศของ small boat ครับในระยะ200 เมตรครับในรุ่นอายุไม่เกิน18 ปีครับแบบโอเพ่นครับจะบรรจุฝีพายชายหรือหญิงก็ได้ครับเราจะแข่งแบบนี้นะครับอีก2รอบด้วยกันนะครับไม่รวมรอบนี้นะครับเพราะว่าต้องจับเวลาครับและเอาเวลาที่น้อยที่สุดครับมาดูครับว่าใน3รอบนี้ใครพายแล้วรวมแล้วได้เวลาน้อยที่สุดครับในรุ่นที่2ครับมาในชุดสีขาวครับจากทางด้านของไชน่าครับประเทศจีนครับในรุ่นที่3ครับเสื้อลายธงชาตินั่นคือทีมชาติไทยครับและในรุ่นที่4ครับนั่นคือมามืดจากยุโรปตะวันออกครับยูเครนครับและกล้องฉายมาให้ดูถึงรุ่นที่5ครับออสเตรเลียครับในชุดเหลืองครับท่านผู้ชม China, Thailand, Ukraine and Australia under 18 open small boat 200 meters sum of 3 rounds and they are very very close together with Thailand currently leading the race. Thailand on the inside and then Australia on the far side pushing hard but China and Ukraine coming up very strong. So we've got these 4 teams battling it out under the 200 meters. We've got Thailand and China in lane 2 for first and second as they are absolutely destroying the rest of the field. Thailand looking very good and China is chasing hard. Sum of 3 rounds, first round of 3 as Thailand takes the line.
China second, Ukraine third, and Australia coming in fourth. ท่านผู้ชมครับก็เป็นเจ้าหนูของไทยครับในรุ่นอายุไม่เกิน18 ปีครับนี่ฮะกำลังหนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยวเลยทีเดียวครับพาตัวเองเข้ามาเป็นอันดับหนึ่งครับผมต้องบอกว่าตอนนี้เวลาดีที่สุดครับทีมชาติไทยครับตามด้วยทีมชาติจีนครับแล้วก็ทางด้านของยูเครนครับเข้ามาเป็นอันดับที่3ครับต้องพายอย่างนี้ครับอีก2รอบนะครับแน่นอนครับไม่เกินพลังหนุ่มครับของเยาวชนไทยครับอายุไม่เกิน18 ปีครับเอาใจช่วยเอาใจชมเอาใจเชียร์น้องๆหนูๆด้วยครับ And Prince, up next is going to be the under 16 small boat 200. So that's going to be the under 16 open small boats 200s, sum of 3 rounds. So they also have 3 rounds in where they will decide or see who is the world champion team. Australia, Canada and the USA in the next round. It's going to be under 16 small boat 200 meters.แต่ตอนนี้ท่านผู้ชมครับในสนามครับกำลังจะปล่อยตัวครับในประเภทของ small boat ครับในรุ่นอายุไม่เกิน16 ปีแบบโอเพ่นครับจะมีฝีพายชายหรือหญิงกี่คนก็ได้ในเรือลำนี้ครับในระยะ200 เมตรครับมาดูครับเป็นการพายแบบที่เรียกว่าต้องมาลุ้นกันอีก3 รอบด้วยกันครับและในรอบแรกกำลังจะเริ่มปล่อยตัวนี่นะครับหมายเลข2ครับจากUnited States ครับ USA ครับหมายเลข3ครับจากทางด้านของออสเตรเลียครับและหมายเลข4ครับจากทางของแคนาดาครับท่านผู้ชมUnder 16 Open Small Boat 200 meter at the IDBF World Dragon Boat Championships. They're the youngest competitors here, but they definitely have some of the biggest hearts, as we have seen some tremendous races by the under 16 here. It's the under 16 Open 200 meters small boat at the IDBF World Dragon Boat Championships 2023. United States facing off against Australia and Canada. Let's see who's going to take round 1 of 3 rounds. ก็ต้องบอกงี้ครับว่า3ลำนี้ครับไม่ใช่เพิ่งเจอกันนะครับแต่เจอกันมาแล้วครับในทุกระยะและในระยะล่าสุดครับในระยะ500 เมตรครับก็เป็นทางด้านของสหรัฐอเมริกาครับ USA ครับเป็นเจ้าของเหรียญทองในระยะ500 เมตรครับตามมาด้วยเจ้าของเหรียญเงินครับนั่นคือทางด้านของแคนาดาครับท่านผู้ชมครับมาดูครับในระยะ200 เมตรครับจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าครับหรือออสเตรเลียครับมีโอกาสที่จะคว้าเหรียญใดในรายการนี้ครับเข้าเทียบทุนนิ่งแล้วครับแล้วก็ไปตัวครับออกมาแล้ว Off they go, lane 4 off to a very good start. That's Canada on the far side, United States on the inside, and then Australia coming up the middle as these under 16s are battling it out over the 200 meters. Canada and Australia seeming to take each other on head to head, and to decide who is going to be the ultimate champion here as these under 16 paddlers smash their way all the way to the finish line. Canada versus the USA. ก็ต้องมาดูครับว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าครับในรุ่นเล็กสุดครับในประเภทนี้ครับอายุไม่เกิน16 ปี Open Small Boat ครับ
There's a big push flowing through from the USA. Now, is it going to be enough to upset Canada? Canada currently in the lead, but the USA is pushing very, very hard. The USA now head to head with Canada on the far side, and it might be the USA. We have to wait for the results on this one. Might be the USA that overtook Canada just at the very end there. If there was another 1 or 2 meters in this race, there would have been maybe a different result. Let's have a look. Unofficially, Canada is the winner of this race, but so very, very close. It's a sum of 3 rounds, so that was only round 1, and there's 3 rounds that's waiting, so it's going to get very, very close towards the next 2 rounds. เอาละครับท่านผู้ชมครับไม่แน่ไม่นอนครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับในประเภทระยะทางสั้นๆแบบนี้ครับ200 เมตรครับเพราะในรอบแรกนี้ครับผมเป็นทางด้านของแคนาดาครับซึ่งเร่งแรงครับเบียดแซงทางด้านของ USA ครับ United States ครับเข้าไปก่อนครับนั่นก็คือทำให้เวลาของทางด้านแคนาดาครับดีกว่าทางด้านของ USA อยู่นะครับในรอบแรกนี้ครับ And then look at that final sprint. Coming into the 100 meters, Canada had a good lead, but the USA with a very good charge all the way through. And there, just look at that replay, how close it was between Canada and the USA. Another meter, and Canada might have lost their lead. แต่ทางแคนาดาครับยังต้องรอลุ้นอีก2 รอบนะครับผมดูครับ Next up, we have Canada, Hong Kong, China, Thailand, China, and Iran. So we have the next race. We have under 24 women scheduled on as race 195 with India, Hong Kong, China, Thailand, Chinese Taipei, and Iran. We'll see the paddlers on field there. You can see lane 2, Hong Kong, China. We have Canada in lane 1. Lane 3 will be Thailand. Lane 4 Lane 4 China, and on the far side Iran. The ladies are off the line, and it's Canada, Hong Kong, China, Thailand, China, and Iran fighting it out. We can see China in blue in lane 4, Thailand with the red, white, and blue pushing up right next to them. On the far side, we have Iran in green. It is white, which is Hong Kong, China pushing up in lane 2, and in lane 1, we've got Canada. It's a very close race at the moment. Lane 4, we've got China leading, and then the race is on for second place between Thailand and Iran on the outside. It's Thailand and Iran on the outside. At the moment, it's all Iran. Can Thailand catch up and pass them as China is leading the way? China leading the way, and then Iran coming in second, Thailand in third. Hong Kong, China coming to the line, and closing the race up is Canada. โอ้โหครับเรียกว่าพายสุดจิตสุดใจครับในรายการนี้ครับในประเภทของสมาร์ทโบ๊ทครับ10 ฝีพายอายุไม่เกิน24 ปีหญิงครับเป็นฝีพายหญิงล้วนครับเป็นทางด้านของในชุดน้ำเงินครับจากไชน่าประเทศจีนครับพายเข้าไปก่อนด้วยเวลาที่ดีที่สุดครับตามมาด้วยทางด้านของอิหร่านครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ทางด้านของทีมชาติไทยครับพายเวลาเข้ามาเป็นอันดับที่3ครับแต่ยังไม่จบแค่รอบนี้ครับเพราะยังต้องพายกันอีกครับ2 รอบด้วยกันครับเพราะนี่เป็นการพายแบบรวมเวลาที่ดีที่สุดครับท่านผู้ชมครับยังมีโอกาสครับต้องพาย2 รอบทีมชาติไทยครับเอาใจช่วยเอาใจเชียร์ครับน้องๆจากทีมชาติไทยด้วยครับในรุ่นนี้ครับอายุไม่เกิน24 ปีหญิงล้วนครับนี่ครับภาพรีเพย์กล้องจับเห็นทางด้านของทีมชาติจีนครับผมนี่เลยครับเข้ามาเป็นอันดับ1ครับในรอบแรกนี้ครับต้องดูครับว่าทางด้านของทีมชาติไทยครับ
ทีมชาติอิหร่านครับจะต่อกรอะไรได้หรือเปล่าครับ Ladies and gentlemen, next medal ceremony is for the event of Standard Boat Senior C Mixed 200 meters. The medals will be presented by Captain Nopon Thep Tholani, Deputy General Secretary of ARCAD, Peter Jarosi, European Dragon Boat Federation Vice President, and Anna Sokratos, European Dragon Boat Federation Vice President. Bronze medal goes to USA. Silver medal goes to Australia. And gold medal goes to Canada. Special announcement. If you are winners of any of these races, please come to the medaling tent. We'll be able to slot you in immediately. And these are small boat under 24 mix, standard boat senior B mix, small boat senior B mix, standard boat under 24 mix, small boat under 16 mix, standard boat premier mix, small boat premier mix. I will repeat. If the winners of the following categories are ready to medal, please come to the medaling tent. Small boat under 24 mixed. Standard boat senior B mixed. Small boat senior B mixed. Standard boat under 24 mixed. Small boat
under 16 mixed. Standard boat premier mixed. Ladies and gentlemen, please rise for the national anthem of Canada. Congratulations again to Canada and all the other medalists from that senior C category. At the starting line right now is our Para-Dragons race. In lane number 1, United States. Lane number 2, Canada. And off they go. We will see Philippines right off the start. Took off from that gate faster than anyone. They are lane number 3. Lane number 5 and 6 right on their tails. And that is India and the Philippines B boat. There is USA, but there is the Philippines taking charge, chasing them. Lane number 2, lane number 5, lane number 6. So we have Canada right there trying to get the Philippines in lane number 3. I think the Philippines are going to take it, but right there next to them, charging for the silver second place is Canada, followed by the Philippines, with India trying to get that third place spot. And then we have the U.S. in lane number 4 and lane number 1. So there we have it. We had the Philippines, followed by Canada, followed by the Philippines, India, USA, and the USA. Once again, that was the Para-Dragons Open, or mixed standard boat. Thank you. Sorry about that. They gave me some lunch here and it's really spicy, so my tongue's a little tied right now. But congratulations to the Philippines. ครับผมก็ทางคุณลิซ่าครับก็แสดงความยินดีครับกับทางฟิลิปปินส์ครับที่พาตัวเองครับเข้าเป็นอันดับที่1ในรายการนี้อีกครั้งหนึ่งครับต้องว่าฟิลิปปินส์ครับก็เป็นในประเภทของพาราดากอนนี้นะครับผมในระยะ500เมตรที่ผ่านมาครับก็เป็นเจ้าของเหรียญทองครับผมต้องบอกว่าระยะสั้นในประเภทพาราครับต้องเชื่อมือทางนี้เลยครับทางฟิลิปปินส์ครับผมและอาจจะเป็นอีก1รายการครับนี่คือ200เมตรครับในประเภทของพาราดากอน2 Mix ครับหรือพาราดากอน2แบบฝีพายผสมครับในเมื่อเช้านี้นะครับทางด้านฟิลิปปินส์ครับทีม A เช่นเดียวกันครับก็เรียกว่าพายเวลาดีที่สุดครับน่าจะเป็นเจ้าของเหรียญทองครับในประเภทของพาราดากอน1หรือพาราดากอน1ไปแล้วนะครับในระยะ200เมตรนี้ครับมาดูครับในภาคบ่ายครับพาราดากอน2ครับจะเป็นโอกาสให้ทางฟิลิปปินส์เก็บเหรียญทองอีกหรือเปล่าครับท่านผู้ชมครับ U24 Open small 200-meter
is lining up at the start line, and we have Iran, China, Thailand, Hong Kong, China, Philippines, and India in this race coming up at the 16th annual IDBF World Dragon Boat Racing Championship in Pattaya, Thailand. All the fans have been here all morning, all night. Here is our grouping coming up to the starting line. This is round 1 of 3, and the gold will go to the best time after we add up all 3 races. มาดูครับอีก1รอบครับสำหรับในประเภทของ10ฝีพายครับ small boat ในระยะ200 เมตรครับในประเภทนี้ครับอายุไม่เกิน24 ปีโอเพ่นครับมาดูครับออกมาแล้วครับ They have taken off, and right now we are seeing the Philippines with their really fast stroke that they're known for taking off right from the start. Here is Hong Kong, China. This race is going to be way too close, which is why we are here loving the sport. There is China in lane number 2. They are taking the lead right now, followed by Hong Kong, China, the Philippines. There is the home team, Thailand, who does not want to give away. We've got China, Thailand, China, Thailand, China right there, Thailand, China, Thailand, China, Thailand, Iran, China, Thailand, Thailand, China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 , China, and Oh. Thailand. And then it looked like Hong Kong, China, Iran, Philippines, and India. That's why they give me the spicy food at lunch. โอ้โหครับสูสีครับก็น่าจะเป็นทางด้านของทีมชาติจีนครับไชน่าครับพาตัวเองเข้าเป็นอันดับ 1ในรายการนี้ครับในประเภทของ small boat 10 ฝีพายครับในรุ่นไม่เกิน24 ปีครับตามมาอันดับที่ 2ครับทีมชาติไทยครับผม China took first place, followed by Thailand and Hong Kong, China. Again, that race will have 3 heats, and they will add up all the race times and give the fastest boat that gold medal. แต่ต้องบอกนะครับว่ายังต้องไปลุ้นกันอีก2รอบนะครับเพราะนี่คือรอบที่เรียกว่าเก็บเวลาครับที่ดีที่สุดครับผมหรือว่าหาเวลาที่ดีที่สุดครับในการพายทั้ง3รอบครับแล้วก็เป็นทางด้านของไชน่าครับเป็นเจ้าของเวลาที่ดีที่สุดครับในรอบแรกนี้ครับต้องดูครับอีก2รอบว่าทีมชาติไทยครับจะมีโอกาสไหมครับที่จะพาตัวเองครับมาลุ้นเหรียญทองในรายการนี้ครับท่านผู้ชมครับ What's really fun is when you're watching the paddlers come across, when you're in the boat, you don't know if you won or you lost. So as they come and they see their coach or they see the fans cheering for them and telling them what we announced here in the booth, is when you see the excitement of that team getting to know that they did, in fact, win that race. So we get kind of a double whammy. We get the excitement from watching from the spectators up here, and then we get that second excitement when we see the boat realize that they won. มาดูครับท่านผู้ชมครับในรายการต่อไปครับสำหรับ Standard Boat 20 ฝีพายครับในรุ่นอายุไม่เกิน24 ปีครับและในรุ่นอายุไม่เกิน18 ปีครับท่านผู้ชมครับออกมาแล้ว Off they go and the paddlers are on the way. You could see the teams from USA there paddling very hard as they are trying to keep up with the pace set by the Canadians in lane 3. Canada in lane 3 looking very, very good as they charge towards the line. 100 meters to go. Lane 3 and lane 4. The fight between USA and Canada. This is super exciting because you have U24 and U18 in here. So both Team USAs are here. There is Team USA trying to catch up to Canada's U24 in lane 3 and 4. And then on that outside, there's Australia coming in for U24. And USA for the U18 boat took that from Canada. Exciting stuff there, and as we said, there's under 18 and under 24, so we have to wait for the results to see what happens. So that's Canada for the under 24s, but there's also an under 18 winner in this event, so we have to wait for the official results to see who won the under 18 category.
Some of you may have noticed too, there was a close-up shot right there. There's Angeli Salazar on Team USA U18. She is allowed to race in an open, even though it's not a mix. There are rules, but men do not race in the women's heats. But an open is a free-for-all. Anyone can be in that boat. You are at the 16th Idbf World Dragon Boat Racing Championships 2023. We are bringing you the action live from the Royal Thai Navy Canoeing and Training Center here in Rayong, Thailand. Next up is race 199. Race 199 at this event, and it is a 200-meter small boat race, and it's Senior B Women. It's round 1 of 3, and we will have Sweden, Thailand, New Zealand, United States, China, and Hong Kong, China coming to the line. So in this race number 299 at this event, so you need to know that if the paddlers are doing all of these races, it is quite exhausting and they really have to fight hard. And every race, as you've seen today, is tough as nails. โอเคครับก็คุณนิวานครับและทางด้านคุณลิซ่าครับแนะนำถึงรายการต่อไปครับก็คือประเภทของสมอลโบ๊ทครับ10ฝีพายซีเนียร์บีวูแมนครับนั่นก็คือเป็นฝีพายหญิงล้วนครับมาในเรือ10ฝีพายครับและต้องบรรจุฝีพายหญิงที่มีอายุไม่ต่ำกว่า50ปีครับหรืออายุเกิน50ปีนั่นเองครับท่านผู้ชมครับในรายการนี้ครับประกอบด้วยในเรือลำหมายเลข1ครับจากสวีเดนครับเรือลำหมายเลข2ครับจากท่านทีมชาติไทยครับไทยแลนด์ครับเรือหมายเลข3ครับจากนิวซีแลนด์ครับเรือหมายเลข4ครับจากยูไนเต็ดสเตทส์ครับ USA ครับและเรือลำหมายที่5ครับจากท่านของไชน่าครับมีลำหนึ่งครับในหมายเลข6ครับจากท่านของฮ่องกงไชน่าครับ I have learned to understand what he just said. So this is the small 200-meter Senior B women round 1. In lane number 1, Sweden. Lane number 2, Thailand. Lane number 3, New Zealand. Lane number 4, Team USA. Lane number 5, China. And lane number 6, Hong Kong, China. And there's a shot of the crowd joining us here at the venue at the Royal Thai Navy Rowing Canoeing Center. And now back to the paddlers, as we can see lane 2 Thailand pulling into the block. So that's Sweden lane 1, Thailand lane 2, the Black Dragons New Zealand in lane 3. We've got United States in lane 4, China lane 5, and on the far side we've got Hong Kong, China. This is going to be a tough race. It's one race, it's round 1 of 3. So let's see what happens in this event. And there went the dragon head. Oh. No, that was China's dragon head. Those are very sensitive, the way they slide right into the front of that boat. And if you hit that gate just a touch too hard or the wind even pushes you, up comes the head. But this time we don't see any of the paddlers jumping in to grab it. So the officials will run over there. They'll help get that head, and there you're going to see it again. China getting a little bit of excited there, and they just lose their heads as the dragon falls into the water. The officials coming to their rescue and picking up the dragon's head and then just putting it back. Nothing serious, just putting it back, and then we will be back in action and ready to go. ครับผมก็รอเก็บกู้หัวมังกรสักครู่เดียวครับผมถึงทำการปล่อยตัวได้ครับก็เป็นหัวมังกรครับจากทางด้านของเรือหมายเลข5ครับจากทีมชาติจีนครับไชน่าเองครับ Oh, look at that. We love you too, China. Yay, smiling for the camera. Some hearts and smiles made for China there, and also taking a little selfie of herself on the screen. Everyone else behind them, smile. Let's all get the selfie. There you go. It's all smiles for the Chinese team and some hearts. There you go. Big wave from them. Wonderful to see the paddlers, the supporters next to the field, cheering on the guys on the course. โอ
อ้อีกสักครู่หนึ่งครับถึงจะทำการปล่อยตัวในรายการนี้ครับท่านผู้ชมครับขอเวลาเก็บกู้หัวมังกรครับแล้วก็เซตติ้งครับ We've got some New Zealand hearts at the moment now coming there. A little bit of the YMCA being sung by the New Zealand supporter there and making a little heart. When in Rome. Now this delay in the start really does a number. So this race just turned from how fast you can go, it's how fast you can recover from that mental game of sitting out there in the heat. What you are thinking about. Every paddler is trying to stay focused, but there's also a little bit of curiosity of why is this taking so long? So those steersmen, the drummers, they're doing everything they can at this moment to talk their paddlers down from any nervousness and keep them focused on what their race plan was, not getting too rested, not getting too excited, just getting ready to run their race. All the teams just backing out of the gates, just realigning and then coming back into the gates and then, like we just said, just regaining their focus and getting ready for the 200 meters up next. It is round 1 of 3, but in this event, all 3 rounds are equally as important. If you go slow in one of those 3 rounds, you might have lost your chance for victory. So Hong Kong, China, United States, New Zealand, Thailand and Sweden ready to take the charge. And Thailand's going to be the last to slowly poke right into that gate. And I can guarantee the starter now is like, let's get this race going. We have a schedule to keep up with. And they are going to get their positions. And they will be ready to start this any second. Again, this is Senior B women. The wind's also picked up, so that might be affecting a little bit of their start. The current's going the opposite direction, and we're going to see those paddles take that start position. And there they go. They're getting ready. We should hear the horn. And they're off. Off they go and out of the gates, and they are going well. Lane 3, off to a very good start there for New Zealand. Hong Kong, China. We see Hong Kong, China there in lane 6 doing well. Lane 6, Hong Kong, China. Lane 5, Hong Kong, China. ต้องมาดูครับท่านผู้ชมครับในการแข่งขันครั้งนี้ครับในหมายเลข 5 ครับเสื้อสีแดงคือท่านทีมชาติจีนครับไชน่าครับแรงมาแล้วครับตอนนี้ก็จับเห็นท่านของ USA ครับในหมายเลข 3 ครับ China is out in the lead in lane number 5, but lane number 3 is trying to get a little bit of that distance made up, and they are starting to surge. The Black Dragons surging up as they charge in lane 3. Lane 4, we've got Canada coming up, and on the far side, we've got Hong Kong, China. China leading the race with the Black Dragons coming in on the left. We've got China, New Zealand, USA, Hong Kong, China coming to the line, and at the back, we have Thailand and Sweden. And Thailand, you could see, was paddling there with 8 paddlers instead of 10. So that may have been something for them to have to adjust right at the beginning. But there are your winners from, oh, that's New Zealand, but China did take that race. China takes round 1, and there you have them on screen now. What a great race from China, and what a great performance by New Zealand, popping in up in second there, beating the USA. They snuck right by. They must have stolen our strategy. No, I'm kidding. They ran paddled a great race, and there will be plenty more to make up some of that time for all of those boats chasing China. Well, the replays are on. We look at the venue, we look to the right and we see Germany, we see United States, we see Australia, Canada and Thailand as they are preparing for their event. Sum of 3 rounds, Senior B Women's Standard Boat Race. It's 200 meters today. Today is all about the 200 meters. It's really fast, it's really quick, but it is full pace, full out, and it's full power. Germany, USA, Australia, Canada and Thailand, round 1 of 3 for the Senior B women up next. ก็เป็นไปตามสายตาท่านผู้ชมครับที่เห็นจากทางหน้าจอนะครับในเพศของ Small Boat ครับ10 ฝีพายในเพศของ Senior B
Women ครับก็คือฝีพายครับมีอายุไม่ต่ำกว่า50 ปีครับเป็นหญิงล้วนครับเป็นด้านของจีนครับไชน่าครับมาเป็นอันดับ 1ครับตามด้วยนิวซีแลนด์ครับเป็นอันดับ 2ครับมังกรดำครับแล้วก็ทางด้านของฮ่องกงไชน่าเป็นอันดับ 3ครับรายการต่อไปครับก็จะเป็นด้านของ Standard Boat ครับ20 ฝีพายครับไม่ใช่10 ฝีพายท่านผู้ชมครับในเพศเช่นเดียวกันครับ Senior B ครับ In lane 1, we have Germany. Lane 2, USA. Lane 3, Australia. Lane 4 is Canada. And lane 5 is Thailand. This is the 200-meter Senior B women, round 1. This will be a sum of all 3 races. I love this aerial shot because we really get that bird's eye view of seeing what's happening at that starting line. We're all waiting in anticipation. There are the Germans. I love the stickers on the blades. If you have a moment, go around. I'm trying to hunt for the most unique stickers on everyone's blades. So that's really fun to make it unique. But here comes lane number 2 is coming up to the gate. Everyone else is ready. Their paddles are just resting on the gunnel of the boat, and that way they can just slowly put the blade right in the water without making too much movement on that boat and getting that boat ready to go as fast as it can. The first couple strokes, the boat is extremely heavy for these ladies, especially this late in the day. It's hot, so that first stroke really matters, and whoever gets off that line first is the one that had that best first stroke. Thailand, Canada, Australia, United States and Germany getting into the starting blocks and then ready to get off that line. ครับผมเมื่อสักครู่นี้ครับทางคุณลิซ่าครับก็ได้พูดถึงว่าเฮ้ยในการพายของสตรีเพศครับหรือผู้หญิงเนี่ยไม่ง่ายนะมันต้องผ่านการฝึกซ้อมครับด้วยกล้ามเนื้อของผู้หญิงเนี่ยที่มีไม่มากเท่ากับผู้ชายครับนั้นจำเป็นครับที่ต้องมีการเทรนบนบกครับก่อนที่จะมาทำการพายจริงในน้ำเพื่อเรียกว่ามีการวอร์มอัพอะไรให้ดีเพื่อลดอาการบาดเจ็บครับแล้วก็จะช่วยให้สามารถพายได้อย่างดีและแข็งแรงมากยิ่งขึ้นครับท่านผู้ชมครับ I see Leanne Bear in the USA saying, "You go USA." I know she paddles with a lot of these ladies on the Senior B boat who is in lane number 2. She is rooting from home, but we have people from Germany, Canada, Australia all cheering this race on, and we are just about ready to see race number 200 take off from the starting blocks, and we are waiting and waiting. และตอนนี้ครับทุกลำครับในประเภทของ Senior B Women Standard Boat ครับ20 ฝีพายเข้าเทียบทุ่นนิ่งแล้ว China, they just jumping the gun a little bit, getting their head stuck on the gate, and then of course the officials always there ready to help. So the officials there just helping China get their dragon boat back. You can see it could be the wind, it could be the heat, it could be the exhaustion, but it's been a long day for these paddlers as they have done quite a lot of paddling already. Oh, it's Canada right there. But also the wind has changed from west to south a little bit more, which means it's coming a little bit more crosswind than it did earlier today. So this could make it more difficult for the paddlers facing the wind. The gates are very picky as well, so if you do just hit it in the wrong angle, off goes the head or it gets stuck. And the last thing you want to do is have your head stuck in that gate when you're trying to start. So paddlers, especially that drummer and the steers person, they really make sure there's a delicate touch at that gate start with the nose. And I see Desiree Simmons saying, "Let's go USA," and Paulo Antonio is rooting for the Philippines, while Bianca, hello, is rooting for the Germans right now. So Sweden, New Zealand, Thailand, and the United with China, Germany, United States, Australia, Canada, and Thailand off the line and ready to go. ครับผมก็ปล่อยมาแล้วครับในประเภทนี้ครับต้องบอกว่าสายหวานต้องอยู่กับผมก่อนนะฮะทางด้านของ Senior B Women ครับมาเจอกับผมครับอาจารย์ปิ้นครับรงกภูมิ ปุรณวิทย์ครับขอดูแลครับสายหวานๆอย่างนี้ครับแต่แน่นอนครับมาแบบแกร่งแน่นอนเพราะในนี้ครับมีทีมชาติไทยอยู่ในหมายเลข5ครับเรียกว่าสตรีไทยครับมาวันนี้ครับเปลี่ยนเครื่องครัวครับเป็นจับใบพายสู้ครับมาดูครับว่าจะเป็นใครครับ Thailand looking very, very powerful on the far side there as they are pushing as hard as they can. Lane 1, 2, and 3. Lane 2, 3, and 4. We've got United States, Australia, and Canada pushing hard. From my viewpoint, I see the USA is taking the lead straight from 4. So go USA. USA and lane 4, Canada.
Oh, this is a nose-to-nose USA, Canada, Australia, Thailand, and Germany. Tough race there for the senior B women as we cross the finish line. ใช่ครับก็เข้าเส้นชัยไปแล้วครับในรายการนี้ครับก็เป็นทางด้านของอเมริกาครับสหรัฐอเมริกา USA ครับมาเป็นอันดับที่1นะฮะโอ้โหเรียกว่าพายแรงจริงครับแกร่งจริงครับโอ้โหดูกล้ามเนื้อแต่ละคนครับนี่ครับเหมือนกับที่คุณลิซ่าบอกว่าเนี่ยเขามีการเตรียมตัวนะมีการใช้วิชาการกีฬาช่วยให้กล้ามเนื้อแข็งแรงแล้วก็ทางด้านอันดับที่2ครับคือทางด้านของแคนาดาครับแล้วก็ที่3ครับเป็นทางด้านของออสเตรเลียครับซึ่งการพายอย่างนี้ครับต้องพายอีก2รอบด้วยกันนะครับท่านผู้ชมUnited States first officially with Canada and then followed by Australia in that race. Here's the aerial of that start. You can see the first couple strokes, the boats almost look like they're not moving because the boat is so heavy, especially for that standard 20. And then you get your speed going. You get that rate hiked up, and then the key is to try to maintain at a level that the boat can handle. And there is the USA who really did stick with that rate. They stuck with their plan, and they were able to cross that finish line first. ต้องบอกครับในรายการที่ผ่านมานี่ครับทางด้านของทีมชาติอเมริกาครับหรือ USA ครับทำได้ดีทีเดียวครับเพราะในระยะ500 เมตรที่ผ่านมาในเรื่องของซีเนียร์ B Mix ครับก็ USA ครับได้มาเหรียญเงินนะครับผมเป็นเจ้าของเหรียญเงินครับส่วนทางด้านของแคนาดาครับที่เข้าเป็นอันดับที่2ครับนี่ก็คือเจ้าของเหรียญทองแดงครับในประเภทของ Standard Boat ครับซีเนียร์ B Mix ในระยะ500 เมตรครับท่านผู้ชมครับมาดูกันต่อครับว่าจะเป็นยังไงครับเพราะยังต้องพาย2 รอบครับในรายการต่อจากนี้ครับ The next race is going to be Great Britain, Philippines, Hong Kong, China, Japan, and Chinese Taipei. So it will be Great Britain, Philippines, Hong Kong, China, Japan, and Chinese Taipei as they take on their 200 meters. And the winner plus the fastest loser will go through to the grand final. So we're racing heat ones for the Senior B Open small boat, and this is for a spot in the grand finals as they are off the way and leading the charge. In the middle, lane 2, lane 3, and lane 4 charging hard leaves us with the Philippines, Hong Kong, China, and Japan fighting it out. Lane 3, Hong Kong, China currently leading, but Japan and the Philippines are fighting hard. ก็เรียกว่ายังอยู่กับในเพศของซีเนียร์ B ครับแต่เป็นแบบโอเพนบ้างครับมาดูครับในเรือของสมอลโบ๊ท10 ฝีพายครับท่านผู้ชมครับเป็นการขับเคี่ยวครับของในลู่ที่3ครับฮ่องกงครับจากทางด้านฮ่องกงไชน่าครับมาเจอหมายเลข4ครับไม่ใช่ใครไหนครับจากแจแปนญี่ปุ่นครับจะเป็นฮ่องกงหรือแจแปนฮ่องกงแจแปนฮ่องกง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  Oh, Japan is second, followed by the Philippines. Well done, Hong Kong, Japan, and Philippines. And coming to the line now, Great Britain. โอ้โหครับพายสนุกเลยทีเดียวครับในรายการนี้ครับสูสีครับเพราะว่าทางด้านของฮ่องกงไชน่าครับเคียงในหมายเลข3เคียงคู่มากับทางด้านของแจแปนครับญี่ปุ่นครับในหมายเลข4ครับผมและเป็นฮ่องกงครับที่เร่งแรงแซงไปก่อนครับดังนั้นครับฮ่องกงครับในรายการนี้ครับพาตัวเองเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศครับส่วนญี่ปุ่นครับต้องไปวัดเวลากับอีกกลุ่มหนึ่งครับ Hong Kong took that race, followed by Japan and the Philippines. And I see, Beatrice, you actually heard your national anthem from the Philippines playing in the background during that race. You are correct, and you're about to hear it again in a moment. The Philippines are doing really great with this 200-meter race. Up next, we've got Heat 2, the Heat 2 for the Senior B Open, and we've got New Zealand, Singapore, Thailand, and China scheduled to race at race 202 for the IDBF World Dragon Boat Championships. So it's race 202 for the IDBF World Dragon Boat Championships, and we've got New Zealand, Singapore, Thailand, and China scheduled to race. ใช่ครับฮีททางคุณอีวานครับก็ในรายการต่อไปครับจะเป็นฮีทที่2ครับของในประเภทนี้เลยครับสมอลโบ๊ท10 ฝีพายครับซีเนียร์ B Open ครับก็จะบรรจุฝีพายครับทั้ง10ครับเป็นเรียกว่าเป็นฝีพายที่มีอายุไม่ต่ำกว่า50 ปีนะท่านผู้ชมครับหรือมีอายุเกินกว่า50 ปีถึงจะลงทำการพายในรายการนี้ได้ครับในฮีทที่แล้วครับก็เป็นทางด้านของฮ่องกงไชน่าครับนี่ครับในภาพช้าเลยครับเรือหมายเลข3ฮ่องกงไชน่าครับตามด้วยแจแปนญี่ปุ่นครับแล้วก็ฟิลิปปินส์ครับแต่เป็นฮ่องกงครับคว้าตั๋วที่จะไปสู่รอบแกรนด์สแตนก่อนนะครับท่านผู้ชมครับในรายการนี้ครับเป็นที่1ครับแล้วก็ทางด้านญี่ปุ่นครับหรือแจแปนครับต้องไปลุ้นเวลาครับกับอีกกลุ่มหนึ่งครับที่กำลังจะทำการแข่งขันต่อจากนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ก็อย่างที่คุณอีวานบอกเลยครับประกอบไปด้วยนิวซีแลนด์ครับสิงคโปร์ครับทีมชาติไทยครับไทยแลนด์ครับแล้วก็ไชน่าครับ Heat 2 for the Senior B Open is going to be New Zealand, Singapore, Thailand and China getting to the starting blocks at the back there. Coming up in the small 200-meter Senior B Open, this is the Heat 2, and we're going to see in lane 2 New Zealand, lane 3 Singapore, lane 4 the home team Thailand, and lane 5 the Chinese team from China. This is going to be another really great race, and this is a race where the top 2 winners and the fastest loser will go on to the grand final. ครับผมก็มาดูครับเมื่อกี้คุณลิซ่าบอกว่าก็ต้องมาลุ้นครับว่าใครจะพาตัวเองครับไปสู่ในรอบแกรนด์ไฟนอลครับตามทางด้านของฮ่องกงไชน่าได้ครับ On the screen, we've got the paddlers getting ready there for their Heat 2, where the winner and the fastest loser would go through to the grand finals. This is for a spot in the grand finals. The rest have to go to a repechage. We've got New Zealand, Singapore, Thailand and China getting ready to fight it out over 200 meters. And there you go. You can see China pushing very hard, and of course the home team Thailand not standing back and giving it a stick. Let's see what happens as on the far side we've got China pushing hard, and then we've got Thailand coming in just beside them on the inside, and then we still have Singapore and New Zealand battling it out. Can't see them now on screen, but these races are pretty close all the way to the finish line. It's 200 meters and you can start to hear the crowd on the background noise. There you can see lane 5 and lane 4 pushing hard as Thailand is flying. Thailand trying to overtake China as China has a lead, but Thailand is coming in to overtake China. Thailand goes. China. Thailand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 . And China. โอ้โหไม่ผิดคำคุณอีวานจริงครับคุณอีวานบอกว่าในรอบนี้ทีมชาติไทยเจอกระดูกชิ้นใหญ่เจอความยากแบบสุดๆครับเพราะว่าทางไชน่าครับหรือประเทศจีนเนี่ยครับแกร่งมากครับเพราะว่าเขาเป็นเจ้าของเหรียญทองครับในประเภทนี้เลยครับในสแตนดาร์ดโบ๊ทในระยะ500 เมตรครับนั่นคือทางด้านของไชน่าครับจากจีนครับพาตัวเองครับเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศก่อนทีมชาติไทยนะครับก็ไว้ทีมชาติไทยครับต้องไปลุ้นครับเบสไทม์ครับเวลาที่ดีที่สุดครับกับทางด้านของญี่ปุ่นครับแจแปนครับแล้วก็เป็นทางด้านของไชน่าครับ So this would be China and Thailand going to the grand finals, and they can meet again to fight it out to the gold medal. ก็คุณนิวานบอกหวังว่าเดี๋ยวทีมชาติไทยครับจะได้ไปฟัดและซัดกันกับทางด้านของจีนอีกครับหรือไชน่าครับในรอบแกรนด์ไฟนอลครับผมแหมก็เป็นทางด้านของไชน่าครับกับฮ่องกงไชน่าครับกอดคอกันเข้าไปรอบแกรนด์ไฟนอลครับผม
Heading to the starting line is Senior B Open standard boat. That's the boat with 20 paddlers, and we're going to see Australia go against the U.S. Lane number 3 is Thailand. Lane number 4, Canada. Lane number 5, Chinese Taipei, and followed by lane number 6, Germany. So 6 boats in this race. It's round 1 of 3 that will be added together for the best time. This is race number 203, and we are very excited to get this going. And I see a lot of people online rooting for everyone, including Peter Cruz, rooting for USA U18, who's not in this race, because this is Senior B Open getting ready to start. But we love the excitement. Senior B Open on the line at the IDBF World Dragon Boat Championships here in Pattaya, Thailand, at the Royal Thai Navy Rowing Canoeing Training Center. Australia looking serious, United States looking determined, Thailand fighting fierce, Canada charging hard, Chinese Taipei splashing water, and the German powerhouse flying off that starting line. What a great start by the German team on the far side. Look at that Thailand team go. Just a sneak preview of them as we switch the camera crews. On the far side, we've got lane 6, on the close side, lane 3. We have to wait for them to get closer to us before we can see who's leading, but it is Thailand, Thailand, Thailand all the way. Thailand looking incredibly strong as they've got a massive lead over the rest of the field, but the fight is on for second. The Australians are fighting it on the inside, and on the far side we've got lane 4, which is Canada. Canada and Australia fighting it out for second and third, when we have USA coming up the middle there. So it was Thailand, Canada, USA, and Australia. What a great race between USA, Canada, and Australia there for second place. And of course, Thailand dominating this race. There's your winner for this round 1, a sum of 3 rounds. Thailand absolutely dominating this event. I'm excited to see the replay of this race, because that start, I know we were focused on the medal ceremony here too, but the start of that race, Thailand from the very first stroke never let off that gas pedal. I don't even know that they ever slowed their rate down. They just kept going faster and faster and faster and faster. That was a really exciting race, and for any of those other teams to beat Thailand, they are going to have to figure out something with their strategy to try to get ahead of Thailand right at the beginning of that race. ก็ต้องบอกว่าเป็นการสร้างเซอร์ไพรส์ครับสร้างความแปลกใจครับให้กับทางผู้บรรยายครับเพราะทีมชาติไทยครับเร่งแรงแซงทุกลำครับไม่ว่าจะเป็นในด้านของออสเตรเลียแล้วก็ USA ครับแล้วก็แคนาดาครับต้องบอกว่าในรายการนี้ครับไทยไม่ใช่ตัวเต็งนะครับแต่ทางด้านของอเมริกาแคนาดาเยอรมนีและออสเตรเลียต่างหากเขาจะเป็นตัวเต็งครับแต่ว่าเป็นทีมชาติไทยครับที่พาตัวเองเข้าเป็นอันดับ1ครับแต่ก็ต้องรออีก2รอบด้วยนะครับเพราะต้องพาย3รอบครับโอ้โหเป็นรายการเมื่อกี้ครับเป็นรายการของ Senior B Open ครับก็เป็นฝีพายครับในอายุที่เรียกว่า50อัพครับหรือว่าอายุไม่ต่ำกว่า50ปีครับทางการแข่งขันครับแหมสุดยอดจริงฮะฝีพายไทย Taking place at the starting line are Premier Women 200, heat number 1. There's Indonesia in lane 1, lane 2 is Iran. Thailand is in lane number 3. The Philippines, Hong Kong, China in this race. Great Britain and Indonesia. This is a 7-lane race. This is heat number 1, and this will be definitely a very fast, aggressive, paced race. So Premier 1 woman in a small boat 200 meters. The first 2 in each heat will advance to the grand final. So the first 2 in each heat to advance to the grand final. On the line we have Indonesia, Iran, Thailand, Ukraine, Japan, Great Britain and India. This is going to be an exciting match. When we look towards Heat 2, we've got New Zealand, Chinese Taipei, China, Ukraine, Japan and Macau. On this race, however, it is Indonesia, Iran, Thailand, Ukraine, Japan, Great Britain and India getting ready to battle it out over this 200 meter for the premier race, Heat 1, 200 meter small boat challenge. They are off the line, and there you can see the Indian team. They are splashing and paddling as hard as they can, but the Thailand team coming hard through in the third lane.
Thailand in lane 3 pushing as hard as they can, and then you can see Japan fighting it out. They're looking on as they look towards Indonesia in lane 1, closest to the crowd. Indonesia, a crowd flavored as they are charging towards the line. Indonesia is facing off against Thailand, and in lane 5 Japan. But it's going to be a race between between Thailand and Indonesia. Indonesia dominating. Indonesia very, very strong, and Thailand in second. It's Indonesia all the way to the line. All the way is Indonesia from the start. Very, very great race. Good race by them. Good race for Thailand. And then third place, so close between Iran and Japan. And then Ukraine, Great Britain, India along the line at the same time. Indonesia pulling away from the rest of the crew there. Thailand set chase, didn't have enough power to catch them, but also opening up quite a big gap between them and the rest of the crew. This was your Premier Women Heat 1. Follow is Heat 2 to follow. So the Heat 1 winners were Indonesia, definitely a crowd favorite for the Premier Women. เอาละครับท่านผู้ชมครับแหมได้ลุ้นเลยครับในรายการนี้ครับสำหรับสมอลโบ๊ทครับ10ฝีพายระยะ200 เมตรพรีเมียร์วูแมนนะครับก็คือสุดยอดฝีพายหญิงครับและในนั้นครับต้องบอกว่าอันดับ1ครับแน่นอนครับเป็นของทางด้านทีมชาติอินโดนีเซียนะครับต้องบอกว่าเป็นระดับแชมป์เรือมังกรครับของทางเอเชียครับผมแต่คราวนี้ครับอันดับ2คือทีมชาติไทยครับในรายการนี้ครับเอาที่1ที่2นะครับไปสู่รอบแกรนด์ไฟนอลครับส่วนที่เหลือครับต้องไปพายวัดกันต่อครับในรอบของรีฟิชาร์ดครับหรือรอบแก้ตัวท่านผู้ชมครับดังนั้นครับทีมชาติไทยและทีมชาติอินโดครับตอนนี้ครับไปรออยู่ที่รอบชิงชนะเลิศหรือแกรนด์ไฟนอลแล้วครับท่านผู้ชม So heat number 2 for the premier 200-meter race for the women is headed to the starting line, and we are very excited for this race to take off. In lane number 1, we're going to have New Zealand of this race. Lane number 2, Hong Kong, China. Lane number 3 is China with the Philippines. With the Philippines looking strong, the Philippines definitely looking strong in this race. Let's see what's going to happen as Chinese Taipei and Macau take on lane 5 and 6. Look at, you can see the wind blowing these flags a little bit. It definitely makes an impact, and it changes a little bit of that strategy. Are you going to go with a longer stroke, or are you going to use that wind to your advantage and go with a faster stroke? Are you going to dig in deeper, or do you want to just get that paddle in and quit out of the water as fast as possible? Every boat that's going out to that lineup is thinking about that, considering what's going to make them the best of the best out here in the world. New Zealand, Hong Kong, China, China, Philippines, Chinese Taipei, and Macau taking the line in Heat 2 of the Premier Women.ครับอีกสักครู่หนึ่งครับท่านผู้ชมครับก็จะเป็นการพายในฮีทที่2ครับในประเภทของsmall boat ครับ10ฝีพายพรีเมียร์วูแมนครับก็คือสุดยอดฝีพายหญิงระดับโลกครับจะมาพายกันให้ท่านผู้ชมเห็นครับในชิงแชมป์โลกเรือยาวมังกรครับในปีนี้ครับ2023ครับดูครับเทียบทุ่นนิ่งแล้วครับในประเภทนี้ครับฮีทที่2ครับสำหรับ small boat พรีเมียร์วูแมนครับและปล่อยตัวออกมาแล้วมาดูครับวารายการนี้จะเป็นใครครับเพราะเรือหมายเลข1ครับนั่นคือด้านของนิวซีแลนด์ครับหมายเลข2ด้านของฮ่องกงไชน่าครับหมายเลข3คือด้านของไชน่าครับในชุดสีแดงครับแล้วก็หมายเลข4ก็คือฟิลิปปินส์ครับส่วนหมายเลข5คือด้านของไชนีสไทเปปิดท้ายหมายเลข6ไกลสายตาผู้ชมในชุดสีเขียวนั่นคือมาเก๊าไชน่าครับท่านผู้ชมครับ
Lane 3, China looking very, very strong as they charge towards the final 100 meters, as China seems to be leading the race at the moment. And of course, if you look to the far end, you can see Macau coming up. So it's China, lane 3, lane 2, we've got Hong Kong, China on the far side, Macau, and there are still a few other competitors coming up in the line. At the moment, China still leading the race and China looking strong. Then it would be Hong Kong, China in second position at the moment with Macau on the far side. แล้วก็เป็นด้านของไชน่าครับประเทศจีนครับตามด้วยฮ่องกงครับมาเก๊าฟิลิปปินส์แล้วก็นิวซีแลนด์ครับท่านผู้ชมครับ We'll have to wait for the results once again. It is just too close to see what the results are. The first two in the heat will be going through to the finals. Let's see what happens. So China is your winner in this heat, and then we wait for the results to know who is going to meet in the grand finals. So China and Hong Kong, China to go through to the grand finals, and then the rest will go to repechage. Macau did a very good job there, keeping up with the pace, and then exciting to see them in the grand finals later on. ใช่ครับตามที่คุณอีวานบอกเลยครับก็ตามทางด้านของทีมชาติอินโดนีเซียครับและทีมชาติไทยครับก็คือทางด้านของไชน่าครับจากจีนครับแล้วก็ทางด้านของฮ่องกงไชน่าครับเรียกว่าเป็นการประกบคู่กันครับเหมือนแกจะได้ดูในเรื่องของการแข่งขันครับประเภทของเอเชียนเกมก่อนเวลาเลยครับผมมาดูกันครับว่าสุดยอดฝีพายจากเอเชียครับโคจรก่อนเจอที่เอเชียนเกมมาเจอที่นี่ครับ World Dragon Boat ครับ Coming up is the Premier Women, round 1, and we are going to see in lane 1, Australia, Aussie, followed by lane number 2 is the United States. They are tapping right into that cage right now. Then lane 3, Canada. Lane number 4, Thailand. Lane number 5, Chinese Taipei. Followed up with lane number 6 on that outside is India. This promises to be a great race. These ladies have been fighting all week long. This is 200 meters. They are going to go with everything they can in their engines. They're going to tap it out. So I'm looking forward to seeing this. It's going to happen right in front of us right now. They are getting ready to have those cages drop, and off they go. This race has started. This is the Premier Women Standard Boat, and it looks like lane number 4, Thailand, is off to the start with Chinese Taipei right in front of them. Cheer them on as they start flying by us. Thailand is out to the start just like their men. Look at that rate of that boat. Followed by lane number 3. We've got Canada right there, but USA is not going to give it up. But it looks like right now Thailand, then Canada, then USA. Australia is right in on this, but it is Thailand. เป็นทางของทีมชาติไทยครับที่นำอยู่ขณะนี้ครับตามมาติดๆครับด้วยหมายเลข3ครับของแคนาดาครับแต่จะย่อจะท้อแท้ตอนนี้ไม่ได้ครับทีมชาติไทยครับเพราะ USA ก็ตามมาแล้ว Thailand Canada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  USA ก็ตามมา That was a great race with Australia and Chinese Taipei ใช่ครับ Round 1 of 3. Good race from the crews there. Still 2 rounds to go before the winner will be decided. So that was the standard boat 200 meter for the Premier Women, round 1 of 3. Still some exciting racing later on, and there we could see the winners of round 1, Thailand. ในประเภทนี้ครับประเภทของ Standard Boat ครับ20ฝีพายพรีเมียร์วูแมนครับก็เป็นทางของทีมชาติไทยนะครับที่ทำสถิติเวลาได้ดีที่สุดก่อนนะครับผมแล้วก็ตามด้วยแคนาดาครับตามมาด้วยสหรัฐอเมริกาครับ USA ครับแล้วก็ออสเตรเลียแล้วก็ไชนีสไทเปครับซึ่งต้องบอกว่าต้องพายด้วยกันเจอกันอีก2รอบนะครับผมไม่ใช่พายแค่รอบนี้รอบเดียวนะครับมาดูครับว่าถ้าทีมชาติไทยรักษาสถิติอย่างนี้ได้ครับก็มีโอกาสครับที่จะคว้าเหรียญทองเป็นเจ้าของในรายการนี้ครับ 16th IDBF World Dragon Boat Championships 2023. The next race is race 207 on the race schedule. It is a 200 meter race, small boat and Premier Open Heat 1. The winner and the fastest loser would be going to the grand finals. So this is for a spot in the finals. Heat 1 scheduled on the race schedule. We've got Macau, China, Philippines, Thailand, Iran, Chinese Taipei and India. And then round 2 we have Argentina, Japan, Indonesia, Germany, Hong Kong, China and Malaysia scheduled. It's going to be tough heats to see who is going to go through to the grand finals, and then we still have the repechages to look forward to. For now, Macau, Philippines, Thailand, Iran, Chinese Taipei and India, small boat
Premier Open 200 meter IDBF World Dragon Boat Championships. I'm just loving how online we're getting so many people from home, from the U.S. Desiree Simmons just keeps saying USA, USA, USA. We've got Masanari saying Japan, go, go, go. It's really great that across the world, no matter what time zone anyone is in right now, they are here cheering on their family, their friends, their teammates in this amazing sport as we are ready to watch the Premier Open Heat number 1 get started. และตอนนี้ครับอยู่ที่จุดสตาร์ทเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับในรายการนี้ครับ Small Boat Premier Open ครับ India, Chinese Taipei, Iran, Thailand, Philippines and Macau, China on the starting line and ready to race 200 meter Premier Open small boat. This is going to be fast. They are going to fly. These guys look strong. They look light in this boat. I'm excited for this race, actually. You're going to see a lot of the water splash. Watch how fast these rates are going to be. They are going. Thailand out the gates very, very good there. And we can see Macau, China also pushing hard. Macau, China pushing as hard as they can to see how fast they can get. Do you think they can catch up to Thailand? Does Macau have the power to catch up to Thailand? Let's see what happens as they race across the field. On the far side, we still have lane 5, Chinese Taipei also in the mix there. And ตอนนี้ครับทางด้านของทีมชาติไทยครับที่กำลังเร่งแรงมาครับแต่ตอนนี้ครับตามมาติดๆครับทางด้านของมาเก๊าครับในหมายเลข 1ครับที่ใช้โดยหมายเลข 3ครับแต่ประมาทไม่ได้ครับเพราะหมายเลข 6ก็คือทางด้านของ Chinese Taipei ครับเร่งมาแล้ว Chinese Taipei ครับหมายเลข 5ครับ It's Chinese Taipei, Macau, China and Thailand. It is Thailand all the way right now, but it's about second place. What is it going to be? Is it going to be where we Chinese Taipei or Macau? Macau or Chinese Taipei, I'm not sure. It was too close to call. We'll have to see. Into the race. We'll have to see what happens. But oh, that was a good performance by Thailand. The warrior elephant of Thailand. Prince, what do you think? Okay, I think Thai is a warrior elephant. คือช้างศึกนั่นเองนะครับผมนะก็เป็นฉายาของทีมชาติไทยนะครับทีมช้างศึกครับและเป็นทางด้านของทีมชาติไทยนะครับในฮีทนี้นะครับพาตัวเองครับเข้าสู่ในรอบแกรนด์ไฟนอลครับรอบชิงชนะเลิศก่อนใครเพื่อนนะครับผมก็ทำให้ทางด้านของChinese Taipeiครับและก็ทางด้านของมาเก๊าไชน่าครับต้องไปลุ้นเวลาครับกับอีกกลุ่มหนึ่งครับที่กำลังจะพายต่อจากนี้ครับท่านผู้ชมครับกลับมาดูภาพช้าครับว่าเป็นยังไงครับฝีพายทีมชาติไทยครับครับหมายเลข 3ครับทีมชาติไทยครับเรียกว่ากำลังเร่งแรงแซงเพื่อนแต่เผลอไม่ได้ครับหมายเลข 1ครับสีเขียวมาเก๊าตามมาครับแล้วก็จบได้ของChinese Taipeiครับตามมาเก๊ามาติดๆเลยครับผมโอ้โหแกร่งครับทีมชาติไทยในประเภทของพรีเมียร์โอเพ่นครับเรียกว่าสุดแกร่งครับท่านผู้ชม The next race lining up is going to be Heat 2. So we are going to see that same fast pace from teams Argentina, Japan, Indonesia, Germany, Hong Kong, China, and Malaysia. So again, this is Heat 2, the Premier Open coming up. There is Thailand right there coming across in front of us, celebrating that last race, but we're getting ready for heat number 2. This is race number 208, and we are excited to watch these guys fly down the race course. ครับก็ในรายการต่อไปครับที่คุณริซ่าได้แนะนำครับก็ต้องบอกว่าเป็นความสนุกครับต่อเนื่องจากรายการที่แล้วที่ทีมชาติไทยครับพาตัวเองเข้าไปสู่รอบแกรนด์ไฟนอลครับหรือรอบชิงชนะเลิศครับและในรายการนี้ครับในฮีทที่2ครับประกอบไปด้วยหมายเลข 2ครับจากญี่ปุ่นครับญี่ปุ่นเองครับหมายเลข 1ครับเรือหมายเลข 1ครับในเสื้อสีขาวฟ้าครับนั่นคือจากทางด้านอาร์เจนตินาครับผมหมายเลข 3ครับเรือหมายเลข 3คือจากทางด้านของอินโดนีเซียครับเรียกว่าเป็นแชมป์แห่งเอเชียครับในอินโดนีเซียนี้ครับและหมายเลข 4ครับจากเยอรมนีครับมังกรแห่งป่าแบ็กฟอเรสต์ครับแล้วก็หมายเลข 5ครับทางด้านของฮ่องกงไชน่าครับมังกรเกาะเศรษฐกิจปิดท้ายรายการนี้ครับด้วยทางด้านของมาเลเซียครับผม So this next race, I'm very excited to see Argentina come across. I think this is their first time on the world stage, and we're really excited to see what they put together. So it's going to be Argentina and Japan.
Indonesia, Germany, Hong Kong, and Malaysia. 200 meters. It's almost this race course. If you hold your breath for 1 minute, they're going to finish this race before you even let go of that breath. But I can tell you, they're going to take so many breaths during this race. Right now, I'm not quite sure what is going on with the boat at the start line, but we do have a bit of a delay. It looks like the actual head is being readjusted on Argentina's boat. From what I've heard too, Team Argentina has a few women in this boat with the men, and they actually, because it's their first time coming, this is the only boat that they're entered in here. So that's pretty exciting that they are going to give everything they've got and showcase and also learn from this experience. I would imagine in the coming years we're going to see a lot more from Argentina. 16th IDBF World Dragon Boat Championships 2023. On the line, Argentina, Japan, Indonesia, Germany, Hong Kong, and Malaysia on the far side. Argentina coming in to the gate now.ก็ต้องบอกว่าในรายการนี้ครับท่านผู้ชมครับใกล้จะปล่อยตัวเต็มทีแล้วครับในฮีทที่2ครับสำหรับ Small Boat หรือว่า10ฝีพายครับ Premier Open ครับคัดเลือกฝีพายที่ดีที่สุดครับไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงครับมาบรรจุอยู่ในเรือลำ10ฝีพายนี่ครับเพื่อจะมาชิงชัยกันครับว่าใครจะเป็นแชมป์โลกครับท่านผู้ชมครับก็เมื่อฮีทที่แล้วครับรอบที่แล้วก็คือทางด้านของทีมชาติไทยครับพายแรงแซงทุกลำเข้าไปก่อนครับเลยทำให้ทางด้านของมาเก๊าไชน่าครับกับไชนีสไทเปครับต้องมาวัดเวลากับกลุ่มนี้ครับแล้วมาดูครับว่าผู้ชนะของกลุ่มนี้ครับจะกอดคอกับทีมชาติไทยครับไปสู่รอบชิงชนะเลิศครับผมหรือแกรนด์ไฟนอลครับก็เป็นทางด้านของดูครับหมายเลข1ครับกำลังจะเข้าสู่บ็อกซ์สตาร์ทครับทางด้านของอาร์เจนตินาครับArgentina still having a little bit of difficulties getting that dragon caged into that yellow small cage. It's a big boat and there's a lot of people on the boat, so it's difficult to get that dragon boat into the cage. There you can see just bumping into the cage there, nice and easy. Ready to go and ready to paddle. It is the Premier Open Heat 2 and they are off the way. Just watch at those teams go. Japan and Indonesia. ดูครับรายการนี้ครับท่านผู้ชมครับต้องบอกว่าบรรจุสุดยอดฝีพายจากทางแถบทวีปเอเชียไว้มากมายครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของญี่ปุ่นครับญี่ปุ่นครับอินโดนีเซียครับอยู่ในหมายเลข3ครับญี่ปุ่นอยู่ในหมายเลข2ครับฮ่องกงไชน่าอยู่ในหมายเลข5ครับและมาเลเซียอยู่ในหมายเลข6ครับมาดูครับว่าทีมชาติเราต่างจากเอเชียครับมีโอกาสจะไปเจอที่ในเอเชียนเกมนะครับท่านผู้ชมJust look at them go. Does someone has an answer for Indonesia? Can someone match Indonesia in the grand finals? Because in this heat, they are dominating. And Japan looking very, very strong as they right behind Indonesia all the way to the finish line. Indonesia, Japan, and Hong Kong, China, Germany, Malaysia, and to the line.A big applause for Argentina. Excellent, Argentina. Congrats. There they go, right through that line, finishing that race. โอ้โหและเป็นทางด้านของอินโดนีเซียนะครับที่พายเข้าเส้นชัยไปก่อนครับปิดท้ายรายการนี้ครับด้วยหมายเลขเรือหมาย1ครับจากอาร์เจนตินาแหมมีคัดท้ายมีเสียหลักนิดหน่อยครับก็เลยทำให้มีการสะดุดในช่วงแรกๆครับท่านผู้ชมครับโอ้โหครับเป็นอินโดนีเซียครับก็ในรุ่นนี้ครับพ่อแม่พี่น้องครับเรียกว่าน่าจับตาดูครับจับตาชมจับตาเชียร์ครับในประเภทนี้เลยครับผมสำหรับฮ
รีเมียร์โอเพ่นครับระหว่างทีมชาติไทยครับซึ่งเข้าไปรอในรอบชิงชนะเลิศกอดคอกับท่านของอินโดนีเซียครับผมโอ้เพราะอินโดนีเซียนี่ต้องบอกว่าเป็นแชมป์เรือมังกรในระดับภาคพื้นทวีปเอเชียมาแล้วครับเดี๋ยวมาดูครับว่าในรอบชิงเป็นยังไงครับแต่ก่อนหน้านั้นครับท่านจะมีโอกาสเจอกับรางมืออื่นครับภายในรอบแก้ตัวรอบรีฟิชาร์ดก่อนนะครับผมมาดูครับส่วนทางด้านฮ่องกงไชน่าครับกับญี่ปุ่นครับมีโอกาสวัดเวลาครับกับทางด้านของมาเก๊าไชน่าครับแล้วก็ไชนีสไทเปครับเพื่อชิงอีก1ตัวครับเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศครับAustralia, Canada, China, Chinese Taipei and Iran. This is going to be Heat 1 of the Premier Open Standard Boat 200 meter. Australia, Canada, China, Chinese Taipei and Iran. The winner and the fastest leader to go through to the grand finals. So this is a spot in the grand finals. Australia, Canada, Chinese Taipei and Iran in Heat 1. Heat 2 is going to be India, USA versus Thailand, Ukraine and Malaysia. On the line, Australia ready for a fight, Canada ready to chase, China ready to charge, Chinese Taipei focused and Iran right up there in the mix to show their worth. ก็เรียกว่าพลาดไม่ได้ครับและปล่อยตัวออกมาแล้วรู้ครับท่านผู้ชมครับในรายการนี้ครับในประเภทของ Standard Boat ครับ20ฝีพายพรีเมียร์โอเพ่นครับเรียกได้ว่าขนฝีพายที่ดีสุดครับลงในเรือ20ฝีพายครับจากทุกชาติครับมาดูครับตอนนี้ครับกล้องจับไปที่หมายเลข3ไม่ใช่ใครที่ไหนครับจากด้านของไชน่าครับประเทศจีนครับเจ้าของต้นตลับเรือยาวมังกรครับเรียกว่าเร่งแรงแซงทุกลำมาแล้วครับประกบมาทางด้านของแคนาดาครับซึ่งไม่ยอมแน่นอนครับเพราะแคนาดานี่คือแรงกิ้งที่ดีที่สุดครับของทางของ IDBF ครับและทางด้านหมายเลข4ครับไม่ใช่ใครไหนครับจาก Chinese Taipei ครับ Chinese Taipei and China charging hard. Chinese Taipei and China. Chinese Taipei and China charging hard. And for second and third is going to be Canada or Chinese Taipei. China, Canada and Chinese Taipei and Australia across the finish line. Close racing for second and third. Incredible stuff in Heat 1. ก็ทางคุณดิวาบอกไม่น่าเป็นปัญหาครับสำหรับทางด้านของไชน่าครับพาตัวเองครับเข้าสู่รอบแกรนด์ไฟนอลครับรอบชิงชนะเลิศครับได้อย่างเรียกว่าไม่ร้อนไม่หนาวอะไรครับทำให้ทางด้านของ Chinese Taipei ครับต้องไปลุ้นต่อครับกับแคนาดาครับว่าจะมีโอกาสครับที่จะได้ตั๋วใบสุดท้ายหรือเปล่าครับที่จะไปสู่รอบแกรนด์ไฟนอลครับรอบชิงชนะHeat 2 is going to be India, United States, Thailand, Ukraine and Malaysia. Lining up in lane 1, India. Lane 2, the USA. Lane 3, Thailand, Ukraine. Lane 4 and Malaysia, lane 5. Premier Open Heat 2. And this is a 200-meter standard race at the IDBF World Dragon Boat Championships here in Pattaya, Thailand. มาแล้วครับท่านผู้ชมครับในฮีทที่2นี้ครับได้เตรียมลุ้นเตรียมชมเตรียมเชียร์ครับกับเรือลำหมายเลข3ครับจากทีมชาติไทยไทยแลนด์นั่นเองครับเพราะว่าประกอบไปด้วยนะครับในประเภทนี้ครับในหน้าจอครับจะเป็น5 ลู่ 5 ลำครับเป็นอย่างอีก2 ลำครับที่กำลังจะเข้าสู่บล็อกสตาร์ทครับเรือหมายเลข1ครับจากทางด้านของอินเดียเรือหมายเลข2ครับจากทางด้านของ United States USA ครับ
เหลือหมายเลข3ครับท่านผู้ชมครับในเสื้อสีธงชาติครับนั่นคือทีมชาติไทยครับไทยแลนด์และส่วนในลู่ที่4ครับนั่นคือทางด้านของยูเครนครับผมและปิดท้ายรายการนี้ครับด้วยเรือลำหมายเลข5ครับจากมาเลเซียมังกรลายพยัคฆ์ครับมาดูกันครับ And they are getting ready to start, and I am definitely going to call this one as lane number 2, USA, takes off extremely fast, but actually the Thai boat in lane number 3 was a bit faster. So we are watching them go as hard as they can. There is the USA, but Thailand is out of control right now in a good way. Look at that stroke, how fast it is. Can the USA catch that speed? We've got Thailand out in front, completely dominating this race, but here comes that last-minute surge from the USA. So we have Thailand taking away this race, not expected because I was expecting the USA to give them a nose-to-nose race, but you do have Thailand followed by the USA, and then we are going to have a race for third between Malaysia and India. Ukraine. I'm sorry India about that. crossing the line there. Well done, Ukraine and India. Thailand absolutely blasting away the rest of the field there to cross the line. โอ้โหจากตามสายตาครับถ้าพาอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับทีมชาติไทยครับมีโอกาสไปปะฉะดะครับไปลุ้นกับทีมชาติจีนครับมังกรต้นตำรับแน่นอนครับต้องติดตามชมติดตามเชียร์ต่อครับในรายการนี้ครับสำหรับในประเภทของพรีเมียร์โอเพ่นครับโอ้โหเรียกว่าดู2กลุ่มติดต่อกันแล้วครับต้องบอกว่ามีโอกาสครับอยู่ต่อครับชมและเชียร์ทีมชาติไทยครับมาดูครับในประเภทของในช่วงของรีเพย์ครับในช่วงของการดูไฮไลท์รีเพย์ครับว่าจะเป็นยังไงครับผมนี่ครับกล้องจับมาเลยครับที่ทีมชาติไทยครับเรียกว่านำมาอย่างโดดเด่นครับท่านผู้ชมครับโอ้โหพายแรงจริงๆครับในระยะนี้ครับ200 เมตรครับในประเภทของสแตนดาร์ดโบ๊ทครับ20 ฝีพายครับพายแล้วคิดถึงทางด้านของเจ้าแม่ประดู่ทองครับเหลือเกินอ๋อครับแต่ว่าทีมThat race just blew me away. I obviously am rooting for Team USA, but those Thailand men, the way they paddled, it was magical. The way it went. I wanted to jump into that boat. Not that I could ever keep up with them, but every single stroke was in sync. If we were to go back and analyze that slow-mo, they are perfectly together. It's as though they're living, breathing, eating together, which maybe they are. I'm pretty sure you could ski behind that boat. ก็ต้องบอกว่าทีมชาติไทยทีมนี้ครับท่านผู้ชมครับก็กว่า 80% ครับที่บรรจุอยู่ในฝีพายทีมชาติไทยเนี่ยครับก็สามารถคว้าแชมป์ประเภทของเรือมังกรยาวครับเมื่อปี 2019 มาแล้วด้วยนะครับผมแต่ก็ต้องบอกเมื่อปีนั้นครับไม่ใช่แค่ทีมชาติไทยนะครับมีม้ามืดด้วยนะครับจากทางของ Chinese Taipei ครับแล้วก็มังกรต้นตำรับครับจากทางด้านของจีนแผ่นดินใหญ่หรือไชน่านั่นเองครับมาลุ้นครับทีมชาติไทยครับต้องบอกว่าสูสีครับพอฟัดพอเหวี่ยงกับด้านของไชน่าแน่นอนครับท่านผู้ชมครับส่วนทางด้านของยูเครนและยูไนเต็ดสเตทครับหรือ USA ครับต้องไปลุ้นเวลาต่อครับว่าใครจะคว้าตั๋วใบสุดท้ายครับกับทางด้านของแคนาดาและก็ด้านของ Chinese Taipei ครับท่านผู้ชมครับในรายการนี้ครับก็เป็นทีมชาติไทยครับกอดคอกับพี่จีนครับหรือไชน่าครับเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศครับหรือรอบแกรนด์ไฟนอลครับFor the silver medals goes to Australia. So I was pretty excited. I was just found out too that Thailand boat was the world champion back in 2019. So they definitely have been paddling for quite a while.
Your name is? Calling next for medal ceremony, small boat senior B mixed. Small boat senior B mixed, Canada, Australia, and Thailand. Canada, Australia, and Thailand. Please come to the ceremony 10. Thank you.ทีมไทยครับทีมไทย small boat senior B ครับผสมทีมไทย small boat senior B ผสมครับมาที่เต็นท์สำหรับมอบเหรียญนะครับ Please rise for the national anthem of China. Congratulations.
It's the 16th IDBF World Dragon Boat Championships here in Pattaya, Thailand, and we have got Germany, Australia, Philippines and Sweden coming to the line now for this race. Joining us is Kerry Chow from Canada. Hello. Hey, how are you doing today? Wonderful day today, and the racing has been intense. How do you find Thailand so far? IDBF Vice President Mary Gibson, International Race Cancer Pathway Commission. Any predictions? Let's have a look as Australia's out the gate good, and also lane 2, which is Germany. We've got, right now, it looks like even the Philippines are taking off. They are always so fast, and look at them go. Lane number 3 and lane number 2 pushing very, very hard, and we can see the team from Germany pushing hard in lane 2. It's going to get exciting as there's a 3-horse race. There's 3 guys in front. It's lane 2, lane 3 and lane 4. It's Germany, it's Australia and Philippines. It's Australia, it's Germany, and it is on the far side, the Philippines. It was Australia, then Germany, then the Philippines, and now Sweden. Sweden coming to the line on the far side. So my prediction was right. I want to say thank you to you guys for letting me speak on the air. I hope that all our friends and family from across the world are watching this amazing race. No, Before you go, let me ask you, you've been out in the starting boats, you've been officiating, you've probably been yelled at, you've been cheering on, you even helped with the Ukraine boat, I believe, when it sunk the other day. Tell us a little bit about what your role is out on that water. As the assistant chief umpire, my job is to ensure the safety of all athletes, at the same time ensuring that it is a fair race for all teams, and ensuring that every athlete has a fair chance to win gold medal. And at this event, we've seen the officials do a tremendous job in making sure that it's been a fair competition, and also, especially in the 2,000 meters when the athletes had some difficulties on the corners, they were always on point and ready to help and getting the people out of a difficult situation. And then how about the Thai team that is on the Thailand ground side that's helping you guys out while everything is here? What do you think about the Thai team supporting you throughout this event? That's wonderful to hear. Well, we'll be looking for you out there on the water, and then see you again soon. Hey, thank you, Gary. Congratulations to all medals. Okay, let's do that again. Coming up to the start line, we have Senior A Open, Reportage 2. Lane number 2 is going to be Iran. Lane number 3, United States. Lane number 4 is Japan. Lane number 5 is Singapore. And not only coming to the lane, but in the commentary booth, we had some technical difficulties earlier, but we have Kerry Chow
joining us here from the Canadian side. Kerry, welcome. Joining us in the commentator booth. Up next, Iran, USA, Japanese, and Singapore. They're off the line. Who's going to win? Yes, thank you very much for having me here. We are looking at the Senior A Open Repesage 2. This is 50-plus paddlers in the Senior A division. They're looking very good at the moment as Iran, USA, Japanese, and Singapore is charging. USA looking particularly good in lane 3 there, but also lane 4, Japan firing up, and then Singapore getting right back in there. In the last 50 meters, it is Japan right now over the USA. It is Japan in first, in second USA, and trailing right behind the USA team, it is going to be Singapore. The USA currently taking the lead just slightly over Japan, and Japan trying to catch up to USA once again. And on the line, it's going to be USA, Japan, and Singapore. USA, Japan, Singapore crossing the finish line very, very close together. And then there was a big fight between USA and Singapore right up there. Thank you for joining us, Kerry, and then we'll catch up with you later. Thank you very much. Honda ทะเบียน2 กไก่ททหาร 6195 กรุงเทพมหานครครับท่านเจ้าของรถครับรบกวนขยับรถด้วยครับรถท่านจอดกีดขวางอยู่นะครับขอบคุณครับ There's also been some changes in our race schedule, but coming up next is Senior B Open, the repechage. We have Great Britain, Singapore, Japan, New Zealand, and Chinese Taipei going to the starting line. The schedule, we're trying to make up some time here, and we can see a few of the boats are going to be making their way to the start line. We also have an opening medal ceremony happening, and you can see that gorgeous aerial of where we are today. Look at how lucky. Coming from the U.S., this is a dream location. The canal, the gorgeous greenery, and actually the weather. We are at the Royal Thai Navy Rowing and Canoeing Training Center in Rayong, Pattaya, and they have been an amazing host, a gorgeous site, and a really easy, accessible race site to be able to watch as a viewer, not just the viewing at home, but the viewing here in person. So we're very excited and happy. Right there, those white tents, those are all where the athletes' village is. So underneath some of those big tents right there in that little island is really Canada and Team USA athletes. We are filling up quite a bit of those tents. And then we have those other tents are a number of the smaller athlete villages for countries like Malaysia and Argentina that came. But right now we see Thailand up on the podium with China, and then we are going to see Canada taking the gold.
Up we have at the start line, Senior B Open Reportage 1. This is the small boat for the Senior B Open. It looks like we have 4 boats at the start, and we will get ready as soon as that starter sends the boats. After that, I would like to call China, Canada, USA for the standard boat premium mix. Please come to the center of the medal ceremony. Ladies and gentlemen, please rise for the national anthem of Canada. Great Britain, Singapore, Japan, Philippines, New Zealand and Chinese Taipei ready to take the line for this repechage Senior B event small boat. Let's see what happens as Great Britain, Singapore, Japan, Philippines, New Zealand and Chinese Taipei ready to charge the 200-meter line. Chinese Taipei in lane 6 getting ready. New Zealand lane 5. New Zealand lane 5, Chinese Taipei lane 6, Philippines lane 4, Japan lane 3, Singapore in lane 2 and Great Britain in lane 1. You can see Philippines there, lane 4, the crew getting ready and ready for their 200-meter charge down the field. Japan ready for action, focused, all in blue, ready to charge. Up the line and there they go, the Singapore team not missing a beat as they are one of the first off the line. 2, 3 and 4 looking good. Singapore, Japan and the Philippines charging up the middle.
Charging up the middle is Singapore, Philippines and Japan. Can they hold the charge as they went off the line first? Just look at that, Japan and Singapore. Japan and Singapore currently leading the race as they are coming towards the 100 meter mark, Japan and Singapore pushing hard. Philippines in trouble. Can they catch up? Let's see what's going to happen as Japan and Singapore is fighting hard. On the far side, we have Singapore, Japan and Philippines fighting towards the finish line. Lane 3 Japan, lane 4 Philippines. Just look at those crews go. One head to head, 3 and 4. It is Philippines lane 4 and Japan in lane 3 with New Zealand in lane 4. Close racing there for these teams as the three fastest paddlers would go through to the grand final. So let's see, the Philippines definitely winning the battle here, but let's see who's going to go through to the grand finals. Going through to the grand finals will be the Philippines, Japan and New Zealand. ครับท่านผู้ชมครับก็ที่ผ่านพ้นไปครับในรอบรีฟิชาร์ดครับของ Small Boat 10 ฝีพายครับ Senior B Open นะครับท่านผู้ชมครับเรียกว่าผลเอาฝีพายที่ดีที่สุดครับในประเภทของซีเนียร์ครับก็คือรุ่นใหญ่ครับอายุไม่ต่ำกว่า50ปีครับที่จะบรรจุฝีพายอยู่ในนี้ได้ครับแล้วก็เป็นทางด้านของทีมชาติญี่ปุ่นครับญี่ปุ่นครับทีมชาติฟิลิปปินส์ครับแล้วก็ทีมชาตินิวซีแลนด์ครับพาตัวเองครับเป็นอีก3ลำครับเข้าไปสู่รอบแกรนด์ไฟนอลในรอบชิงชนะเลิศครับซึ่งที่รออยู่แล้วครับก็คือทางด้านของไชน่าครับประเทศจีนครับทางด้านของฮ่องกงไชน่าและก็ทางด้านของทีมชาติไทยครับรออยู่แล้วครับทุกผู้ชมครับนี่ครับโฉมหน้าฝีพายจากฟิลิปปินส์ครับซึ่งโอ้โหเป็นเรียกว่าเป็นฝีพายใหญ่เลยครับในอายุ50ปีครับผมก็ต้องจับดูครับสิ่งสวยๆงามๆครับอยู่เป็นรอบๆสนามบ้างนะครับผมโบกมือทักทายได้นะครับขอให้ข้อมูลเพิ่มนิดนึงครับสำหรับในประเภทของ Senior B Open เนี่ยนะครับทีมชาติไทยครับก็เรียกว่าบรรจุฝีพายครับที่เรียกได้ว่าเจ๋งที่สุดครับและเก่าที่สุดครับควานหาตัวมาจากทั่วทุกย่านน้ำในประเทศไทยครับมาอยู่ในทีมนี้ครับดังนั้นครับรอบชิงชนะเลิศครับของ Small Boat ครับ10 ฝีพาย Senior B Open ครับทีมชาติไทยครับมีโอกาสลุ้นกับทุกชาติครับผมเรียกว่าเจอชาติไหนก็พร้อมลุยครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของจีนฮ่องกงหรือญี่ปุ่นฟิลิปปินส์แล้วก็นิวซีแลนด์ครับเตรียมชมและเชียร์ทีมชาติไทยด้วยครับในรุ่นอายุไม่ต่ำกว่า50 ปี 200-meter premium mixed. India, Japan, Macau, China, Iran and Great Britain. Japan, India lane 1, Japan lane 2, Macau lane 3, Iran lane 4 and lane 5 we have Great Britain. So Japan, Macau, Iran and Great Britain off the line, and we can see the ladies of Iran there paddling very hard as they charge towards the line. Great Britain looking very strong, and look at those teams go. Macau coming up the middle, Macau in lane 3. Macau in lane 3 right next to the team from Iran 3 and 4. Lane 3 and lane 4 the ladies in green pushing hard as we get the Japan team in blue pushing up the middle. It's the ladies in green in first and second. We've got Macau and Iran. Macau and Iran fighting it out. Iran slightly ahead at the moment, but Macau pushing hard. Does Iran have the power and the pace to keep it up, or will Macau pass them towards the finish line? It's between Macau and Iran, the ladies in green, as Macau and Japan. Macau and Iran cross the line very close to each other. We'll have to see what the end result is on the final screen. Iran and Macau
ladies in green pushing very, very hard, and then the blue Japanese coming in on the inside. That was a really fun race to watch as they were all neck and neck, which is what happens at this world stage here in Thailand for the IDBF World Championships in dragon boating. Macau, China was the winner of that race, and you are literally seeing the best athletes of every country come together to compete against the best athletes of the other countries. So this is definitely the world stage. If this was the Olympics, this is the Olympics of dragon boating. The bronze medal goes to Thailand. เอาครับท่านผู้ชมครับก็ที่เพิ่งผ่านพ้นไปครับก็อย่างที่ทางด้านคุณลิซ่าครับแล้วก็ทางคุณอีวานครับได้พูดถึงครับและอธิบายให้เราฟังครับก็เป็นการแข่งขันในประเภทของ small boat ครับ10 ฝีพายครับในระยะ200 เมตรครับก็เป็นรุ่นพรีเมียร์วูแมนครับเรียกว่าเจ๋งสุดครับและจัดต้องบอกว่าสุดจัดครับในย่านนี้ครับคือดีที่สุดครับของฝีพายหญิงครับจากทั่วโลกครับมาแข่งกันครับผมก็เป็นนี่ครับกล้องจับภาพไปทางนี้เลยครับหมายเลข3ครับในชุดสีเขียวมาเก๊าครับกำลังเร่งแรงแซงอิหร่านในหมายเลข4ครับแล้วก็ตามมาด้วยชุดสีน้ำเงินฟ้าสดใสครับหมายเลข2นั่นคือด้านของแจแปนญี่ปุ่นครับซึ่งในรอบนี้ครับรอบรีฟิชาร์ดรอบนี้ครับเราค้นหาครับ2ทีมครับเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศครับซึ่งนั่นก็คือทางด้านของมาเก๊าและญี่ปุ่นครับตบเท้าตามทางด้านของทีมชาติไทยครับและอินโดนีเซียครับที่ไปรออยู่ในรอบแกรนด์ไฟนอลครับท่านผู้ชมครับในเพศนี้ครับ small boat ครับต้องบอกว่า We'll just have to wait for the official results there, so please wait for the official results to see who the winners of this event was. Very, very close. It was an amazing race by these ladies, so we wait for the official results and then we will know who won this repechage. ของช่วงนี้ครับอยู่กันในช่วงของรอบรีฟิชาร์ดครับผมท่านผู้ชมครับแล้วก็ในอีกรีฟิชาร์ดที่2ครับก็จะเป็นทางด้านของชานิสไทเปครับในหมายเลข3ครับฟิลิปปินส์ครับในหมายเลข4ครับท่านผู้ชมครับ It's the Premier Women Repechage 2 next when we have Chinese Taipei, Philippines, New Zealand and the Ukraine coming to the line. Once again, lane 3 we will have Chinese Taipei, lane 4 Philippines, lane 2 Chinese Taipei, lane 3 the Philippines, lane 4 New Zealand and lane 5 Ukraine. And these women are just about to start this race. This will be another fun and close race, I'm hoping. It's the second repechage and it's going to be Chinese Taipei, Philippines, New Zealand and Ukraine.มาดูครับท่านผู้ชมครับในรายการนี้ครับผมต้องการอีก2ลำครับตามทางด้านของญี่ปุ่นครับแจแปนครับแล้วก็ทางด้านของมาเก๊าไชน่าครับเข้าไปสู่รอบแกรนด์ไฟนอลด้วยกันครับจะเป็นใครครับใน4ลำนี้ครับเรือลำหมายเลข3ครับ Chinese Taipei เรือลำหมายเลข4ครับฟิลิปปินส์เรือลำหมายเลข5ครับนิวซีแลนด์และเรือลำหมายเลข6ครับจากยูเครนครับUkraine, New Zealand, Philippines, Chinese Taipei, IDBF World Dragon Boat Championships 2023 ready to go. This is race 234 at the start line. This is the Premier Women Repechage 2. And we are going to get this race going. Here we go.
This race has started. This is the women's reportage 2 premier race 234. It looks like Ukraine women are taking off right from the start, right on their tails. We have the Philippines in lane 3, Chinese Taipei lane 2, and New Zealand lane 4. We've got Ukraine lane 5 coming up. And it looks like Philippines is taking the lead and New Zealand is creeping right up on them. This is anyone's race. It looks like right now it's the Philippines, then New Zealand, then Ukraine. But right now we see Chinese Taipei coming up on them. Who is this going to be? It looks like Philippines, then New Zealand, then Chinese Taipei. Philippines very, very strong at the moment. New Zealand pushing up and creeping up is Chinese Taipei, and on the far side is Ukraine. Who's going to be second and third as the Philippines take the lead? And then it looks like New Zealand coming in and Chinese Taipei and Ukraine close, close, close. It's so very close, which is why those flags just went off the screen. So we are going to wait and see what those official results are. We'll wait for those. Everything they had. Look at the Philippines on screen. They are absolutely blasted as they paddled their hearts out to get this result.แล้วก็เป็นทางฟิลิปปินส์นะครับกอดคอกับทางด้านของ Chinese Taipei ครับท่านผู้ชมครับฟิลิปปินส์กอดคอกับ Chinese Taipei ครับพาตัวเองครับเข้าสู่รอบแกรนด์ไฟนอลครับในกลุ่มนี้ครับในรอบแก้ตัวนี้ครับแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งครับก็เป็นทางด้านของญี่ปุ่นครับญี่ปุ่นครับกับมาเก๊าครับครับขออนุญาตครับขออนุญาตประกาศนะครับผมท่านเจ้าของทะเบียนรถกระบะครับ ค
President International Ice Dragon Federation. Peter Chan, IDBF Secretary General, and Captain Kwan Muang Kareti, Chief of ICANN Public Relations. The bronze medal goes to USA. The silver medal goes to Canada. And the gold medal goes to China. 170, 175, 176, and 177. Right, only 4 left. What is the next one? Right, but both. That 170, 176, 177. Standard boat Senior A mix. USA, Canada, Australia, please come to the medal ceremony tent. Thank you. Ladies and gentlemen, please rise for the national anthem of China. ท่านผู้ชมครับเป็นด้านของอิหร่านครับญี่ปุ่นครับเยอรมนีและก็ทางด้านของมาเลเซียครับในรายการนี้ครับพาตัวเองครับเข้าเส้นชัยไปเรียบร้อยทุกลำครับผมในประเภทของริฟิชาร์ดครับพรีเมียร์โอเพนสมอลโบ๊ทครับ10ฝีพายที่ดีที่สุดครับในประเภทของเรือนี้ครับผมแบบพรีเมียร์โอเพนครับก็เป็นด้านของอิหร่านครับญี่ปุ่นครับญี่ปุ่นแล้วก็เยอรมนีครับก็จะเป็นทางด้านของอิหร่านนะครับที่จะพาตัวเองครับเข้าไปสู่รอบแกรนด์ไฟนอลครับส่วนในพรีเมียร์โอเพ่นครับที่มีไปรออยู่แล้วก็คือทางด้านของไชน่านะครับจีนนะครับผม
เ
IDBF World Dragon Boat Championships, India, Canada and Ukraine repechage for the 200 Standard Boat Premier Open. We can see Canada off to a great start and then leading the competition all the way. The first two to go through to the grand finals. Let's see what is going to happen. India, Ukraine and Canada. Canada looking very, very good as they charge towards the line, and so does the Ukraine comfortably in second position. They will hold this all the way to the line. IDBF World Dragon Boat Championships 2023, Pattaya, Thailand, Canada and Ukraine. India coming to the line in third. ใช่ครับท่านผู้ชมครับก็เป็นทางด้านของแคนาดาครับที่ได้ตั๋วอีก1 ใบครับเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศครับหรือรอบแกรนด์ไฟนอลครับของ Standard Boat 20 ฝีพายพรีเมียร์โอเพ่นครับเรียกว่าบรรจุนักกีฬาที่ดีที่สุดครับไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายก็ได้ครับอยู่ในเรือครับผมก็เป็นทางด้านแคนาดาครับที่ตบเท้าตามทางด้านของทีมชาติไทยครับแล้วก็ทีมชาติอินโดครับเข้าไปรอบแกรนด์ไฟนอลครับส่วนทางยูเครนครับที่เมื่อกี้มาเป็นอันดับที่2ครับต้องไปลุ้นเวลาครับกับอีกกลุ่มนึงนะครับในรอบดิวิชั่นนี่แหละครับอีกสักครู่เดียวครับในดิวิชั่นที่2ครับของประเภท Standard Boat ครับ20 ฝีพายระยะ 200 เมตรครับพรีเมียร์โอเพ่นครับท่านผู้ชมครับปล่อยมาแล้วครับท่านผู้ชมครับในประเภทของ Standard Boat ครับพรีเมียร์โอเพ่นครับอีก2 ลำครับเป็นท่านของหมายเลข4ครับจากออสเตรเลียครับและหมายเลข3ครับจากท่านของ USA ครับ USA is taking charge and taking the lead away from Australia as they race down this course, and it definitely is going to be lane number 3, USA, followed by Australia, who's not giving up at all. Good job by both teams. USA across that finish line first, followed by the Aussies. และอีก1 ลำครับที่พาตัวเองเข้าสู่รอบแกรนด์ไฟนอลรอบชิงชนะเลิศครับก็คือด้านของ United States ครับ USA ครับตามทางด้านของไชน่าและก็ฮ่องกงไชน่าครับแล้วก็ทีมชาติไทยและอินโดครับเข้าสู่รอบแกรนด์ไฟนอลครับท่านผู้ชมครับส่วนออสเตรเลียครับไปดูเวลาครับกับทางด้านของยูเครนครับThe Senior A standard women are heading to the start line. This is the standard 20 women boat, and we're going to have the USA, Canada, and China. ก็กำลังเข้าสู่บล็อกสตาร์ทครับหรือจุดปล่อยเรือครับในประเภทของ Standard Boat ครับ Senior A Women ครับในระยะ 200 เมตรนี่ครับและจะกลายเป็นการพายในรอบสุดท้ายครับขับด้วยหมายเลข2ครับจากท่านของ USA ครับหมายเลข3ครับจากแคนาดาและเรือหมายเลข4ครับจากไชน่าครับจีนนั่นเอง
USA is in lane number 2. Some of these ladies were the gold medal winners from Senior A Mixed, coming to try to get another gold for Senior A Women, and off they go. Lane number 2, USA. Lane number 3, Canada. Lane number 4 in blue is China. There is China heading out hard, but this one definitely looks like it's going to be a tight race. Canada looks like they might have a short lead right off the start, but we're going to see. USA did a very fast start, but now they're getting the boat under control, getting their rhythm going, and lane number 2 is starting to make their way. They are surging ahead, and now I don't want to look at myself, and we're going to take a look at lane number 3. There goes Canada. Lane number 2, USA, is trying to get up there, but right now Canada is taking the lead all the way, followed by lane number 2, USA, and then China. China is not giving up. It's Canada, USA, and China. Nice race for the Senior A. ตามลำดับนี้เลยครับท่านผู้ชมครับในประเภทนี้ครับเป็นการพายรอบที่3ครับของ Standard Boat ครับ Senior A Women ครับผมก็เป็นแคนาดาครับเข้ามาเป็นอันดับที่1ครับตามมาด้วย USA ครับและอันดับที่3ก็คือด้านของไชน่าครับแต่ต้องไปวัดเวลาครับกับ2รอบที่ผ่านมาก็คือในรอบแรกและรอบ2ครับว่าใครทำเวลาลงมาแล้วใช้เวลาน้อยที่สุดครับท่านผู้ชมครับก็จะเป็นเจ้าของเหรียญทองในรายการนี้ครับ That last race now, we're going to see a sum. Yay, USA. There's USA going in front of us. We're going to have a sum of the 2 races now. We have made some changes, or IDBF made some changes on the race course and the schedule. So instead of the sum of 3 races, we're going to find out who won the gold by adding that last race up with their first race of the day. Hey, go USA! ครับผมก็อยู่ในหน้าจอขณะนี้ครับก็เป็นทางด้านของคุณริซ่าครับอิรี่นะครับผมจากสหรัฐอเมริกาครับหรือ USA ครับส่วนผมครับอาจารย์ปิ้นลงภูมิบรรณวิทย์ครับเซฮายครับสวัสดีทุกคนครับอยู่กับคุณลิซ่าครับผมแล้วก็ข้างๆคุณลิซ่าเป็นคุณอีวานพันเซลครับผมสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีทางบ้านด้วยนะครับชมเชียร์ของเราต่อนะครับในอีกหลายรายการเลยครับผมซึ่งใกล้แล้วครับใกล้จะสู่รอบแกรนด์ไฟนอลครับของรายการหลักๆแล้วครับเพราะตอนนี้ครับเข้ามาสู่รายการต่อไปครับก็จะเป็นการพายในรอบที่3ครับที่ค้างคาอยู่ครับของประเภทฝีพายหญิงทั้งหลายครับติดตามชมติดตามเชียร์พวกเราครับ Senior C women are going to be taking the next race, and we're going to have Canada against the United States against Australia. This is the Senior C women. These are the ladies that are 60 years and older. So this is going to be the Senior C. We'll start watching those standard boats head out to the starting gate soon. Everybody having fun out there? Yay! There's my cheerleaders. Wow. พักพวกด้วยนะฮะก็ถ้าเกิดอยากจะมาเจอพวกเราครับก็และมาชมกีฬาดีๆอย่างนี้ครับกีฬาสนุกอย่างนี้ครับก็มาได้ครับที่อ่างเก็บน้ำคลองบางไผ่ครับอยู่ที่บ้านฉางครับจังหวัดระยองครับซึ่งอยู่บริเวณติดกันครับกับทางด้านของพัทยาจังหวัดชลบุรีครับถ้าทำมาจากกรุงเทพครับขึ้นมาเลยครับมอเตอร์เวย์ครับและขับตรงยาวครับก่อนจะออกทางด้านบ้านฉางครับผมให้ออกก่อนหน้านั้นครับก็จะเป็นทางด้านของมาทางสัตหีบแล้วก็มาทางอุตภาวครับก็จะมาเจอครับเลี้ยวซ้ายเข้ามาครับเลาะมานิดนึงก็จะเจอกับทางของอ่างเก็บน้ำบางไผ่แห่งนี้แล้วครับอยู่ที่บ้านฉางครับอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองครับท่านผู้ชมก็ต้องขอบคุณครับทางด้านของผู้สนับสนุนครับอย่างเป็นทางการที่เรียกว่าร่วมมือร่วมใจครับทำให้เกิดการแข่งขันดีๆอย่างนี้ครับไม่ว่าจะเป็นทางของกองทัพเรือครับท่านผู้ชมครับ EGAT ครับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยครับเรียกว่าผลิตไฟฟ้าเพื่อความสุขของคนไทยครับทางด้านของเมืองพัทยาด้วยนะครับผมขอบคุณครับแล้วก็ทางด้านของเมืองระยองด้วยครับผม
ทางด้านบ้านฉางนี่ครับแล้วก็สำนักกระท้อนครับขอบคุณมากครับนี่ครับทางด้านของเทศบาลสำนักกระท้อนครับก็ต้องขอบคุณครับแล้วก็ทางของสมาคมกีฬาเรือพายแห่งประเทศไทยครับหรือ ARCAT นั่นเองครับจะชมช่องทางไลฟ์สดก็ทางนี้เลยครับแล้วก็ขอบคุณครับผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มตาสิงห์ด้วยนะครับผมแล้วก็ทางด้านของทีมแพทย์พยาบาลครับจากโรงพยาบาลกรุงเทพครับผมสาขาพัทยาครับโรงพยาบาลกรุงเทพพัทยาครับขอบคุณในโอกาสนี้ครับแล้วก็เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายของกรรมการครับนั่นคือจากทาง FBT ฟุตบอลไทยนั่นเองครับที่ลืมไม่ได้ครับทางด้านของแซดนั่นเองครับหรือกกทครับการกีฬาแห่งประเทศไทยครับซึ่งแน่นอนต้องจับมือด้านของกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติครับผมทักทายพวกเราได้ครับ say hi say hello ครับผ่านหน้าจอได้เลยครับ hello hi นี่ฮาวนี่ฮาว hi Small boat under 18 mixed. Make up for China, Thailand, and Ukraine. China, Thailand, and Ukraine. Please come to the ceremony tent right now. Thank you. Once again, calling for small boat under 18 mix. Small boat under 18 mix. 200 meters for medal ceremony. China, Thailand, and Ukraine. China, Thailand, and Ukraine. Please come to the ceremony tent. Thank you. ท่านผู้ชมครับ
ในบรรยากาศของสนามครับกำลังทำการแข่งขันครับในประเภทของ Standard Boat ครับSenior 4 Women ครับคือ 20 ฝีพายหญิงครับอายุไม่ต่ำกว่า 60 ปีครับในเรือลำหมายเลข 4 ครับนั่นคือทางของแคนาดาครับหมายเลข 5 ก็คือ USA ครับและหมายเลข 6 ทางของออสเตรเลียครับท่านผู้ชมครับเป็นการพายรอบสุดท้ายแล้วครับท่านผู้ชมครับมาดูครับว่าใครจะพาตัวเองเข้าเส้นชัยกันนั่นคือด้านของแคนาดาตามด้วย USA และปิดท้ายด้วยออสเตรเลียครับท่านผู้ชมครับต้องไปรวมเวลาครับกับอีก2รอบที่ผ่านมาด้วยนะครับแต่แคนาดาครับมีโอกาสสูงครับท่านผู้ชมครับก็อเมริกาครับเข้าเป็นที่2ครับแล้วก็ออสเตรเลียเข้าเป็นอันดับที่3ในรายการนี้ครับเรียกว่าพายอย่างไม่ย่นไม่ย่อไม่ท้อไม่ได้ครับนั่นคือจังหวะของรีเพลย์และไฮไลท์ครับเป็นทางของแคนาดาครับพาตัวเองเข้าสู่เส้นชัยไปก่อนตามด้วยอเมริกาและออสเตรเลียครับท่านผู้ชมครับในรายการนี้ครับ Standard Boat 20 ฝีพายSenior 4 Women ครับฝีพายหญิงล้วนในอายุไม่ต่ำกว่า 60 ปีครับ Welcome for joining us at the IDBF World Rayong Boat Championships 2023. Up next is going to be the Senior C Women's Small Boat 200 meters. Coming to the line will be Canada in lane 1, Australia lane 2, New Zealand lane 3, Thailand lane 4, and Germany lining up in lane 5. This is going to be an exciting match, and it's the deciding match to see who is going to be the world champion. So this would be a final. As we see on the line, we've got the 5 teams on the line in lane number 1 as repeated. We've got Canada. In the second lane in yellow will be Australia. In lane number 3 from New Zealand in the black and blue. In lane number 4, locally in the red and blue, we've got Thailand. And on the outside lane, we have Germany. As Canada takes a quick look, making sure their head is in the cup. So these races are being held at the start so that every team has an equal chance. The wind is currently crossing over from lane 5 to lane 1, and the start has been called. The athletes are off the line, and they are off in spectacular fashion as Australia takes the line first. There we can see the Canadian boat jumping up and down as they get off to their start. In lane 3, we've got New Zealand, and lane 5 on the far side, we have the powerhouse of Germany. The Australians battling to keep up with the pace, and they are looking good. With these small boats, the wind is really playing some havoc with the boats being pushed around, but most of these teams with experienced steerspeople are keeping on a straight line. On the far side, we've got Germany, and on the inside, we've got Australia. This is shaping up to an exciting match in round 2. Let's see what happens as they go into the last 50 meters as Australia takes the lead. It is going to be 2-1-5-3. Both Thailand is falling a little bit behind, but look at the finish, last 50 meters. Canada is chasing, and Canada is challenging Australia for the win. Can Canada take Australia? Can Australia hold the line? It's Australia! Canada, Germany, and New Zealand to the line. And the crowd goes crazy here. และปิดท้ายรายการนี้ครับด้วยทางของทีม Thailand ชาติไทยครับ finishes the race. This was the Senior C Women's Small Boat 200 meters, the final round. Thank you very much. We'll see you guys all soon. ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งรายการครับที่สนุกสนานเข้มข้นครับในรายการนี้ครับผมทางของออสเตรเลียครับแคนาดาครับแล้วก็นิวซีแลนด์ครับผมไล่ตามแบบนี้เลยครับเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะฮะต้องไปวัดกับในรอบที่ผ่านมานะครับว่าเมื่อรวมเวลาแล้วใครทำเวลาได้น้อยที่สุดครับระหว่างทางด้านของออสเตรเลียครับแล้วก็แคนาดาครับผมต้องไปวัดกันนะฮะ And Prince, that was Kerry Chow joining us from Australia, just supporting his team and announcing on the races. The next race will be
Australia, Chinese Taipei, United States, Canada, and Hong Kong, China. The next race, Senior C Open Standard Boat. กองเชียร์ครับคุณอีวานมาเป็นเรื่องที่น่ายินดีครับของกองเชียร์ทางออสเตรเลียครับเพราะว่ามีโอกาสครับที่จะลุ้นเหรียญรางวัลครับในรายการนี้ฮะมีโอกาสถึงลุ้นทองเลยทีเดียวมาดูกันต่อครับในประเภทครับขออภัยครับของ Standard Boat ครับ20 ฝีพายครับผมในรุ่นของ Senior C Open ครับเรียกว่าบรรจุฝีพายชายหรือหญิงก็ได้ครับแต่ต้องมีอายุมากกว่า60ปีครับและปล่อยตัวออกมาแล้วครับในรอบสุดท้ายนี้ครับท่านผู้ชมครับ Off the lane and charging Australia, Chinese Taipei, United States, Canada, and Hong Kong, China. We can see on the far side Hong Kong, China looking very good, and on the inside we've got the Australians led by the United States and Canadians in the middle. It's going to be a close race. Canada, Australia, United States, and on the far side Hong Kong, China, almost next to each other, head to head, as lane 4 Canada is leading ahead. Lane 4 Canada charging ahead, but the USA and Australia is responding. Australia on the inside, Canada on the outside, and USA on the inside. Who's going to take it? As we have Canada, USA, Australia, Hong Kong, Chinese Taipei to the line. ต้องบอกอย่างนี้เลยครับแคนาดาครับในเรือลำหมายเลข4ครับท่านผู้ชมครับพาตัวเองเข้าเส้นชัยกันแล้วครับผมซึ่งแน่นอนครับในรายการนี้อีกหนึ่งรายการของแคนาดาที่มีโอกาสลุ้นเหรียญทองครับต้องบอกว่าเจ้าเหรียญทองในประเภทของเรือยาวมังกรชิงแชมป์โลกครับต้องเป็นประเทศนี้เลยครับแคนาดาครับท่านผู้ชมครับ Unofficial results: Canada, United States, and Australia. ทีมไทยนะครับน้อง18 ปี The next race to be a small boat race, Senior C Open 200 meters here at the IDBF World Dragon Boat Championships. Lining up lane 1, United States. Coming to the line, Germany in lane 2, Hong Kong, China lane 3, and Thailand lane 4. ก็กำลังจะปล่อยมาอีกหนึ่งรายการครับเป็นการพายเที่ยวสุดท้ายแล้วครับของประเภท Small Boat ครับ10 ฝีพายครับ Senior C Open ครับก็คือรุ่นใหญ่ครับอายุมากกว่า60ปีครับแน่นอนครับต้องไม่ต่ำกว่า60ปีครับถึงจะอยู่ในเรือลำนี้ได้ครับมาเจอกันแบบโอเพ่นเลยครับไม่ว่าชายหรือหญิงครับได้หมดครับในเรือลำนี้ครับ ปล่อยตัวออกมาแล้วครับท่านผู้ชมครับในรายการนี้ครับ10 ฝีพายครับสำหรับ Senior C ครับ Open มาดูครับว่าจะเป็นใครครับที่พาตัวเองครับเข้าสู่เส้นชัยเป็นอันดับหนึ่งครับในรายการนี้ครับก็ในหมายเลข4ครับที่นำอยู่ครับนั่นคือด้านของทีมชาติไทยครับตามด้วยหมายเลข3ครับนั่นคือทางด้านของฮ่องกงไชน่าครับและถัดมาครับก็คือเรือหมายเลข2ครับเยอรมนีครับปิดท้ายใกล้สามชมครับและกำลังแรงแซงมานั่นคือเรือลำหมายเลข1ครับจาก USA IDBF World Dragon Boat Championships, United States, Germany, Hong Kong, China, and Thailand taking the charge. We've got lane 3 Hong Kong, China currently leading, but inside we've got the USA, and on the outside Thailand challenging. We've got the challengers coming in for Germany. Let's see if Germany and Hong Kong, China can keep up. Hong Kong, China crosses the line. Second and third will be Thailand, USA coming in third, Germany. Big battle between Thailand and the USA for second and third. และก็เป็นทางด้านฮ่องกงไชน่าครับที่เข้ามาเป็นอันดับหนึ่งครับของในรายการนี้ครับท่านผู้ชมครับก็เป็นการพายในรอบสุดท้ายครับดังนั้นครับต้องไปดูผลของรอบอื่นๆผ่านมาด้วยนะครับว่าสถิติของฮ่องกงเนี่ย
พอไหมครับที่จะคว้าเหรียญทองไปครองนะครับท่านผู้ชมครับเพราะทางอเมริกาครับก็เข้ามาเป็นอันดับที่2นะครับซึ่งในรอบที่ผ่านมาก็สูสีคู่ขี้กันมาครับกับทางของฮ่องกงไชน่าครับท่านผู้ชม The next race almost ready to start as we have United States, Germany, Hong Kong, China and Thailand for their Senior C Open Small Boat. It's the last race of the day for the Senior C Small Boat 200 meters. It is race 244 on the schedule for the IDBF World Dragon Boat Championships. United States, Germany, Hong Kong, China and Thailand coming to the line for the final round of the Senior C Open. Senior A Open next. Sorry, it's the Senior A Open that's going to be next. Senior A Open, Canada, Thailand, USA, Great Britain, China and Singapore. Welcome to the IDBF World Dragon Boat Championship. It is going to be Canada taking on Thailand, United States, Great Britain, China and Singapore at the 200 meter standard boat race, Senior A Open. It's the Senior A Open standard boat 200 meter at the IDBF World Dragon Boat Championships. Up next, the athletes are in the cages and it's Canada, Thailand, United States, Great Britain, China and Singapore ready to take the charge. Canada, United States, Great Britain, China and Singapore. Off the line and there they go. You can see lane 1, Canada pushing hard, United States in lane 3. Then we have Great Britain in white and China on the right. China very dangerous in the red as we see them charging across the line. 3 and 5 looking especially strong at the moment, and on the inside we have Canada. ต้องมาดูครับว่าจะเป็นใครครับในรอบสุดท้ายนี้ของการพายครับประเภทของซีเนี่ย A Open Standard Boat 20 ฝีพายครับจะเป็นใครที่จะเข้าเป็นอันดับที่1ครับต้องบอกว่าพายสูสีมาทุกรอบครับมาดูรอบนี้ครับทางด้านของจีนครับหมายเลข5ครับจากไชน่าเร่งแรงจะแซงฉีกหนีได้หรือไม่เพราะในเมื่อตามเคียงคู่กับหมายเลข3ครับทางด้านของยูเนสเตทอเมริกาแล้วก็หมายเลข1แคนาดาเป็นไชน่าChina all the way. USA and Canada second and third. What a great race. Medal ceremony for small boat under 18 mixed. Small boat under 18 mixed. The medals will be presented by ก็เป็นทางด้านของจีนนะครับอยู่ในเรือลำหมายเลข5ครับที่ในรอบสุดท้ายนี้พายเข้าเป็นอันดับที่1นะครับท่านผู้ชมครับตามด้วยทางสหรัฐอเมริกาครับเป็นอันดับที่2ครับแล้วก็เกรทบริเตนครับอยู่ในอันดับแคนาดาครับตัวนี้ครับทางแคนาดาครับอยู่ในอันดับที่3ด้วยนะครับผมซึ่งอันดับนี้ครับต้องไปเรียงเวลาครับกับอีก2รอบที่ผ่านมาครับดูว่าใครเวลาน้อยสุดครับก็จะเป็นเจ้าของเหรียญทองในรายการนี้ครับSenior A Open Standard Boat ครับกลับมาชมรีเพลย์และภาพช้ากันครับท่านผู้ชม ประจำที่จุดสตาร์ทเลยครับท่านผู้ชมครับเรือทิพย์ทุนนิ่งแล้วครับในประเภทของ Standard Small Boat ครับ10ฝีพายครับ Senior A Women ครับทุกฝีพายครับจะมีอายุไม่ต่ำกว่า40ปีครับและเป็นหญิงล้วนครับท่านผู้ชมครับ
มาดูกันครับเป็นการพายรอบสุดท้ายแล้วนะครับเรือหมายเลข 1ครับมาในชุดสีเขียวครับคุมขาวมาครับคือด้านของอิหร่านครับเรือหมายเลข 2ครับจากด้านของทีมชาติไทยครับมาในเสื้อชุดสีธงชาติครับท่านผู้ชมครับนี่ครับทีมชาติไทยครับในเรือหมายเลข 2ครับชุดลายธงชาติเลยครับหมายเลข 3ครับไม่ใช่ใครที่ไหนครับจากทางด้านของ United States ครับ USA สหรัฐอเมริกาครับหมายเลข 4ครับมาแล้วครับก็เป็นทางด้านของสิงคโปร์ครับนี่หมายเลข 4ครับฝีพายหญิงล้วนครับจากสิงคโปร์ครับท่านผู้ชมครับหมายเลข 5ครับสีเหลืองสดใสมาเลยครับนั่นคือทางด้านของออสเตรเลียและปิดท้ายรายการนี้ด้วยเยอรมนีปล่อยตัวออกมาแล้ว Iran, Thailand, USA, Singapore, Australia and Germany off the line at the IDBF World Dragon Boat Championships. Senior A Women's Small Boat. This is their final round as on the inside there we can see Australia doing very well as they are coming towards the last 100 meter. Lane 2, 3 and 4. Thailand, United States and Singapore with Australia pushing very hard. On the far side most of the action seemed to be on the far side with Australia leading the charge. This might be a victory for Australia here as Australia is pushing hard. Coming up now is the USA in lane 3. USA in lane 3 coming up on Singapore. They might pass Singapore just before the finish line. Singapore and the United States fighting for that second position. Can Singapore, United States, and on the far side we have Germany. Close racing for second and third between Singapore, USA and Germany. We'll have to revert to the official results to see that. Great racing here by the Senior A women. The next race, Senior A women, small boat 200 meter. แล้วก็เป็นทางด้านของออสเตรเลียครับท่านผู้ชมครับที่แรงโดยตลอดครับตั้งแต่ระยะปล่อยตัวเลยครับจนกระทั่งพาตัวเองเข้าเส้นชัยครับโอ้โหเรียกว่าก่อนรัดฟัดเวียงครับกับทางด้านของ USA ครับสหรัฐอเมริกาครับแล้วก็มีแอบแซงมาครับคือด้านของสิงคโปร์ครับผมแต่การแข่งขันนี้ครับเป็นแบบ time race นะครับเราต้องรวมเวลาครับใน2รอบที่ผ่านมาด้วยนะครับแล้วมาดูว่าเวลาใครพายได้ดีที่สุดครับก็จะเป็นผู้ชนะไปครับหรือรวมเวลาแล้วเวลาใครน้อยที่สุดนั่นเองนะครับผมนี่ครับโฉมหน้าของสุดยอดฝีพายซีเนียร์โอเพ่นครับและเป็นทางด้านของออสเตรเลียครับผมที่พาตัวเองครับเข้ามาเป็นที่1ในรายการนี้ก่อนนะครับต้องไปวัดเวลาครับกับที่เหลือด้วยนะครับว่าเป็นยังไงครับผมในไทม์เลส1และไทม์เลส2นะครับก็สูสีครับออสเตรเลียกับอเมริกาครับ USA ครับเรียกว่าเคียงคู่กันมาเลยครับไปลุ้นกันครับในผลของ Official อย่างเป็นทางการครับท่านผู้ชมIt's the 16th IDBF World Dragon Boat Racing Championships here at the Royal Thai Navy in Thailand, Pattaya, Rayong. We have coming to the line for the grand final of the Senior A Open Small Boat. Australia, lane 1.
Lane 2, Hong Kong, China. Lane 3, China. Lane 4, Thailand. Lane 5, USA. Lane 6, Germany. The athletes are off the line, and you can see Germany giving it everything they've got. Alle gooi minis en hulle vat vas, and they are on the way and they're doing what they can. Lane 3 looking good, Hong Kong, China looking good, Thailand looking good, and the USA. Just look at those crews flying. All of them more or less the same as they're coming across the line. There's a big battle between third and fourth, between China and Thailand. China and Thailand up ahead. It is China taking the lead. China taking the lead. Can Thailand respond? Or is it going to be China all the way? China looking very good as they are charging towards the line, and Thailand coming up in second. The race is on for third place as we have Australia, Hong Kong, USA. Not sure who's got third. Great racing in this grand final. We saw China and Thailand looking very strong for first and second, and then third position too close to call. Your winners of this race, China. China winning this race with a dominating performance, but there's a big battle for third, and unofficially Australia has made it to the podium. Unofficially, wait for the official results. ใช่ครับต้องฟังผลอีกทีนะครับทางการครับผมก็นี่เป็นผลด้วยคร่าวๆครับแต่ที่เรามองเห็นนะครับด้วยทางด้านของทีม OB ครับก็อันดับ1เข้ามาครับเป็นด้านของไชน่าครับอันดับ2คือทีมชาติไทยครับท่านผู้ชมครับอันดับ3ก็คือด้านของออสเตรเลียครับนี่เป็นรอบชิงชนะเลิศแล้วนะครับในประเภทนี้ครับของซีเนียร์ A Open ครับผมสมอลโบ๊ท10 ฝีพายโอ้โหเริ่มแสดงว่าการแข่งขันครับเริ่มงวดเข้ามาเรื่อยๆนะครับเพราะนี่คือแกรนด์ไฟนอลนะครับรอบชิงชนะเลิศครับชมครับทีมชาติไทยครับเกือบจะคว้าทองในรายการนี้ครับแต่ต้องบอกเลยว่าไม่พ้นมังกรจีนครับเป็นทางด้านของจีนครับอยู่ในเรือลำหมายเลข3หรือไชน่าเองครับนำไทยครับแซงตรงช่วงสุดท้ายนี่เองครับหมายเลข4ด้านของทีมชาติไทยครับเข้าเป็นอันดับ2เจ้าของเหรียญเงินครับส่วนเหรียญทองเป็นของไชน่าครับจีนครับส่วนทางด้านออสเตรเลียครับก็ได้เหรียญทองแดงครับในรายการนี้ครับแม่สนุกครับสนุกครับ A big race for third in that event. Great stuff, racing all across the board. Senior A Open. Up next would be standard boat category under 24, round 3, or the final round for the standard boat under 24 Open at the Idbf World Dragon Boat Championships. Coming to the line shortly will be Canada, India, United States, and Australia.ก็กำลังจะปล่อยตัวครับอีก1รายการครับรอเรือเข้าสู่จุดสตาร์ทครับในประเภทของ Standard Boat ครับ20 ฝีพายในรุ่นอายุไม่เกิน24 ปีหญิงนะครับผมเป็นการพายรอบสุดท้ายแล้วครับด้วยเรือลำหมายเลข2แคนาดาครับเรือหมายเลข4 USA ครับและเรือลำหมายเลข5ครับออสเตรเลียครับท่านผู้ชมครับ Under 24 women's standard boat scheduled next 200 meters. Lane 2 Canada, Lane 3 USA, and Lane 4 Australia.
Canada, Australia, and the USA as they charge towards the line. This is going to be a race between Canada and the USA. We've seen Canada being strong all throughout the competition. Can they do it one more time, or will the USA be victorious? As this is a race between Canada and the USA. Canada charging hard, the USA giving it stick. Hulle gooi milies, hulle vat vas. Wat gaan gebeur, Prins? โอ้ครับต้องมาดูครับเพราะสูสีเหลือเกินครับแคนาดา USA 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 and Canada all the way. Canada taking the lead, USA second, and then Australia coming up in third. Exciting stuff as the USA and Canada fights it out. เป็นการพายรอบสุดท้ายครับในประเภทของ Standard Boat ครับสาวๆครับนี่ฮะก็เรียกว่าสาวน้อยหมวกแดงจาก USA ครับผม Standard Boat 24 ฝีพายหญิงล้วนครับแหมหมวกเธอช่างน่ารักจริงๆก็เป็นหน้าของแคนาดาครับที่มาเป็นอันดับหนึ่งครับ2รายการแล้วนะครับทางของแคนาดาครับตามด้วยทางของ USA ครับอันดับ2ครับแล้วก็ออสเตรเลียอันดับ3ครับท่านผู้ชมครับมาดูในภาพช้าแล้วก็รีเพย์ครับไฮไลท์เมื่อสักครู่นี้ครับ Prince, did you see the person who's steering the boat on a Canada's boat? They've got this little fishy hat. Maybe that's the secret. They've got a superhero, a fishy superhero steering the boat at the back there. Let's see if we can see it on the replays. Great job from Canada there. ครับก็เมื่อกี้ครับคนคัดท้ายของทางด้านของทีมหญิงอายุไม่เกิน24 ปีครับของทางด้านแคนาดาเนี่ยขอโทษครับของด้านอเมริกาครับแหมสวมหมวกสีแดงสดใสเหมือนซูเปอร์ฮีโร่เลยครับก็ทางด้านแคนาดาเนี่ยครับคือน่าจะมีโอกาสครับลุ้นเหรียญทองในรายการนี้ครับท่านผู้ชมครับ Standard Boat ครับ20 ฝีพายหญิงครับในประเภทนี้ครับต้องมาดูกันครับ Next race, Canada, Iran and Thailand. Under 18 women small boat. Small boat 200 meter at the Idbf World Dragon Boat Championships. Under 18 women, we've got Canada, Iran and Thailand coming to the line. Prince, who do you think is going to win this round? Please rest for thinking ขอเวลาคิดซะหน่อยนะฮะ ก็ต้องบอกว่าในรายการที่จะปล่อยต่อไปนี้ครับท่านผู้ชมครับมาดูกันครับเป็นประเภทของ Small Boat ครับ10 ฝีพายครับเป็นหญิงล้วนที่เดียวกันครับในรุ่นอายุไม่เกิน18 ปีครับขออภัยครับเป็นประเภทของ Standard Boat ครับ20 ฝีพายหญิงครับผมอายุไม่เกิน18 ปีครับ Standard Boat and lane 4 we have Canada ก็ต้องมาดูครับในระยะนี้ครับระยะ200 เมตรครับในหมายเลข2ครับเป็นทางด้านของฝีพายจาก USA ครับหมายเลข3ครับ Lane 3 Australia so we've got Canada Australia and the USA lane 2โอเคครับหมายเลข2ครับจากด้านของ USA ครับหมายเลข3ครับจากออสเตรเลียครับและหมายเลข4ครับจากด้านของแคนาดาครับท่านผู้ชมครับ So the next race up at the IDBF World Dragon Boat Championships will be standard boat race under 18 women. It's going to be USA, Australia and Canada under 18. Prince, who will win this match? ก็คุณอีวานถามผมก็ว่าใครน่าจะเป็นผู้ชนะในแมตช์นี้ครับก็จากการดูสถิติมาครับผมบอกได้เลยครับว่าแคนาดาครับผม Canada. So Prince's vote is cheering on Canada. Prince, I would like to say I want Australia to win this one. Let's see if Australia can pull it through and win this match. ใช่ครับต้องบอกว่าในสาวนี้สูสีกันมาตลอดนะครับผมนะแต่ก็ในระยะนี้ครับระยะใกล้ๆเนี่ยต้องบอกว่าเป็นระยะถนัดของทางอเมริกานะของทาง USA นะครับผมนะก็เรียกได้ว่าทำให้แคนาดาครับต้องเจองานหนักอยู่ครับ
Canada and the USA very strong throughout the competition. So these young Aussies are going to have to dig deep if they're going to win this match. Let's see if they've got what it takes to beat Canada and the USA in this under 18 match. It's going to be the USA, Canada and the Australians. Let's see who is going to take this round. Now calling for the medal ceremony for 2 events. Standard row Senior A women, standard row Senior A women, and standard row Senior C women. Standard row Senior C women. Please proceed to the ceremony stand. Thank you. Gently getting their boats into position. The under 18s are ready to take the charge. Let's see what's going to happen in this race. Everything is on the line. It's the last race. It is 200 meters standard boat under 18. And off they go. Let's see what happens. Australia seems to be off to a good start, but look at Canada and the USA go. This is going to be a very, very tough race as Canada is looking incredibly strong. Those little Australians are going to have to dig deep if they want to keep up to the pace between this between USA and the Canadian team. But look at that, Prince. The Australians is keeping up. This might be a big race for Australia here. On the far side, we've got lane 4, Canada. On the inside, we've got the USA. Come on, Australia. Australia coming up in the middle, still in it. They're not out yet, but let's see what happens. Lane 2, the USA pulling past Canada now. The USA putting down incredible performance here as they've done all day. And the USA to the line at the moment, and the USA takes it. Canada. Lane 2 น่าจะเป็น USA นะครับท่านผู้ชมครับ USA ใช่ครับเป็น USA ครับแคนาดาครับแล้วก็ออสเตรเลียครับโอ้โหครับต้องแบบโอ้โหต้องเชื่อผู้หลักผู้ใหญ่จริงๆนะฮะมี These races are so close ก็ทางคุณพี่อภิชิตครับ USA บอกผมว่าเนี่ย Canada อเมริกาเนี่ยระยะสั้นเขาดีผมบอกผมไม่เชื่อผมเจ้าแคนาดาแม่โอ้โหระยะสั้นเนี่ยฮะต้องให้ทางอเมริกาก็จริงๆฮะ USA charging very hard there to beat them at the end. Look at that time difference 52, 52 and then 53 off the line. Very good. The crew from the Australian team, I think this is the best race they've had in the under 18 so far. Very, very strong. And then the USA and the Canadians having to fight very, very hard to keep off that chasing Australian crew. Oh, ครับก็เป็นทางด้านของอเมริกาครับเหมือนอย่างที่ครูชิดบอกผมเลยครับว่าเซียนอยู่รูหมูอยู่ตึกแม่ผมจะไม่เชื่อครูเองแหละเป็นทางของอเมริกาครับในระยะสปรินต์สปีดเนี่ยแหละครับพาตัวเองเข้าสู่เส้นชัยไปครับตามมาด้วยแคนาดาเป็นที่2ครับและออสเตรเลียเป็นที่3ครับซึ่งอเมริกาครับบอกเลยครับมีโอกาสลุ้นเหรียญทองเลยครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าผ่านมา2ครั้งครับทางอเมริกาเนี่ยครับเป็นที่1ทั้ง2รอบแล้วนะครับผมแน่นอนฮะ Ukraine getting ready for their next event. Ukraine, Australia, Thailand and China.
All the spectators, please take note. We will commence with the medal ceremony, so please stay clear of the medaling area. Team China taking pictures. China, please go to the left or to the right. Move. Team China, please clear the way for the medals to come. ขอบคุณคุณอีวานด้วยครับที่ช่วยประกาศนะฮะขอเตรียมสถานที่สำหรับพิธีมอบเหรียญรางวัลต่อไปด้วยครับ Kindly give us a moment before we proceed. Just let the umpires and the officials clear all the situations before we proceed with the next race. Now we are waiting for Canada for standard boat senior A women. Standard boat senior A women Canada. Please proceed to the ceremony tent immediately. Also now calling for standard boat senior C women. Standard boat senior C women Canada, Australia, United States. Please get ready and proceed to the ceremony tent. Thank you.
medal ceremony for standard boat senior A women. The medals will be presented by Mike Husband, Honorary Idbf President. Lao Chong, President, International IEC Dragon Boat Federation, and Associate Professor Lang San Mong San, Vice President of ASEAN. The bronze medal goes to China. The silver medal goes to USA. And the gold medal goes to Canada. The next medal ceremony is for Standard Boat Senior C Women. Standard Boat Senior C Women. May I call Canada, Australia, USA? Canada, Australia, USA. Please come to the ceremony tent. Thank you. Ladies and gentlemen, please rise for the national anthem of Canada. Congratulations.
16th IDBF World Dragon Boat Championships, Pattaya, Thailand, Ukraine, Australia, Thailand, and China on the far side coming towards the line. Thailand looking incredibly strong as they are coming. It is 100 meters left and they're flying right behind us now as there's a big fight on lane 4 and 5. The fight's on between Thailand and China. It's Thailand and China all the way to the finish line. Thailand will maybe win this race. Can China respond? เอาละครับรอบสุดท้ายแล้วครับของประเภทนี้ครับสำหรับ10ฝีพายครับรุ่นอายุไม่เกิน18ปีโอเพ่นครับเป็นการดวลกันระหว่างไทยกับจีนไทยกับจีนไทยกับจีนไทยไชน่าไทยไชน่าแล้วก็เป็นทีมชาติไทยครับตามมาด้วยนะทางด้านของยูเครนครับและก็ออสเตรเลีย Nothing can stop the Thai team as they cross the finish line first. China in second. Well done. These athletes had a great race. There's your winners on screen now. Team Thailand. และขอแสดงความยินดีครับกับทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน18ปีโอเพ่นสมอลโบ๊ทนี้ด้วยครับท่านผู้ชมเจ้าของเหรียญทองครับในรายการนี้ครับตามมาด้วยอันดับที่2ครับไชน่าประเทศจีนครับและอันดับที่3ครับจากยูเครนในระยะ200เมตรครับเป็นรอบสุดท้ายครับในการพายครับต้องบอกว่าในรอบแรกในรอบก่อนหน้านี้ของการพายครับทีมชาติไทยก็เข้าเป็นอันดับ1ครับตามมาด้วยทีมชาติจีนครับและเรียกว่าเป็นการย้ำคืนเลยครับว่ายังนำอยู่ในรอบนี้และพาตัวเองเข้าสู่เส้นชัยเป็นอันดับ1ครับมีโอกาสนะครับที่ทีมชาติไทยครับจะคว้าเหรียญทองในรายการนี้ไปครองครับ It's the under 16s, the under 16 in a small boat, 1 to 200 meters. It's under 16 Canada, United States and Australia at the IDBF World Dragon Boat Championships as these youngsters are charging towards the line. This under 16 Australians looking very, very strong. At USA currently leading the charge. We've got the under 16 USA team. Okay, the crew from the USA leading the charge. Canada and Australia is trying very hard to catch up. It's lane 2 Canada, lane 3 USA. It's USA and USA all the way. The USA youngsters are dominating this race as the USA cross the finish line. The Canadians come to the line, and on the far side we've got the Australian kids. The Australian youngsters across the line now. What a great race for them at the IDBF World Dragon Boat Championships. แล้วก็เป็นตามสายตาท่านผู้ชมครับในรายการนี้ครับผู้ชนะเข้าเป็นอันดับ1ก็คือทางด้านของ USA ครับท่านผู้ชมครับตามมาด้วยออสเตรเลียครับเข้าเป็นที่2ครับแคนาดาเป็นที่3ครับต้องบอกว่าในรอบก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาครับออสเตรเลียเข้าเป็นที่1นะครับแล้ว USA เข้าเป็นที่2ครับส่วนแคนาดาครับเข้ามาเป็นที่3ครับมาในรอบนี้ครับเรียกว่ามีการเปลี่ยนอันดับครับดังนั้นครับต้องไปลุ้นเวลาทาง Official เลยครับผลรวมของเวลาครับแล้วมาดูว่าใครทำเวลาได้ดีกว่ากันครับหรือทำเวลาได้น้อยกว่ากันนะครับท่านผู้ชมครับ
Iran, India, China, Thailand, Hong Kong, China on the line, and they are charging. It's 200 meters. It's a small boat. It's under 24 women. We've got Iran, India, China, Thailand, and Hong Kong. We can see Hong Kong, China there as they are paddling hard. We can see Thailand in lane 4. Lane 3, we've got China. Thailand paddling, splashing water and trying to keep up to the Chinese team. It is Iran, it's India, it's China, it is Thailand, and it's Hong Kong, China as they are fighting. Look at that Iranian team go. Iran keeping up with Thailand and China. It's a big charge in the middle. Is China currently leading? It's between China and Thailand at the moment as China is going as hard as they can. China and Thailand. China. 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 Thailand. Iran. Thailand. China. Thailand. China. Thailand. China. Thailand. โอ้โหใครอะ Look at that. It's Thailand crossing the line first. China and then Iran, Hong Kong so close together. Canada coming to the line. โอ้โหครับและเข้าไปลำสุดท้ายเมื่อกี้คือด้านของแคนาดาครับท่านผู้ชมครับมีลุ้นเลยครับทีมชาติไทยครับต้อง Thailand, your winners for this race. What an incredible performance by these young Thailand crew. ขอบคุณครับคุณนิวานครับก็เป็นด้านของทีมชาติไทยนะครับที่เข้ามาเป็นที่1รายการนี้ครับตามมาด้วยทางด้านของไชน่าครับประเทศจีนครับแล้วก็อันดับที่3คือด้านของอิหร่านครับท่านผู้ชมโอ้โหครับท่านผู้ชมครับในรายการนี้ได้ลุ้นเลยครับทีมชาติไทยครับโอ้โหพาตัวเองครับเข้าเป็นที่1ครับต้องบอกว่าในรอบก่อนหน้านี้เนี่ยทีมชาติไทยติดแค่1ใน3แค่นั้นเองนะเป็นอันดับ3ครับในรอบที่แล้วก็คือทีมชาติจีนครับเข้าเป็นอันดับที่1ครับตามมาด้วยอิหร่านเข้าเป็นอันดับที่2นะครับในเมื่อรอบที่ผ่านมาครับแต่มารอบสุดท้ายนี่ครับทีมชาติไทยคว้าอันดับ1ครับจีนจากไชน่าคว้าอันดับ2และอิหร่านคว้าอันดับ3ครับต้องบอกว่าทีมตอนนี้คะแนนเป็นงูกินหางนะครับยังต้องรอทาง Official ครับจาก IDBF ครับชี้วัดว่าเวลาของใครครับจะน้อยกว่ากันครับผมแต่ทางจีนเป็นต่ออยู่นะทางไชน่าเป็นต่อไทยอยู่นิดหน่อยครับ You're joining us at the 16th IDBF World Dragon Boat Championships. This is a PD2 Dragon Boat match and we have the Para Dragons, Philippines, United States, India and Canada coming down the line. It's the final match for the 200 meter standard boat PD2 Dragons. As the Dragons are coming down the line, it's the Para Dragons putting up a big fight and the Philippines have been phenomenal so far. It's on the inside lane. In the first lane closest to the grandstands, we see the Philippines performing like they've done before. And it's India on the inside and Canada trying to keep up. But nothing is going to stop this Philippine team as they are absolutely flying. Hulle vat vas, hulle gooi milies in. Dit is hoë spoed waarvan ons praat. They're going as far as they can and they're going hard and they're giving it everything they've got. They're putting down the hammer and the Philippines all the way. These Para Dragons from the Philippines pushing themselves to the limit and crossing the line. Canada into Philippines in third. India coming down in fourth. And 5 and 6 is the USA coming to the line. Big applause for the USA team crossing the line and closing out this event. It is the PD2 Mixed Standard Boat 2,000 meter at the IDBF World Dragon Boat Championships. โอ้โหครับผ่านพ้นไปอย่างรวดเร็วครับกับ20ฝีพายครับ Standard Boat ในประเภท Para Dragon True Mix ครับเป็นการผสมฝีพายครับเป็นฟิลิปปินส์นะครับเข้ามาเป็นอันดับ1ทั้ง2รายการที่ผ่านมาเลยครับผมท่านผู้ชมครับก็มีโอกาสครับที่จะคว้าเหรียญทองในรายการนี้ครับตามมาด้วยท่านของแคนาดาครับตามฟิลิปปินส์เป็นอันดับที่2เช่นเดียวกันกับรอบที่แล้วครับก็มีโอกาสครับที่แคนาดาครับจะคว้าในเหรียญเงินเช่นเดียวกันครับท่านผู้ชมครับส่วนอันดับ3ครับต้องดูครับว่าทางอินเดียเนี่ยครับกับทางของฟิลิปปินส์ B ครับจะเป็นยังไงครับ
เพราะต่างสลับกันเข้ามาเป็นอันดับ3นะครับผมท่านผู้ชมครับโอ้โหนี่ครับพายกระจุยกระจายน้ำกระเด็นเป็นฟองฝอยครับนึกว่าโกรธใครมาเถอะตอนนี้ครับภาพในหน้าจอออนไลน์ท่านผู้ชมครับก็แสดงให้เห็นครับถึงบรรยากาศริมขอบสนามเลยครับท่านผู้ชมครับกองเชียร์นักกีฬาครับเรียกว่ายังขนมาเชียร์กันแน่นครับแล้วก็บรรยากาศที่เห็นครับคือการรับเหรียญรางวัลครับในรายการล่าสุดนี้เลยครับท่านผู้ชมครับเป็นทางด้านของสหรัฐอเมริกาครับหรือ USA ครับคว้าเหรียญทองไปในรายการนี้ครับก็เป็นอเมริกาครับหรือ USA ครับคว้าเหรียญทองในรายการนี้ครับ20ฝีพายผสมครับในระยะ200เมตรครับและที่กำลังจะพาตัวเองเข้าสู่จุดปล่อยครับเป็นประเภทของ small boat ครับ10ฝีพายครับในรุ่นอายุไม่เกิน24ปีโอเพ่นนะครับก็คือสามารถบรรจุฝีพายชายหรือหญิงก็ได้ครับอยู่ในเรือลำนี้ครับต้องอายุไม่เกิน24ปีครับท่านผู้ชมครับก็ดูครับนี่คือบรรยากาศของบริเวณแกนสแตนครับทั้งจากมุมใกล้และมุมสูงครับท่านผู้ชมครับนี่คือมุมสูงครับของบรรยากาศนี้ครับแกรนด์สแตนครับก็หน้าอยู่หน้าของพิธีเซเลโมนีรับรางวัลพอดีครับและท่านผู้ชมครับตัดกลับมาในสนามครับออกมาแล้วครับในประเภทของ small boat ครับ10ฝีพายในระยะ200เมตรครับในรุ่นอายุไม่เกิน24ปีครับเอาใจช่วยเอาใจเชียร์ครับทีมชาติไทยด้วยครับเพราะตอนนี้ครับทีมชาติไทยครับในรอบที่แล้วมาเป็นอันดับ2ครับส่วนทีมชาติจีนครับไชน่ามาเป็นอันดับ1ครับต้องดูครับว่าไทยจะผ่านพ้นวิกฤตนี้พาตัวเองเข้าเป็นที่1ได้หรือไม่ครับเพราะมีโอกาสครับที่จะลุ้นเหรียญถ้าเข้าเป็นที่1นะครับตอนนี้เร่งแรงแซงมาคือเรือลำหมายเลข6จากไชน่าหรือจีนเองครับจับตาดูครับทีมชาติไทยครับอยู่ในหมายเลข2ด้วยครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ครับ2กับ6ครับ2คือทีมชาติไทยครับกำลังสู้กับทางด้านของหมายเลข6ครับมาดูครับท่านผู้ชมครับทีมชาติไทยกับทีมชาติจีนครับจะเป็นใครครับหมายเลข6คือทีมชาติจีนครับในชุดแดงครับจีนนำอยู่นิดหน่อยครับทีมชาติไทยครับต้องเร่งแล้วครับต้องเร่งครับเป็นครับทีมชาติจีนเข้าไปก่อนตามด้วยทีมชาติไทยแล้วก็อิหร่านครับท่านผู้ชมครับโอ้โหต้องบอกว่าแน่นอนครับในรายการนี้ครับทีมชาติไทยครับคว้าเหรียญเงินครับผมเจ้าของเหรียญเงินครับอันดับที่2ครับส่วนทีมชาติจีนครับนั่นคือ The Winner ครับเป็นเจ้าของเหรียญทองในรายการนี้ครับผมประเภทของ Small Boat ครับ10ฝีพายอายุไม่เกิน24ปีโอเพ่นครับเป็นของทีมชาติไชน่าครับจีนส่วนสำหรับอีก1เหรียญนะครับคือท่านของเหรียญทองแดงครับเป็นท่านของอิหร่านนะครับผมซึ่งยังไม่แน่ใจนะครับทางอิหร่านครับ
จะต้องดูกับทางของฮ่องกงไชน่าครับเพราะว่าเวลาสูสีกันครับสลับมาเป็นที่3ทั้ง2รอบเลยครับในรอบแรกเป็นฮ่องกงไชน่าครับในรอบถัดมาเป็นทางของอิหร่านครับท่านผู้ชมครับใช่ครับสักครู่นี้เป็นภาพช้าครับส่วนตอนนี้ครับก็เป็นภาพสดครับนั่นคือภาพซูมไปที่ทีมชาติจีนครับไชน่าครับเจ้าของเหรียญทองในรายการอายุไม่เกิน18ปีโอเพ่นนี้ครับส่วนทีมชาติไทยครับคว้าเหรียญเงินครับเป็นอันดับที่2ครับส่วนอันดับที่3ครับยังต้องรอลุ้นครับว่าเวลาใครจะดีกว่ากันครับระหว่างทางด้านของทีมชาติฮ่องกงไชน่าและก็ทางทีมชาติอิหร่านครับท่านผู้ชมครับก็มาดูนะครับในรายการต่อไปครับที่กำลังจะเข้าสู่จุดสตาร์ทครับเพื่อเตรียมจะปล่อยตัวครับเป็นเรือใหญ่อีกแล้วนะครับในประเภทของ Standard Boat ครับ20 ฝีพายครับในระยะ200 เมตรนี้ครับในการแข่งขันนี้ครับจะมี2ประเภทด้วยกันครับที่ทำการแข่งขันครับในลู่1ถึงลู่3ครับก็จะเป็นทางด้านของอายุไม่เกิน24ปีโอเพ่นครับส่วนในลู่6ลู่5ถึงลู่6ครับก็จะเป็นทางด้านของอายุไม่เกิน18ปีโอเพ่นครับท่านผู้ชมครับและปล่อยตัวมาแล้วครับท่านผู้ชมครับในรายการนี้ครับจะเป็นใครครับที่จะพาตัวเองครับเข้าเป็นอันดับ1อันดับ2และอันดับ3ครับต้องมาลุ้นดูกันครับก็สำหรับในรายการนี้ครับประกอบด้วย2รุ่นอายุครับเรือลำหมายเลข1ถึง3ครับเป็นทางด้านของรุ่นอายุไม่เกิน24ปีครับส่วนทางด้านหมายเรือลำหมายเลข5กับหมายเลข6ครับเป็นทางด้านของอายุ18ปีครับผมเร่งแรงแซงขึ้นมาครับคือหมายเลข2ครับจากด้านของแคนาดาครับหรือว่าเป็นเจ้าเหรียญทองครับในประเภทของเรือยาวมังกรนี่แหละครับต้องมาดูครับว่าจะคว้าอีก1เหรียญหรือไม่ครับเป็นทางของแคนาดาครับในประเภทของ U24 ครับตามด้วย USA ครับและออสเตรเลียครับส่วน U18 ครับเป็น USA และตามด้วยแคนาดาครับท่านผู้ชมครับต้องมาดูครับว่าเวลาในรอบที่ผ่านมานี่ครับกับเวลาในรอบที่พายก่อนหน้านี้ครับจะเป็นยังไงด้วยนะครับท่านผู้ชมครับแต่ตอนนี้ครับแคนาดาครับพายเข้ามาก่อนครับผมก็น่าจะเวลาดีกว่าทุกลำครับมีโอกาสลุ้นเหรียญทองครับท่านผู้ชมครับส่วนอันดับ2ครับก็คือด้านของ USA ครับก็ยังมีโอกาสครับที่จะคว้าเหรียญเงินเช่นเดียวกันครับกับด้านของออสเตรเลียครับที่ออสเตรเลียครับมีโอกาสจะได้เหรียญทองแดงครับผมเพราะเข้าเป็นอันดับ3ครับส่วนในรุ่นของ U18 ครับไม่เป็นปัญหานะครับเพราะว่า USA เข้ามาก่อนนะครับทั้ง2รอบเลยครับก็เป็นทางด้านของ USA ครับที่คว้าเหรียญทองไปในรายการนี้ครับและตามด้วยเหรียญเงินครับนั่นคือด้านของแคนาดาครับท่านผู้ชมครับในประเภทนี้ครับStandard Boat 20 ฝีพายครับ
ครับท่านผู้ชมครับขณะนี้ครับท่านกำลังรับชมครับการแข่งขันครับเรือยาวมังกรชิงแชมป์โลกครับและนี่คือภาพของสนามสลาลอมนะครับที่เป็นแก่งเทียมที่ทางสมาคมครับได้รันโชว์ครับในเรื่องของกระแสน้ำแล้วก็ในเรื่องของการพายครับต้องบอกว่ามันฮะถ้ามีโอกาสได้มาพายครับเป็นแก่งเทียมที่ใช้ในการแข่งขันระดับโลกมาแล้วครับท่านผู้ชมในอนาคตครับที่แก่งเทียมแห่งนี้ครับที่ศูนย์ฝึกกีฬาเรือพายราชนาวีบ้านฉางจังหวัดระยองครับก็อาจจะมีการครับได้ต้อนรับในการแข่งระดับอินเตอร์เนชั่นแนลอีกนะครับเพราะว่าสถานที่แห่งนี้ครับเราเคยใช้แข่งคัดตัวแทนครับโอลิมปิกที่จะไปแข่งที่ญี่ปุ่นมาแล้วนะครับผมในส่วนของภาคพื้นทวีปเอเชียนะครับก็ใช้สนามแห่งนี้แหละครับคัดเพื่อจะไปแข่งที่โตเกียวญี่ปุ่นครับเมื่อโอลิมปิกที่ผ่านมาต้องบอกว่าแก่งเทียมนี่คือเรียกว่าตั้งใจครับเพื่อจะมาพัฒนาการกีฬาไทยครับให้ก้าวไปสู่ระดับสากลครับและแน่นอนครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยนะครับถ้าเกิดว่ามีใครต้องการที่จะฝึกฝนครับในเรื่องของการพายเรือสลาลอมแบบแก่งเทียมเนี่ยก็สามารถมาติดต่อขอใช้สถานที่ได้ครับเอาแล้วท่านผู้ชมครับในรายการนี้ครับสำหรับสมาร์ทโบ๊ทครับ10ฝีพายซีเนียร์บีวูแมนนะครับผมบรรจุฝีพายครับในรุ่นอายุไม่ต่ำกว่า50ปีครับเป็นหญิงล้วนครับในรายการนี้ครับต้องบอกว่าเมื่อรอบที่แล้วครับทางด้านของนิวซีแลนด์ครับตอนมารอบนี้ครับอยู่ในเรือลำหมายเลข1ครับเข้าเป็นอันดับที่2ครับถ้าเกิดนิวซีแลนด์นะครับทุกครั้งที่นิวซีแลนด์ได้รับเหรียญขึ้นรับเหรียญรางวัลครับก็จะมีการเต้นฮักก้านะครับเป็นการเต้นประจำชาติของนิวซีแลนด์โชว์ครับเพื่อสร้างความฮึกเหิมและกำลังใจให้กับคนในชาติและก็เป็นการแสดงออกถึงสัญลักษณ์ของชาติด้วยครับก็ถ้านิวซีแลนด์ได้รับเหรียญครับมีโอกาสครับเราจะได้เห็นโชว์นี้อีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชมและในวันนี้ครับต้องบอกว่าทางนิวซีแลนด์จะแต่งตัวครบเครื่องแบบชนเผ่าทางปาปัวนิวกินีเลยนะครับผมแต่งแล้วเหรอฮะโอ้โหสุดยอดฮะเพราะว่านิวซีแลนด์ครับจ่ออยู่แล้วครับทั้งในรายการนี้ครับเข้ามาเป็น1 ใน 3ครับและกล้องจับมาที่หมายเลข4ครับนั่นคือท่านของไชน่าครับก็คือเป็นอันดับ1ครับในเมื่อรอบที่แล้วครับเนี่ยเรือลำหมายเลข4ครับจับตาดูแล้วท่านผู้ชมครับในระยะ200เมตรได้ครับ Small Boat Senior B Women ครับไชน่าครับในรอบแรกที่ของการพายครับพายเข้าเป็นอันดับที่1ครับต้องขอเวลาอีกสักนิดนึงครับเพราะยังมีอีกลำหนึ่งครับที่จะตามเข้ามาครับนั่นคือในลำหมายเลข6นะครับแต่ด้านของฮ่องกงไชน่าครับซึ่งเรียกว่าเป็นลำที่นิวซีแลนด์ครับเข้าเป็นอันดับ2เนี่ยพายแรงแซงเบียดฮ่องกงไชน่าครับเลยทำให้ฮ่องกงไชน่าตกเป็นอันดับที่3ครับต้องบอกเลยครับว่าอีกสักครู่หนึ่งครับถึงจะปล่อยรายการ Standard Boat ครับ Senior B Women ครับบรรยากาศมุมสูงครับหน้าแกรนด์สแตนครับผมนี่ฮะถ้าเห็นคนโบกมือฮะด้านบนนี่เป็นพวกผมเองนะครับทุกคน อยากเล่นกล้องบ้างครับอยากเล่นกล้องบ้างก็สำหรับในพิธีการมอบเหรียญครับก็ต้องขอแสดงความยินดีครับกับนักกีฬาทุกชาติครับที่สามารถคว้าเหรียญรางวัลได้ครับ
กลับไปเป็นของที่ระลึกครับของขวัญให้กับคนในชาติของตนนะครับ แล้วก็ขอให้กำลังใจครับกับนักกีฬาทุกชนชาติเช่นเดียวกันครับที่ยังไม่ได้เหรียญรางวัลนะว่าขอเป็นกำลังใจให้ครับกับทุกความพยายามครับว่าในโอกาสหน้าครับยังมีโอกาสครับที่จะคว้าเหรียญรางวัลอีกนะครับผมซึ่งในวันนี้ครับก็เป็นวันที่5ครับของการแข่งขันครับเราจะได้การแข่งขันครับวันพรุ่งนี้อีก1วันครับเป็นวันสุดท้ายนะครับท่านผู้ชมครับก็จะทำการแข่งขันครับในระยะ500 เมตรครับกับรายการที่เหลืออยู่ทั้งหมดครับตัดมากับบรรยากาศด้านออสเตรเลียครับท่านผู้ชมครับแล้วครับท่านผู้ชมครับมาแล้วครับในหน้าจอท่านผู้ชมครับนั่นคือการเต้นฮักก้าครับจากนิวซีแลนด์นี่ยังไม่เต็มสูบนะครับเพราะเต็มสูบเขาจะต้องแต่งกายแบบชนเผ่าพื้นเมืองของเขาเลยครับเป็นไงฮะอลังการสมชื่อฮะกับการเต้นฮักก้าครับเต้นเพื่อปลุกขวัญและกำลังใจครับผมของชาวนิวซีแลนด์ครับผมก็ถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนกับการบูมในมหาลัยต่างๆครับหรือบูมในสถาบันต่างๆครับผมฮะแต่นี่เป็นการบูมของประเทศเขาเลยครับผมเป็นสัญลักษณ์ของประเทศเขาเลยครับการเต้นฮักก้าครับนี่ครับบรรยากาศภาพมุมสูงครับจะได้เห็นว่ามีเรือที่กำลังจะรอทำการแข่งขันในอีกไม่กี่อึดใจข้างหน้านี่ครับท่านผู้ชมครับก็ต้องขอบคุณครับทีมแพทย์สนามและทีมพยาบาลครับจากทางด้านของโรงพยาบาลกรุงเทพพัทยาด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับเช่นเดียวกันครับกับรถฉุกเฉินเมื่อกี้ครับก็ได้การสนับสนุนจากทางกรุงเทพพัทยาเช่นเดียวกันครับขอบคุณมากครับภาพมุมสูงครับก็แสดงเห็นนักกีฬาครับที่รับเหรียญรางวัลครับขอแสดงความยินดีด้วยครับ
ครับก็บรรยากาศนี้ครับเป็นบรรยากาศของบูธขายสินค้าครับจาก FBT ฟุตบอลไทยครับผมแล้วก็มีนี่ครับศูนย์สปาด้วยนะครับผมนะเรียกว่าเป็นการทรีทเมนต์ครับเป็นการท่องเที่ยวเพื่อเชิงสุขภาพครับก็นักกีฬาที่เมื่อยหรือผู้ชมครับที่มาเชียร์แล้วรู้สึกมีอาการเมื่อยตึงครับและนี่คือโซนบริเวณฟู้ดทัคครับบริเวณที่เขาจัดงานอาหารของเราครับมีทั้งน้ำผลไม้ปั่นนะฮะแล้วก็มีในเรื่องของอาหารนานาชาติครับไม่ว่าจะเป็นทั้งคาบับครับผมไก่ทอดไก่ย่างนะครับแล้วก็มีสูตรแบบหม่าล่าสูตรแบบบาร์บีคิวสูตรเกาหลีก็มีครับนี่คือบรรยากาศครับบริเวณที่พักโซนนั่งกินอาหารครับแล้วก็จะมีจอให้ชมการแข่งขันด้วยครับภาพจอเนี่ยครับก็จะขึ้นอยู่ในจอที่บริเวณนักกีฬาทานอาหารด้วยนะครับผมนะไม่รู้ว่าบางทีนักกีฬารู้ตัวบ้างไม่รู้ตัวบ้างครับตรงนี้ครับจะไม่ได้ยินเสียงผมครับนี่นักกีฬาครับกำลังวอร์มอัพร่างกายอยู่ครับจากทางด้านทีมออสเตรเลียครับท่านผู้ชมครับทีมออสเตรเลียครับก็กำลังกายบริหารครับแล้วโบกมือทักทายครับมาถ่ายกล้องครับผมได้รู้ตัวแล้วนะฮะสวัสดีครับออสเตรเลีย Hello ออสเตรเลียออสซี่อ้อยนี่คือสัญลักษณ์การเชียร์เขานะครับและนี่ก็คือสัญลักษณ์ประจำชาติเขาครับแกงกะรูครับหรือว่าจิงโจ้นั่นเองก็ทางด้านผู้บรรยายครับคุณอีวานก็ให้ฉายาออสเตรเลียว่าเป็นแกงกะรูบ็อกเซอร์ครับและนี่คือโฉมหน้าครับซีเนียร์จาก USA ครับแล้วก็ทางด้านนี้เลยครับผมชนิสไทเปครับนี่ครับนักกีฬาชนิสไทเปและนี่กำลังจะปะมือกันนี่คือนักกีฬาจากนิวซีแลนด์ครับท่านผู้ชมครับนี่ครับก็เป็นทางด้านนักกีฬาจากแคนาดาครับกำลังยืดเหยียดหรือเปล่าฮะหรือคันฮะกำลังกายภาพครับเป็นงานกายภาพครับยืดเหยียดกล้ามเนื้อครับผมเนี่ยครับคือนอกจากนักกีฬาแล้วก็จะมีทีมซัพพอร์ตเข้ามาด้วยนะครับผมวิสาหกิจการมีความสำคัญครับทักทายครับเซฮายครับผมนี่ฮะนักกีฬาต้องดูแลตัวเองนะครับถึงจะมีกล้ามเป็นมัดและมีซิกแพคอย่างนี้ครับสวัสดีครับ Hello แคนาดาสวัสดีครับแคนาดาฮัลโหลนี่ครับนี่เข้าไปที่พักนักกีฬาเลยนะครับเนี่ยนี่คือเรียกว่านี่เป็นการกำลังประชุมทีมครับของทางด้านฮ่องกงไชน่าครับแล้วก็สาวโบกมือกันนี้ครับมาจากออสเตรเลียครับสาวออสเตรเลียนี่ครับธงอย่างนี้ครับสวีเดนหรือเปล่าฮะนี่ครับกำลังวางแผนอยู่ฮะส่วนนี้ครับสาวน้อยหน้าใสจากทางด้านของไชน่าครับประเทศจีนครับเรามาดูนี่ที่พักนักกีฬาของแจแปนครับญี่ปุ่นครับผมครับต้องบอกว่าสุขภาพดีและแข็งแรงครับออกกำลังกายด้วยกันครับนี่ครับจากทีมอิหร่านครับผมเดินทางมาไกลเลยครับจากทีมอิหร่านครับนี่เซฮายถ่ายรูปด้วยกันครับและมาดูครับทีมชาติไทยครับอยู่กันเป็นยังไงบ้างครับฟิตปังเลยนะคุณพี่นี่ฮะซีเนียร์วูแมนครับและนี่ก็หลานๆฮะนี่ทีมนักกีฬารุ่นซีเนียร์ครับเป็นการวอร์มครับก่อนจะลงทำการแข่งขันท่านผู้ชมครับนี่ครับทีม U18 และ U24 ของทีมชาติไทยครับผมนี่แหละครับผมส่วนนี้เป็นทีมซีเนียร์ครับมาดเข้มเลยนะคุณพี่นะอมยิ้มซะด้วยสามารถทักเรามาทางแชทได้เลยนะครับผมดิฉันชนิสไทเปครับต้องบอกในปี 2019 ชนิสไทเปคือทีมม้ามืดครับแล้วก็ทางด้านมาเก๊าครับผมใช่ครับเสื้อสีเขียวครับครับกลับมาสู่พิธีมอบเหรียญรางวัลกันต่อครับท่านผู้ชมครับและทีมแคนาดาครับเป็นเจ้าของเหรียญทองในรายการนี้ครับ Congratulations to all medalists.
IDBF World Rango Boat Championships. Next, we've got the Senior B Women's Small Boat 200 meter. New Zealand, Sweden, Thailand, China, United States, and Hong Kong, China coming to the line. เอาละครับท่านผู้ชมครับกลับมาสู่การแข่งขันต่อครับในประเภทของสมาร์ทโบ๊ท10 ฝีพายซีเนียร์บีวูแมนครับมาดูครับรายการนี้ครับเป็นการพายในรอบสุดท้ายแล้วครับประกอบไปด้วยเรือลำหมายเลข 1ครับจากออสเตรเลียและเรือลำหมายเลข 2ครับจากด้านแคนาดาครับขออภัยครับท่านผู้ชมครับการแข่งขันครับเป็นประเภทของ Small Boat ครับ Senior B Women ครับออกมาแล้วครับในรุ่นที่1ครับนิวซีแลนด์รุ่นที่2สวีเดนรุ่นที่3ไทยแลนด์รุ่นที่4ครับไชน่ารุ่นที่5 USA และรุ่นที่สุดท้ายครับรุ่นที่6ครับฮ่องกงไชน่าครับท่านผู้ชมครับออกมาแล้วครับ Australia, Canada, Thailand, Germany, and United States. มาดูครับท่านผู้ชมครับว่าจะเป็นใครครับที่จะคว้าที่1ที่2ที่3ในรายการนี้ครับเพราะรอบที่แล้วครับจีนครับหรือไชน่าในเรือลำหมายที่4ครับพาเป็นอันดับที่1ครับต้องชมและเชียร์ครับหมายเลข3ครับจากทีมชาติไทยครับทีมชาติไทยครับจะเอาตัวรอดได้หรือไม่ครับเพราะทีมชาติไทยต้องบอกว่าคราวที่แล้วครับรั้งที่4ไว้ครับแต่ต้องเชียร์นิวซีแลนด์ครับนิวซีแลนด์ครับสูสีกับท่านของไชน่ามาในระยะที่แล้วครับมาดูครับทางด้านไชน่าครับเรือลำหมายเลข4ครับกำลังนำอยู่ครับและเป็นทางด้านของไม่ผิดพลาดจากสายตาครับจีนครับไชน่าพาเป็นอันดับที่1ครับตามด้วยอันดับที่2นิวซีแลนด์ครับอันดับที่3ฮ่องกงและอันดับที่4 USA ครับปิดท้ายแต่ยังไม่ท้ายสุดครับเป็นด้านของทีมชาติไทยครับและก็ทางด้านของนิวซีแลนด์ครับท่านผู้ชมครับเรียกว่าไม่น่าพลาดจากตรงนี้ครับเพราะเหมือนเดิมเลยครับเหมือนกับรอบแรกที่พายกันมาครับเป็นทางด้านของไชน่าครับประเทศจีนครับเข้าเป็นอันดับที่1ครับอันดับที่2ก็คือนิวซีแลนด์ครับเป็นอันดับที่2ครับและฮ่องกงไชน่าครับเข้าเป็นอันดับที่3ครับและนี่คือในประเภทของ Standard Boat ครับซีเนียร์ในประเภทของ Small Boat ครับซีเนียร์ B Women ครับก็เป็นทางด้านของจีนครับคว้าเหรียญทองไปครับในรายการนี้ครับตามมาด้วยนิวซีแลนด์ครับคว้าเหรียญเงินครับและปิดท้ายรายการนี้ด้วยฮ่องกงไชน่าครับคว้าเหรียญทองแดงครับท่านผู้ชมครับกำลังจะปล่อยตัวครับในประเภทของ Standard Boat ครับ20 ฝีพายนะครับ
ในเพศของซีเนียร์บีวูแมนครับท่านผู้ชมซีเนียร์บีวูแมนครับกำลังจะปล่อยตัวออกมาแล้วครับในเพศของสแตนดาร์ดโบ๊ทครับ20 ฝีพายซีเนียร์บีวูแมนครับ Australia Canada lane 2 lane 3 Thailand Germany in lane 4 and on the far side the USA it's a 200-meter race it's a standard boat it's the senior B women it's the last round for them at the day and they are off the line as Thailand picks up the pace and they are charging to the lineออกมานะครับรายการนี้ครับท่านผู้ชมครับต้องบอกว่ามีทีมชาติไทยครับอยู่ในเรือหมายเลข3นะครับพยายามเร่งแรงจะแซงฉีกหนีทุกลำครับแต่ก็ดูว่าทีมชาติไทยจะแซงได้ไม่ได้จะทำได้หรือเปล่าครับเพราะตอนนี้ครับเรียกว่าโอ้โหดาน่าเข้ามาเต็มพิกัดเลยครับไม่ว่าเป็นในลู่ที่5ครับจากด้านของ USA ครับสหรัฐอเมริกาครับนั่นคือเจ้าของนะครับในระยะนี้ครับเพราะพายมาเป็นที่1ในรายการที่แล้วครับตอนนี้ครับเร่งแรงแซงขึ้นมาคือด้านของออสเตรเลียครับAussie, oi, as the Australians coming in on the inside and it's the Canadians on the outside on the far side. We've got USA. It's the Aussies charging hard and we've got Canada in lane 2 on the outside. The USA still charging hard with Canada putting up a big fight. It is the USA, Canada and Australia to cross the line. Germany and Thailand. Senior B women standard race 200 meters. Exciting stuff from the paddlers. United States, your winners at that event.เรียกว่าถ้าเกิดเป็นการแข่งขันครับในประเภทของซีเนียร์ครับก็ต้องจับตาดูครับ3ประเทศนี้เลยครับ USA ครับแคนาดาครับแล้วก็ออสเตรเลียครับซึ่งในรายการนี้ครับ USA ครับเข้าเป็นอันดับ1ครับและเป็นเจ้าของเหรียญทองในรายการนี้ครับตามด้วยแคนาดาครับเข้ามาเป็นอันดับ2ครับเจ้าของเหรียญเงินครับและอันดับ3ครับคือออสเตรเลียครับผมในชุดสีเหลืองนี่แหละครับเป็นเจ้าของเหรียญทองแดงครับผมทีมชาติไทยครับนิดเดียวครับผมเอาใจช่วยสุดใจแล้วนะครับแม่ทีมชาติไทยครับเอาใจช่วยทีมชาติไทยอยู่แล้วครับเรียกว่าเป็น3ชาติครับที่แกร่งที่สุดครับเป็นท็อป3ครับของประเภทซีเนียร์เลยครับผมอเมริกาแคนาดาแล้วก็ทางด้านของออสเตรเลียครับLane 3 and lane 4, we've got China in lane 3 and Thailand in lane 4. Coming up in lane 1, we have a challenger, but in lane 3, it's China in lane 4. Thailand looking very strong at the moment as China is pushing forward. China is edging forward just above the Thailand team now. Can Thailand come back? Thailand, China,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  Thailand, Thailand, no! China, Thailand, Hong Kong, Philippines, Japan and New Zealand across the line. โอ้โหครับท่านผู้ชมครับไม่พลิกนะครับผมเป็นทางด้านของไชน่าครับจากประเทศจีนครับพาตัวเองเป็นเข้าเป็นอันดับ1ครับเป็นเจ้าของเหรียญทองครับตามด้วยทีมชาติไทยครับเป็นเจ้าของเหรียญเงินครับในสุดยอดฝีพายครับอายุไม่ต่ำกว่า50 ปีนี้ครับท่านผู้ชมครับและปิดท้ายรายการนี้ครับด้วยฮ่องกงไชน่าครับเป็นเจ้าของเหรียญทองแดงครับเพราะนี่คือรอบแกรนด์ไฟนอลแล้วครับสำหรับ200 เมตรครับซีเนียร์บีครับโอเพ่นครับท่านผู้ชม
มาดูครับบรรยากาศภาพช้าครับรีเพย์ครับว่าใครเป็นใครครับในรายการนี้ครับนี่ครับไทยแลนด์แซงก่อนนะครับแต่คราวนี้ครับไม่พ้นมังกรต้นตลับครับจากทางด้านของชุดสีแดงครับไชน่าครับเร่งแรงจะแซงไทยครับใน100 เมตรสุดท้ายครับและแซงได้สำเร็จซะด้วยครับดีครับยิ่งตียิ่งแรงครับยิ่งพายยิ่งแรงและเป็นด้านของไชน่าครับพาตัวเองเข้าเส้นชัยก่อนทีมชาติไทยครับมาดูครับท่านผู้ชมครับ Off they go. It's Germany lane 1, Canada lane 2, USA lane 3, Thailand in lane 4, and Australia in lane 5. Lane 6 is Chinese Taipei. มาแล้วท่านผู้ชมครับประเภทของ Standard Boat ครับ20 ฝีพายที่ดีที่สุดครับในรุ่นอายุนี้ครับ50 ปี Senior B 200 meter open standard boat race, and the Australians are looking for lane 4 is Thailand. Thailand charging hard with the Australians right behind them. Thailand, Aussie, and Canada. มาแล้วครับทีมชาติไทยครับหมายเลข4ครับเรียกว่าเร่งแรงแซงฉีกหนีเร่งแรงแซงฉีกหนีนี่คือทีมชาติไทยเอาไม่อยู่แล้วเว้ยเอาไม่กูไม่เกรงใครแล้วเว้ยทีมชาติไทยเรียกว่าพายยังไม่เกรงใจใครดุดันไม่เกรงใจใครแล้วพี่น้อง Excellent race from Thailand as Thailand takes the line.ครับท่านผู้ชมครับก็เป็นทางด้านของทีมชาติไทยครับที่คว้าเหรียญทองครับโอ้โหเร่งแรงแซงทางด้านของออสเตรเลียครับแล้วก็ทางด้านของอเมริกาครับผมนี่ให้เห็นซะบ้างว่า50 ปีของไทยก็แน่ไม่แพ้ใครในโลกครับท่านผู้ชมครับโอ้สุดยอดจริงโอ้โหครับเรียบนี่ครับในช่วงที่แซงในระยะสุดท้ายครับเรือหมายเลข4ครับทีมชาติไทยครับเร่งแรงแซงทุกลำครับเข้าสู่เส้นชัยคว้าเหรียญทองในประเภทนี้ครับ20 ฝีพายครับรุ่นใหญ่ครับอายุไม่ต่ำกว่า50 ปีครับโอเพ่นด้วยอ่ะมาแล้วครับในรายการต่อไปครับฟิลิปปินส์ไทยครับอินโดครับไชน่าครับฮ่องกงครับแล้วก็อิหร่านครับผมจะทำการแข่งขันครับในประเภทของ Small Boat ครับ Premier Women ครับผม Premier Women Grand Final 200 meter line small boat Philippines Thailand Indonesia China Hong Kong China and Iran on the way มาแล้วครับต้องบอกว่าต้องลุ้นครับและเป็นรุ่นที่สำคัญมากครับเพราะว่ารอบชิงชนะเลิศครับทีมชาติไทยครับพายแบบถวายหัวแน่นอนมีเท่าไหร่ใส่หมดนะพี่น้อง Indonesia looking dangerous Thailand on the chase and China with on the far side we see Philippines chasing Thailand chasing and Indonesia เอาละครับระหว่างรุ่นที่2ทีมชาติไทยครับเจอกันเรื่องของไชน่ารุ่นที่3ครับและอินโดนีเซียครับในรุ่นที่4โอ้โหเอาแล้วครับไทยไชน่าอินโด Indonesia and Thailand fight China Indonesia and China fighting out hard Thailand coming up in third it's Indonesia เป็นอินโดนีเซียครับเข้าไปก่อนตามด้วยไชน่าและทีมชาติไทยครับคว้าอันดับ3ครับ Philippines Hong Kong and Iran to the line this was your premier women's small boat 200 meter finalก็เป็นทางด้านของอินโดนีเซียนะที่พาตัวเองครับเข้าสู่เส้นชัยไปก่อนทางด้านของไชน่าครับ
และทีมชาติไทยครับมาเป็นอันดับ3ครับท่านผู้ชมกลับมาดูครับภาพรีเพย์ The bronze medal goes to Australia. The silver medal goes to Canada. And the gold medal goes to USA. The next medal ceremony is for small boats under 16 mixed. Small boats under 16 mixed. Calling for Canada. USA come to the ceremony tent. Thank you. th IDBF World Dragon Boat Championships 2023 coming to the line. We've got lane 1 Chinese Taipei, lane 2 India, lane 3 United States, 4 Canada, lane 5 Australia, and the home team Thailand on lane 6 on the far side. Paddlers getting ready, and this will be a standard boat Premier Women round 3. So it's the final round for them, and then they will add up the scores to see who the winner is. The paddlers getting ready. มาดูครับอีก3รายการสุดท้ายครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ครับกล้องจับมาที่ในเรือลำหมายเลข 5 ครับออสเตรเลียออกมาแล้วครับท่านผู้ชม Chinese Taipei lane 2, United States, Canada, Australia, and China. Thailand. มาดูครับรายการนี้ครับ On the far side we've got Thailand, and then we've got the Philippines in lane 4. ทีมชาติไทยครับทีมชาติไทยครับในรอบที่แล้วครับพายเป็นอันดับ1ครับตามมาด้วยแคนาดาครับอยู่ในลู่ที่4ครับและ USA ครับอยู่ลู่ที่3ครับทีมชาติไทยอยู่ลู่ที่6ครับเชียร์และชมได้เลยท่านผู้ชมเอาละครับระยะสุดท้ายนะครับเรามาดูว่ารอบแรกเนี่ยไทยมาเป็นอันดับ1ครับแต่มาดูว่ารอบชิงนะครับรอบนี้จะเป็นยังไงในเมื่อลู่ที่4ตอนนี้เปิดไปพายชิดดีขึ้นมาก็คือแคนาดานำโด่งขึ้นมาครับตามมาด้วยเลน6ในนามของทีมชาติไทยจะทันหรือไม่ทันไม่ทัน 6 and 3 Thailand and the USA for third position, second and third. แต่ต้องบอกอย่างนี้ครับยังมีโอกาสลุ้นเหรียญทองนะครับเพราะนี่เราพายกัน3รอบนะครับในรอบแรกทีมไทยเข้าเป็นที่1นะครับแต่รอบนี้ไทยเป็นที่2นะครับแคนาดาเป็นที่1ดังนั้นครับต้องไปวัดเวลาครับผมท่านผู้ชมครับแม่ยังมีโอกาสครับเหลือที่ว่าทางออฟฟิเชียลครับเวลาจะเป็นยังไงครับคุณพี่ใช่ครับต้องมาดูครับไปรอลุ้นครับท่านผู้ชมครับกับเวลาว่าใครจะทำได้ดีกว่ากันครับเพราะรอบแรกครับทีมชาติไทยก็เป็นที่1ครับตามด้วยแคนาดาเป็นที่2ครับแล้วก็สหรัฐเป็นที่3ครับแต่ในรอบนี้ครับที่อยู่ในสายตาท่านผู้ชมครับทางด้านของแคนาดาครับคว้าอันดับ1ครับส่วนทีมชาติไทยครับคว้าอันดับ2ครับผมและก็ปิดท้ายด้วยอเมริกาครับคว้าอันดับ3ครับท่านผู้ชมถูกต้องครับคุณพี่ใช่ครับใช่ครับต้องดูจากผลตรงนี้ตั้งหน้าจอเดี๋ยวไม่ได้ครับต้องรอฟังผลออฟฟิเชียลเป็นทางการจาก IDBF ครับในรายการนี้ครับสำหรับ Premier Women Standard Boat 20 ฝีพายทุ่งผ่านพ้นไปครับ
และตอนนี้ครับท่านผู้ชมครับสำหรับระยะ 200 เมตรนะครับในวันนี้ครับเป็นวันแข่งขันที่ 5 นี้นะครับจะเหลืออีก 2 รายการสุดท้ายเลยครับท่านผู้ชมครับครับเที่ยวนี้ก็ถือว่าเป็นเที่ยวรองสุดท้ายแล้วนะครับ On the start line, let's look towards the start line. The crews for the Premier Open Small Boat 200 meter lining up. IDBF Dragon Boat World Championships. It's the Premier Open for the small boat. Introducing your paddlers. First crew, Chinese Taipei, Macau, Thailand, Indonesia, Iran and Japan off the line. As Japan is chasing hard, we can see Macau on the inside, Iran, Indonesia, Thailand and Chinese Taipei as they are charging towards the line. เอาละครับแล้วออกมาแล้วครับตอนนี้เพราะว่าเป็นรอบเรียกว่าเป็นรอบชิงชนะเลิศนะครับนะเป็นเที่ยวสำคัญเลยทีเดียวมาดูที่ว่าทางด้านทีมไหนจะคว้าเหรียญทองในประเภท small boat ดูว่าทีมชาติไทยนั้นอยู่ในลูกที่3ทางด้านอินโดนีเซียนั้นอยู่ในลูกที่4ต่างคนต่างใส่เรียกว่าคู่นี้แหละครับแต่คู่นี้แล้วมีโอกาสแต่ว่าจะเป็นใครในชั่วโมงนี้ตอนนี้ทางด้านเอาละว่าอินโดทางด้านขึ้นขยับขึ้นนำแต่ว่าทีมชาติไทยไล่บีขึ้นมาทางด้านไทยไล่ตามขึ้นมา Indonesia and Thailand fighting it out on the inside. We've got Chinese Taipei and Macau pushing hard. Indonesia to the line, Thailand on the second, and it is Macau and Chinese Taipei in third. Iran, Japan coming to the line. Small Boat Premier Open World Champions, Indonesia. เรียกว่ามันมหามันเลยครับสำหรับ10ฝีพายครับชายที่ดีสุดในโลกระยะ200 เมตรนี่ครับเป็นอินโดนีเซียครับโอ้โหครับเรียกว่าพายแรงแซงทีมชาติไทยครับอินโดครับคว้าเหรียญทองแดงครับทีมชาติไทยคว้าเหรียญเงินครับส่วนทางด้านมาเก๊าไชน่าคว้าเหรียญทองแดง And Prince, the next race of the day is the final race of the day. We've got race 264. It is the Standard Boat Premier Open race. It isท่านผู้ชมครับยังเหลืออีก1รายการสุดท้ายนะฮะของวันนี้ครับใช่แล้วก็เป็นรายการที่น่าสนใจต้องลุ้นนะคุณพี่ลุ้นนะครับนะเพราะว่าเที่ยวสุดท้ายเนี่ยจะเป็นการแข่งขันในประเภทสแตนดาร์ดโบ๊ท20 ใบพายใช่ครับโอเพ่นนะฮะในฮีทที่1เนี่ยไทยได้อันดับ1มาในฮีทที่2รอบคัดเลือกไชน่าใช่ครับได้อันดับ1ใช่ครับเราต้องมาลุ้นกันในรอบแกรนด์ไฟนอลหรือรอบชิงนี่แหละดูว่า2ลำนี้ใครจะหยิบทองใช่ครับต้องมาดูกันครับไปอยู่ในลูกที่3กับลูกที่4เลยนะครับนะเอาละครับตอนนี้ป้ายขึ้นนะครับแต่ว่าทางจุดปล่อยนั้นเป็นรายการสุดท้ายครับเรือกำลังรายงานตัวและนำเรือไปที่จุดสตาร์ทนะครับก็ท่านผู้ชมทุกช่องทางครับตอนนี้ครับ
เหลืออีก1รายการสุดท้ายแล้วท่านผู้ชมครับสำหรับสแตนดาร์ดโบ๊ท20 ใบพายครับในระยะ 200 เมตรครับสแตนดาร์ดโบ๊ท20 ฝีพายครับในประเภทของพรีเมียร์โอเพ่นครับเรียกว่าบรรจุ 20 ฝีพายที่ดีสุดในโลกครับอยู่ต่อหน้าท่านผู้ชมในอีกไม่กี่ใจข้างหน้านี้ครับครับก็น่าสนใจนะครับกับรายการสุดท้ายนะของวันนี้นะครับเป็นประเภทสแตนดาร์ดโบ๊ทพรีเมียร์โอเพ่นครับก็20 ฝีพายนะใช่ที่ดีที่สุดในโลกครับดีที่สุดในโลกกำลังจะอยู่ต่อหน้าท่านผู้ชมนี่แล้ว6 ทีมที่เข้ามาสู่ในรอบนี้นะครับก็มีทางด้าน USA ครับ Chinese Taipei ครับทีมชาติไทยครับทีมชาติไชน่าครับแคนาดาครับและยูเครนครับขวามือโดยเฉพาะที่ผมให้จับตาเพราะว่าไทยแลนด์เนี่ยเป็นแชมป์ในกลุ่มที่1ใช่ครับไชน่าเป็นแชมป์ในกลุ่มที่2ถูกต้องครับและเมื่อปี You are joining us at the 16th IDBF World Dragon Boat Championships. It is the final race of the day. Up next, we have United States, Chinese Taipei, Thailand, China, Canada, and Ukraine. The final race of the day. This is going to be the hottest day of the race, the closest race. It is a Premier Open standard boat, 200 meters. Last 2019, Thailand was the champions. China came up second. Heat 1, Thailand was first. Heat 2, China was first. It's the battle of the titans. It is the grand final, and this is why we are here. The final race of the day, and this is gonna be hot. ครับอย่างที่อีวานได้บอกไปนะครับเพราะว่าเที่ยวนี้มีความสำคัญเลยทีเดียวโดยเฉพาะลู่ที่1ได้แก่ USA ลู่ที่2ชนิดไทเปลู่ที่3ทีมชาติไทยนะครับไทยแลนด์ลู่ที่4เนี่ยจากไชน่าลู่ที่5แคนาดาลู่ที่6จากยูเครนนะครับก็ในปี 2019ซึ่งไทยเราเป็นเจ้าภาพในการแข่งขันชิงแชมป์โลกที่อ่างเก็บน้ำมาประชันเนี่ยทีมชาติไทยเป็นแชมป์เปี้ยนอยู่ใช่ครับแล้วก็ทางด้านไชน่าเนี่ยเป็นรองแชมป์ครับผมแล้วก็มาปีนี้เนี่ยในรอบแรกของการคัดเลือกกลุ่มที่1ทีมชาติไทยมาเป็นอันดับ1ถูกต้องครับไชน่ามาเป็นอันดับ1ในกลุ่มที่2ใช่ครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยมาเจอกันในรอบนี้คือรอบชิงก็ให้จับตาดูครับว่าระหว่างไทยแลนด์แอนด์ไชน่าใครจะคว้าอันดับ1ในวันนี้ไปครองใช่ครับต้องบอกว่าระยะ200เมตรครับนี่คือระยะที่เร็วและอันตรายที่สุดครับท่านผู้ชมครับเอาละครับและตอนนี้เรือเข้าสู่จุดสตาร์ทแล้วนะครับเลน1 from USA เลน2 from Chinese Taipei เลน3 from Thailand เลน4 from China เลน5 from Canada เลน6 from Ukraine It's the clash of the titans. It's the Vikings of Klongban Pai as they take the charge. They are ready to go and they are off the line. ออกมาแล้วเอาละครับออกมาแล้วครับมาดูว่ารอบนี้แบบว่าเรียกว่าชิ้นเป็นชิ้นตายเรียกว่ามีความหมายเลยทีเดียวเอาละครับเรามาดูว่าจะเป็นทีมชาติใดทีมชาติไทยหรือว่าทีมชาติไชน่าดูดิว่าจะเป็นไทยแลนด์แอนด์ไชน่าใครจะเป็นแชมป์เปี้ยนเพราะตอนนี้ต่างคนต่างเปิดออกมาแล้วครับThailand pushing hard as they push up in the lane 3 and it's China, it's Thailand and China fighting hard. Lane 4 there's China, lane 3 is Thailand. Thailand pushing hard and just look at that incredible pace as Thailand is absolutely dominating the race. China has no chance as Thailand charges towards the finish line. What an incredible race by Thailand. China, Chinese Taipei, Canada, USA and Ukraine.Your champions of this race is Thailand
as they absolutely dominate this race. Just look at that incredible pace set by the Thai team. Well done, Thailand. สมการรอคอยท่านผู้ชมครับทีมชาติไทยครับคว้าเหรียญทองในเวสแตนดาร์ดโบ๊ท20 ฝีพาย 200 เมตรพรีเมียร์โอเพ่นโอ้โหครับมันพยาค่าครับระเบิดระเบ้อจริงๆครับทีมชาติไทยครับเจ้าของเหรียญทองแดงครับรายการนี้ครับทีมชาติจีนครับไชน่าครับเจ้าของเหรียญเงินครับและก็โอ้โหกับดูภาพช้าครับโอ้โหไชนีสไทเปครับภาพจับอยู่ครับในรูปรีเพย์นี่คือทีมม้ามืดนะครับของเมื่อปีที่แล้วคือไชนีสไทเปครับต้องบอกว่าต่างคนต่างกลัวครับเพราะว่าไชนีสไทเปครับโผล่มาทีไรครับเรียกว่าเบียดบี้กับทั้งทีมชาติไทยทีมชาติจีนครับแล้วก็เป็นทีมชาติไทยครับที่คว้าเหรียญทองครับตามด้วยทีมชาติจีนและไชนีสไทเปครับเป็นอันดับที่3ครับท่านผู้ชมครับผมโอ้โหครับสุดยอดฮะนี่ฮะโฉมหน้าสุดยอดนักกีฬาที่พายเรือได้เร็วที่สุดในโลกของปีนี้นะครับปี 2023 นี้ต้องนี่ครับทีมชาติไทยครับท่านผู้ชมครับนี่ครับระยะ 200 เมตรครับพายได้เร็วพายได้แรงครับต้องปรบมือให้กับเขาครับทั้งประเทศนี้ครับผมและทั่วโลกครับต้องยอมรับในฝีมือและฝีพายที่เร็วสุดในโลกครับในเรือลำหมายเลข 3ครับทีมชาติไทย Thailand in the very faster ต้องบอกว่า the most of the fast dragon boat คือทีมชาติไทยครับ Thailand ก็ขอแสดงความยินดีด้วยครับกับทีมชาติไทยครับในรายการนี้ครับแกร่งจริงๆครับเยี่ยมจริงๆต้องบอกว่าเจ๋งสุดในโลกดีกว่าครับท่านผู้ชมก็ต้องบอกในวันนี้ครับทางผมครับอาจารย์ปิ้นครับรงภูมิบรณวิทย์ครับก็ต้องขอขอบคุณครับทุกท่านด้วยนะครับที่ร่วมชมร่วมเชียร์ครับขอบคุณครับทุกผู้สนับสนุนครับไม่ว่าจะเป็นท่านของสมาคมกีฬาเรือพายแห่งประเทศไทยครับอาแคดนั่นเองนะครับทางด้านของกกทครับการกีฬาแห่งประเทศไทยครับแล้วก็กองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติครับรวมถึงกองทัพเรือครับแล้วก็ทางด้านของ FBT ครับเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายครับของบรรดาเราคณะกรรมการและนักกีฬาครับรวมถึงการดูแลครับอย่างดีครับของเจ้าของพื้นที่ครับเทศบาลตำบลวัดกระท้อนครับแล้วก็ทางด้านของเทศบาลระยองครับเทศบาลบ้านฉางด้วยครับแล้วก็ทางด้านของเมืองพัทยาครับที่อำนวยความสะดวกในพิธีเปิดครับและก็ขอบคุณครับเครื่องดื่มตาสิงครับและสุดท้ายขาดไม่ได้ครับ e-gat ครับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตประเทศไทยครับผลิตไฟฟ้าเพื่อความสุขของคนไทยครับผมและโอกาสนี้ครับผมครับอาจารย์ปิ้นครับรงภูมิบรณวิทย์ครับและทางด้านของซาวด์เอนจิเนียร์ครับคุณชาวริตนักเบสครับแล้วก็ทีมภาครุ่นใหญ่ครับที่ให้กำลังใจตลอดครับคุณพี่อภิชิตศรีชาติครับแล้วก็อีก2ทีมงานครับจากทางด้านผู้ภาคบรรยายภาษาต่างชาติครับคุณอีวานพันเซลจากแอฟริกาใต้ครับและคุณลิซ่าอีรีครับจากทางด้าน USA ครับขอขอบคุณทุกท่านมาในโอกาสนี้ครับและต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ China, Thailand, and Australia. China, Thailand, and Australia. Please proceed to the ceremony tent immediately. Thank you. ทีมประเทศไทยนะครับซีเนียร์ A Open นะครับมาที่เต็นท์สำหรับมอบเหรียญรางวัลเลยครับ
Next, for the medal ceremony of 200 meters small boat Senior A opens. The medal will be presented by Nigel Bedford, IDBF Chair Parada Grant Commissions, Association Professor Rangsan Wongsan, Vice President of ICAT, and Peter Gerosi, European Dragon Boat Federation's Vice President. Next, calling for the bronze medal goes to Australia. The silver medal goes to Thailand. And the gold medal goes to China. The next medal ceremony is standard boat under 24 women, standard boat under 24 women, calling for Canada, USA, Australia, Canada, USA and Australia team. Please proceed to the medal ceremony 10. Thank you. From here we go to 50, not 49. 248. I mean after this. 249. No, 250. Do you have the result of under 24? Ladies and gentlemen, please rise for the national anthem of China. Congratulations to all medalists. What about 249? Angela.
For the medal ceremony of standard boat under 24 women 200 meters. Right now, 257. 215 is correct? For the medal will be presented by Julie Doi, IDBF Vice President, Peter Jerosic, European Dragon Boat Federation's Vice President, Captain Viwat Kwan Sung Neun, Deputy General Secretary of ICAT, Captain Nopon Teparani, Deputy General Secretary of ICAT, Captain Pallop Supakon, Vice Chairman of ICAT Medicaid Commissions, and Lieutenant Commander Niwat Kamtumsait, ICAT Medical Officer. The bronze medal goes to Australia! The silver medal goes to USA! And the gold medal goes to Canada! Test. Up next, medal ceremony for standard boat under 18 women. Standard boat under 18 women, 200 meters, calling for USA, Canada, and Australia. USA, Canada, and Australia team, please come to the medal ceremony tent. Thank you. Ladies and gentlemen, please rise for the national anthem of Canada. Congratulations to all medalists.
aim at 246. We are not in 247. 240 yet. We are already in 250. We are already medal in the 250. Medal 246 already. Yes, we did that already. Okay, 246. We did for 247. We done. We are now on 250. 248 finish. 250. Yes. We are now on 250. So, okay, all the way 250 to 250 to 256 is missing. 'Next, for the medal ceremony of standard boat under 18 women 200 meter. These are for you. Thank you. When are we getting to I want to know when the next event is. Very many. Did you put 251? For the medal will be presented by Julie Doi, IDBF Vice President, Peter Gerossi, European Dragon Boat Federation's Vice President. Lieutenant Commander Niwat Kamtumsait, ICAT Medical Officer. Captain Pallop Supakon, Vice Chairman of ICAT Medical Commissions. Mary Gibson, President of International Breast Cancer Paddler Commissions. And Claudio Scami, IDBF Vice President. The bronze medal goes to Australia! The silver medal goes to Canada! And the gold medal goes to USA! Up next, medal ceremony for Small Boat U18 Open. Small Boat U18 Open, 200 meters. Calling for Thailand, China, and Ukraine. Thailand, China, and Ukraine team for Small Boat Under 18 Open. Please come to the ceremony tent. Thank you. And then the next, 259 is missing. 257, 258, and I need 259. Be in order. 259, 259.
Ladies and gentlemen, please rise for the national anthem of the United States. Congratulations to all medalists. China team for small boat under 18 open. China team small boat under 18 open. Please proceed to the medal ceremony 10 immediately. China team. Thank you. After this medal ceremony, we will continue for the small boat under 16 open. Small boat under 16 open. So USA, Canada, Australia, please be prepared for the next small boat U16 open. USA, Canada, Australia, please be prepared. Thank you. Hello. Yes. Can you give me the wrist number? I don't have my glasses on, but it's yes, yes. What do you mean? She will not be able to come down. No, they don't have any more classes. No, there's nothing missing. So, okay. So, we have an error here. You have English 262. Next, for the medal ceremony of small boat under 18 opens, 200 meters. The medal will be presented by
Associate Professor Rangsan Wongsan, Vice President of ICAT. Peter Gerosi, European Dragon Boat Federation's Vice President. And Peter Tang, IDBF Secretary General. The bronze medal goes to Ukraine. The silver medal goes to China. And the gold medal goes to Thailand. Coming up next, standard boat U16 Open, standard boat under 16 Open, USA, Canada, Australia, USA, Canada, Australia team. Please proceed to the medaling ceremony 10. Thank you. Now we are on 52 now, 252. Done, 251 is done. Now we are on 252. In the 10th, 252. All right. So, Jared, please. Now, Ladies and gentlemen, please rise for the national anthem of Thailand. Congratulations to all medalists. we have Rachel, we have Claudio, we have Mary Gibson. Okay? So for the 18, Mary and I can we're at one pass. Small boats? Yes, yes. So now, how many places are doing Franco? Yes. So start with 252 and write the officials. So, you have everybody here, you have plenty enough VIPs to sort it until the end. Okay, Franco? Okay, Franco? Next, for the medal ceremony of small boat U16 Open 200. The medal will be presented by Mary Gibson, President of International Breast Cancer Paddler Commission. Claudio Scami, IDBF Vice President.
Captain Pallop Supakon, Vice Chairman of ICAT Medical Commissions, and Julie Doi, IDBF Vice President. The bronze medal goes to Australia. The silver medal goes to Canada. And the gold medal goes to USA. ทีมไทยครับ10ฝีพาย U24 หญิงที่เต็นท์เลยครับ U24 ไทยครับทีมไทยหญิง10ฝีพายมาที่เต็นท์มอบเหรียญรางวัลเลยครับ Small boat under 24 women small boat under 24 women Iran team please come to the medal ceremony tent thank you Iran Ladies and gentlemen, Iran is coming. Please rise for the national anthem of the United States. Congratulations to all medalists. Under 16, we have 53. Hello, boss. Yes. You gave us too many. It was a 10s boat, you gave us 26. Angela, thank you very much. It was a juniors boat, we won a school boat, and you gave us a 26 standard boat. Under 18. Yeah, so too many. Yes. วันนั้นเกินไปฮะรายการใช่รายการ You're welcome. ใช่แล้วยังเหลืออีกประเทศหนึ่งนี่ประเทศอะไรคะเนี่ยแคนาดา And afterwards, Next, for the medal ceremony of small boat under 24 women 200 meter. just tell them to check the number because we give standard a small boat. Just check. Oh, 257.
The medal will be presented by Julie Doi, Idbf Vice President, Captain Chayut Viset Viwan, ICAT Committee, and Peter Gerosi, European Dragon Boat Federation's Vice President. The bronze medal goes to Iran. The silver medal goes to Thailand. And the gold medal goes to China. Next, small boat under 16 women. Small boat under 16 women, 200 meters. I call for Canada team, only Canada team. Please come to the medal ceremony 10. Small boat under 16 women, 200 meters. Ladies and gentlemen, please rise for the national anthem of China. Okay, then we proceed with 254. Congratulations to all medalists. The next medal ceremony, standard boat PD2 mixed. Standard boat PD2 mixed. Philippines, Canada, and Philippines 2. Philippines, Canada, and Philippines 2. Please proceed to the medal ceremony 10. Thank you.
Standard boat PD2 mixed, Philippines, Canada, and Philippines too. Please come to the medal ceremony tent. Next, for the medal ceremony of small boat under 16 women 200 meters. The medal will be presented by Julie Doyce, IDBF Vice President. The gold medal goes to Canada! Ladies and gentlemen, please rise for the national anthem of Canada. We called you on the radio. We fixed 262. Congratulations to all medalists. Next, for the medal ceremony of standard boat Paradragon 2 mixed 200 meters. The 18 open, the standard boat, because the kids want to go home. Another two. Yeah, that's right.
For the medal will be presented by Mary Gibson, President of International Breast Cancer Catalog Commissions, Nigel Bedford, IDBF Chair Paradragon Commissions, Claudio Scami, IDBF Vice President, Julie Doyce, IDBF Vice President, Peter Gerosi, European Dragon Boat Federation's Vice President, Lieutenant and Lieutenant Commander Niwat Kamtumsais, ICAT Medical Officer. The bronze medal goes to Philippines. The silver medal goes to Canada. And the gold medal goes to Philippines. Next medal ceremony will be small boat under 24 open, small boat under 24 open 200 meters, China, Thailand, and Iran. China, Thailand, and Iran. Please proceed to the medal ceremony tent. Thank you. Yeah, they've been here quite a long time. I should just pay all day. Yeah, that's cool. That's all in the right order. Thank you very much. Ladies and gentlemen, please rise for the national anthem of the Philippines. Congratulations to all medalists.
Thai. Judy Don, Mary Gibson. Bronze, Claudio Scoop, Peter Jaworski. 261. Thai. Raymond Ma. Thai. Next, for the medal ceremony of small boat under 24 Open 200. The medal will be presented by Peter Chang, Idbf Secretary General, Associate Professor Rangsan Wongsan, Vice President of ICAT, and Claudio Scami, Idbf Vice President. The bronze medal goes to Iran. The silver medal goes to Thailand. And the gold medal goes to China. Next, the medal ceremony is for standard boat under 24 open, standard boat under 24 open 200 meters. Calling for calling for Canada, USA and Australia. Canada, USA and Australia teams, please come to the medal ceremony tent. Thank you. Ladies and gentlemen, please rise for the national anthem of China. From the Education Department of our government. Congratulations to all the medalists. Thank you for the presenter, Captain Chayut Viset Viwan, Claudio Scami, and Peter Tang. Thank you so much. Thank you. Thank you. Okay, thank you so much. Thank you. Okay, no problem. Thank you. Within an hour.
for the medal ceremony of standard boat under 24 opens 200 meter. Up next, standard boat under 18 open, standard boat under 18 open, 200 meters. USA team, Canada team, please come to the 10. Thank you. The medal will be presented by Lieutenant Commander Niwat Kamtumsai, ICAT Medical Officer. Peter Gerosi, European Dragon Boat Federation's Vice President. Mike Mackenzie Haslam, Honorary Idbf President. The bronze medal goes to Australia. The silver medal goes to USA. And the gold medal goes to Canada. Small boat senior B women, small boat senior B women. If you are here, please come to the 10. Thank you. China. Ladies and gentlemen, please rise for the national anthem of Canada.
Congratulations to all medalists. I'm calling for small boat senior B woman, small boat senior B woman, China, New Zealand, Hong Kong, China, China, New Zealand, and Hong Kong, China. Please proceed to the medal ceremony 10. Thank you. Next, for the standard boat, under 18 open 200 meter. The medal will be presented by Claudio Scarmi, IDBF Vice President, Mike Mackenzie Haslems, Honorary IDBF President, Mary Gibson, International President of International Breast Cancer Paddler Commissions. The silver medal goes to Canada. And the gold medal goes to USA. Officer. 159มีไทยครับพี่มีรายการคนไทยไหนบ้างเนี่ยที่ได้เหรียญทองบ้างเนี่ย60 59เหรียญเงิน
Ladies and gentlemen, please rise for the national anthem of the United States. Congratulations to all medalists. Up next, Standard Boat Senior B Women. Standard Boat Senior B Women, USA, Canada, Australia. USA, Canada, Australia. Please proceed to the tent. Thank you. Next, for the medal ceremony of small boat Senior B Women, 200 meters. Once again, calling for Standard Boat Senior B Women. Standard Boat Senior B Women, USA, Canada, and Australia team. The medal will be presented by Peter Tang, Idbf Secretary General, Mary Gibson, International President of International Breast Cancer Paddler Commissions, and Chief Dimissions for New Zealand team. Captain Nopon Tetarani, Deputy General Secretary of ICAT. The bronze medal goes to Hong Kong, China. The silver medal goes to New Zealand. And the gold medal goes to China.
Ladies and gentlemen, please rise for the national anthem of China. Congratulations to all medalists. Next, for the medal ceremony of Standard Boat Senior B Women 200.
The medal will be presented by Claudio Scami, IDBF Vice President, Mike Mackenzie Haslems, Honorary IDBF President, Julie Doi, IDBF Vice President, Peter Tang, IDBF Secretary General, Captain Nopon Teptarani, Deputy General Secretary of ICAT. Next, calling for small boat Senior B Open, small boat Senior B Open, China, Thailand, and Hong Kong, China. Please proceed to the medal ceremony 10. Thank you. And Associate Professor Rangsan Wongsan, Vice President of ICAT. The bronze medal goes to Australia. The silver medal goes to Canada. And the gold medal goes to USA. Ladies and gentlemen, please rise for the national anthem of the United States. Congratulations to all medalists. Next, for the medal ceremony of 200 meters small boat Senior B Opens.
The medal will be presented by Mike Mackenzie Haslam's Honorary IDBF President, Claudio Scami, IDBF Vice President, Peter Tang, IDBF Secretary General, Captain Nopon Tetrani, Deputy General Secretary of ARCAD, and Associate Professor Rangsan Wongsan, Vice President of ARCAD. The bronze medal goes to Hong Kong, China. The silver medal goes to Thailand. And the gold medal goes to China. Next will be the Standard Boat Senior B Open. Standard Boat Senior B Open. Thailand, Australia, Canada. Thailand and Australia and Canada. The next one after this is Small Boat Premier Women. Small Boat Premier Women. Ladies Indonesia, and gentlemen. China, Thailand. The winners are Indonesia, China, and Thailand. Please Ladies and get gentlemen, ready. Please rise for the national anthem of China. Congratulations to all the medalists. The last four of the medal ceremony for today in order. Small Boat Premier Women. Standard Boat Premier Women. Small Boat Premier Open. And the last one is Standard Boat Premier Open.
Next, for the medal ceremony of Standard Boat Senior B Open, 200 meter. The medal will be presented by Julie Doyce, IDBF Vice President. Melanie Cantwell, Chair of Competitions and Technical Commissions. Belinda Shang, Chair of Marketing and Media Commissions. Captain Pallop Supakon, Vice Chairman of ARCAD Medical Commissions. Associate Professor Rangsan Wongsan, Vice President of ARCAD. The bronze medal goes to Canada. The silver medal goes to Australia. And the gold medal goes to Thailand. Next, may I call 200 meter small boat premier women. Standard Boat Premier Women, Standard Boat Premier Woman, please stay close to the area because you are coming up next. Ladies and gentlemen, please rise for the national anthem of Thailand. Congratulations to all the medalists. Next, for the medal ceremony, 200 meters small boat premier women.
Standard boat Premier Women, Standard boat Premier Women, please get ready. Standard boat Premier Women, Canada, China, Canada, Thailand, USA, Canada, Thailand, USA team, please proceed to the medal ceremony tent. The medal will be presented by Janet Litt, Melanie Carnwell, Chair of Competitions and Technical Commissions, Captain Thep Tharani, Deputy General Secretary of ICAT, Lieutenant Commander Niwat Kamtumsai, ICAT Medical Officer. The bronze medal goes to Thailand. The silver medal goes to China. And the gold medal goes to Indonesia. So we have 2 more to go. Next, Standard boat Premier Open. Small boat Premier Open. Small boat Premier Open on Indonesia, Thailand, Macau, China. Indonesia, Thailand, Macau, China. Please get ready. Ladies and gentlemen, please rise for the national anthem of Indonesia. Congratulations to all the medalists.
Next, for the medals, ceremony of standard boat premier women 200 meters. The medal will be presented by Melanie Cantwell, Chair of Competitions Technical Commissions, Jenny Lett, Peter Tang, IDBF Secretary General, Captain Niwat Kamtum Sai, ARCAD Medical Officer. Indonesia, calling for Indonesia, small boat Premier Open. Indonesia team, small boat Premier Open. Please proceed to the medal ceremony 10. The bronze medal goes to USA. The silver medal goes to Thailand. And the gold medal goes to Canada. Ladies and gentlemen, please rise for the national anthem of Canada.
Congratulations to all medalists. Next is medal ceremony for Small Boat Premier Open. Small Boat Premier Open. The medal will be presented by Peter Tang, IDBF Secretary General, Jenny Lett, Lieutenant Commander Niwat Kamtumsait, ICAT Medical Officer, Commander Nantapon Patanawibun, ICAT Medical Officer. Now calling for Standard Boat Premier Open, Thailand, China, and Chinese Taipei. Thailand, China, and Chinese Taipei. The bronze medal goes to Macau, China. The silver medal goes to Thailand. And the gold medal goes to Indonesia. Next. Ladies and gentlemen, please rise for the national anthem of Indonesia.
Congratulations to all medalists. And here we are, the last medal ceremony of the day. It is Standard Boat Premier Open, Standard Boat Premier Open. The medal will be presented by Wang Jin-tae, President of Chinese Taipei, Wang Ju-ming, Director of Education Department, Claudio Scarmi, IDBF Vice President, Mike Mackenzie Haslem, Honorary IDBF Founder. The bronze medal goes to Chinese Taipei. The silver medal goes to China. And the gold medal goes to Thailand. Anthem of Thailand.
Congratulations to all medalists. The left or to the right. Taking the waterline, we will commence